can Egoist be on this sentinel role? Because on a map like Split, being able to get information and delay those pushes is going to be so important. We talked about those contact plays, and Bleed is a team that hopefully knows how to work against that. I think one thing's for sure, all of us here want to see Split, because that is the one we have the most questions about at the moment. Now, like you said, Will, the question now is really, what are the agent comps are going to be like? We have so many questions about this team. Who's going to play what role? Is Ye going to be playing the Chamber Sentinel role? Is he going to be playing a duelist? I mean, there's rumbles of Ye spamming a lot of KO during the offseason in his own games, and obviously KO, one of those agents that has consistently been picked on Breeze if you're going for the double initiator. If you're going for double initiator at all, I think KO has to be part of that composition, but the real trade-off is it double initiator or double controller? That's always been the question when it comes to Breeze. That's definitely one of those things on the map, but while Will gives actual and accurate analysis, I'm just going to talk about what's fun, because AVL, okay. Oh, are you T1 the fun playing. one? Yeah, I'm the kind of fun one, because they played Yoru on Breeze during AVL. Are they going to do that again? And is that going to be effective against Bleed, or was that just kind of like a thing that they did for fun in the offseason? Yoru's a big possibility. I mean, if you watched AVL at all during the offseason, you'll remember Forsaken's Yoru getting 6 ultimates against DRX. So, I mean, there's definitely a way. A lot of other teams have been trying it as well. I think Yoru has value. I think we're going to actually start to see Yoru be picked up a lot more often than we're used to across all the different maps, right? Things like Bind, things like Breeze, even Lotus to a certain extent. But what I saw from T1's Yoru, it didn't really convince me. Obviously, a lot, right? yeah. There was some time since then, so obviously they could prep a lot more during that. They could really tighten up the utility. But for T1, I'd like to see something different, because while Excurit's Harbor was fine and he was using it in ways to take space and get contact, I think he could do a lot more if he was a different agent and not the Harbor. I mean, I don't know if we're going to see ISO. I feel like Yoru is finally making his mark, or we're expecting to anyway, but do you think ISO is going to have any showings? Maybe not so much. ISO still like really like fun to play, right? You get to shoot the orbs, you get the shields, a little bit of aim labs here and there. But still in pro play, I mean, especially on a map like Breeze, I could see you trying to push off of the contingency shield, but the undercut, the range is just, it's a little bit tough. And although he can be a really cracked aimer, what we need on a map like Breeze is a lot more map control. Viper definitely has to be in, and you need a lot more, you know, combos and set plays. It's funny that you mentioned the limit of the skills and the range, because Breeze is actually one of those maps where I would say Reyna would provide a lot more value than ISO. Right? This is one of those maps, and we've seen it before, right? Teams who have pocket Reyna picks, they've made it work. I mean, Depp was one of them on Zeta Division in the offseason back at Riot 1, had a great showing on it against DFM. So I think Reyna, potentially a possibility, not between these two teams though. I think they are going to go fairly standard. It's just, is it double controller or double initiator in my opinion. Now, one thing that we haven't spoken about, there are stats, but one thing that does impact a lot of the win or losses is the mood, the mental that these players are in. Do you guys get a sense, like the player room is right by our green room, do we get any sense of how they're feeling right now? Well, so we passed by some of the T1 players actually on our way down to get ready. So this was like minutes before they had to get ready to get on stage. And I haven't seen Rossi be like this focused, right? Because obviously during the offseason, it's AVL, right? It's offseason. It's not counting towards their VCD record, but very focused, very calm and collected, not just super jovial. Obviously, you can tell that Kickoff matters so much because you want to get this win. You want to get to Masters Super Grid. You want to get the early championship points to have a head start in 2024 going all the way to Champions. You want to kick things off well. You don't want to, you know, start off with a bit of a slump. So that's the other thing for Bleed as well. I mean, looking at their mood, you know, the coaching can be a little bit, maybe a little bit serious at times, and you can feel that. Yeah, definitely, right? What they talked about with Ye. But I do think that that's something that could also help them. Scary's a guy that really, you know, operates off of that pressure. You can see him praying at times, and he gets really intense, and that's something that gives him that clutch potential. So things could be a big clash. Another scary ace clutch today? I mean, those are always a treat. Those are always a treat. Now, Bleed, with so many new players in franchise, I'm sure they must be really serious, really pumped up, and a little bit nervous coming into this first match. I mean, Breeze, coming into Breeze, what are your... Are we going to do a map 3 is my question. I think we very well could. I think this could very well go to a map 3. And I actually think if you're a Bleed fan, this map draft is pretty good because here's the thing. You're going to want to use the Sova
on Breeze, right? Crazy Most definitely, guy, yeah. 100%. And Crazy Guy loves to play that, so he's very good with the Sova. And even on Lotus, right? Especially with the Sky changes, we're seeing a lot more teams now start to experiment with the Sova back on Lotus. I know people are still split on that and Fade's still an option, but I could see Crazy Guy doing great things with the Sova and the Odin, which he also uses very well. So I think this actually works in favor of the IGL for Bleed Esports. Definitely Now, does. after this, whoever wins is going to be facing off. We also got in this group, a very exciting Group A, by the way, Global Esports and Zeta. How do you think this is all going to play out moving on from here? And this is the first match that's going to determine a lot of things for the rest of Kickoff. I mean, I think it's going to be tough to say for sure. Whoever wins this one, if they're going to go up against either Zeta or Global Esports. Zeta is another team that has gone through a lot of changes. Global has become even more global with all of the new players that they picked up. And they also have a lot that they want to prove themselves. I mean, if you're watching the Emerge videos on the VCT Pacific channel, you can see and get a sense for how every one of these players feel, especially for a guy like Benkai, for example. He wants to frag, man. He wants to frag, He's done calling, man. He wants to frag. He wants to actually shoot his guns rather than just do the talking. And I think Benkai is going to surprise and remind a lot of people that he used to be a really solid fragger. Not right? just a memer, yeah. Well, yeah. Well, he's probably still a memer. But Definitely still a memer. Bring back the fragging on top, a little nice dollop of fragging onto that dish. And I think Global Esports will surprise more people than they were expecting. However, I mean, I think both those teams are a big question mark. Because Zeta, I think everyone agrees, much higher potential, but how much time is going to take to reach that potential? Two very young players, rookie players from the academy scene, which I'm very happy to see. But does that growth happen immediately, or is it simply, okay, these are talent with potential, but they need some more time? I mean, if we're judging by, we're talking about the mood and the mental of each of these teams. Zeta, I feel like Laz has a very different vibe about him coming into 2024 season, and I'm guessing this might be related to the, the camaraderie that the new Zeta has. What are your expectations for Zeta? I expect them to really tighten up on what we didn't see so much last year when they were really slow and they had some mistakes, kind of operating off of assumptions sometimes. If they can really fix all of that and get in a lot more information gathering and have the protocols to work with these younger players, they have a lot of potential. I mean, Laz and Depth, we see what they're capable of. We know that they can reach greater heights. And maybe the offseason being that long, gave them a little bit of a break that now they can come back into 2024 feeling a lot more refreshed. I mean, you saw in those trailers, you see in those interviews, he actually looks really ready for this year. Yeah, he also looks happy as well. Like, he used to look so, he just used to look so exhausted because he had to carry so much weight for that team and the a lot of pressure of Japanese Valorant, right? I mean, it all rested Depp was there. I mean, Depp was there, but Depp was always, he was so focused on the game. In some ways, I think Laz taking on all that pressure allowed Depp to focus on the game. Laz, I think, really took on the leader role and said, listen, I know I'm the icon right now for Zeta Division Valorant. I know I'm the leader. Usually I'm the IGL. I'll take on that pressure. Depp, focus on the game. And that got them far enough. But the question is we know Laz has that individual potential as well. Can he unlock it? Maybe a little bit of this confidence from the younger players. And it seems like a much more joking nature from someone like Uran seems to benefit that team a lot. I think a good laugh. I mean, one thing I've heard from across all the teams, we saw this from Coach Potter, Coach Alex. One thing they all have in common is that they bring a lot of joy and laughter amongst their teammates. And when you have people who are on the highest tier of gameplay mechanically, utility-wise, what is the step to improve from there? And it's just good vibes. So that could have been like the missing piece for Zeta as well. Bringing back to this, of course, the first match that we're waiting on right now between T1 and Bleed. Again, that's a big question for T1. They added an extra coaching staff, right? Coming from North America once again. Actually, a fair bit of experience and history within the Valorant scene alone. Coaching the old TSM and, of course, Turtle True briefly as well. So a little bit of chemistry with Rossi for a brief moment. But I would say more so, it's what he did before that with the old TSM roster. For fans who have followed that, they seem to agree, okay, I think his leadership was very good. Now, does the coaching staff chemistry work among Autumn, Stunner, and Data all together? And then how does the team gel with that? Because we've seen Autumn's interview during the offseason. Last year's roster did not gel with the entirety of the coaching staff between Autumn and Stunner. So that's now on Autumn's shoulder to say, we need to be one family, we need to be one team, and all go towards the same goal. I wonder if it's going to be a case of too many cooks or just lots of good data. Does T1 have the biggest coaching? No, DRX still holds that. Oh. Well, actually, no. Actually, I
Zeta Division technically has the most if you count like all their analysts. I think they have 4, and GRX technically has 3 for the main team. But they're up there. They're up there. Yeah. Up there for sure. Contrary to that, Bleed does not. Bleed's got Lagia, and then you got Omnis as the analyst. That's about it. That's all you really need. And sometimes, maybe that's what gives them that edge, because you look at how Lagia talks to his players sometimes, and in that interview that they just had with Jen as well, he's really just, this is my team. This is, I believe in them. Yay, maybe prove yourself, but still, you guys are under me. You guys are together, and we're going to see what you can do. I like that. There's no favoritism, from Lagia for Ye's star power. Obviously, we've seen so much of Ye across all the, Pacific channels, even NA, because Ye is over here. It is a huge deal. It's a very big deal. But, no favoritism there. In fact, Lagia, I think he filled in for one of the off-season tournaments even. And that is how invested he is in his team. He can play. It made me chuckle during the interview when he's like, well, I have a lot of faith in my teammates. I'm like, oh, you're still living in the Riot 1 days a couple months ago. But I like that, because while Ye is a great player, you don't want to build just around the newest player that gets added. You want to have faith that the core, the direction you had is the right direction, and Ye's the right ingredient to add to that mix. Also, I think Lagia's coaching actually proved itself quite a bit at Ascension as well. I mean, going in 3-0ing Scars, who looked very dominant as well, was a good showing in terms of pret and in terms of counter-stratting as well. Well, with that, we are so excited to see the first series. Guys, go get a snack. We're going to go on a quick break, and when we come back, we're going to see a little bit of T1 and Bleed face off. Red Bull gives you wings. Hello สวัสดีครับ Red Bull gives you wings ปรับกล้องก่อน Oh my God, that was insane. ทำไม Break the corner. We'll get yet ทำไมกล่องต้องรีดด้วยกันนะ Our inaugural VCT Pacific Champions. Hello, VCT fans. I'm extremely excited to introduce Valorant Champions Tour Pacific 2024. Last year's VCT Pacific run was amazing, with our players showing their unreal potential on the global stage. This year, there are big and exciting changes coming up. Here are the updates and everything you need to know about VCT Pacific 2024.
VCT Pacific will now have 11 teams competing across the region, with Bleed Esports' recent promotion to the International League through Ascension 2023, and we cannot wait to see them on the stage. Now let's talk about the tournament schedules. This year's journey begins on February 17th in Seoul. VCT Pacific is split into 3 stages: Kickoff, Stage 1, and Stage 2. 2 Masters events are held in between each stage, and Champions will begin in August as the culmination of global competition for 2024. VCT Pacific Kickoff will be split into 3 phases. The first phase is a GSL format where teams are separated into 3 groups, and the team to come out in first in each group goes straight to the playoffs. The 3 teams who finish second will play in a single round robin where the winner joins the playoffs in a single elimination format. After the intense battle during VCT Pacific Kickoff, the top 2 teams will advance to Valorant Masters Madrid. Now let's look at VCT Pacific Stage 1. สะท้อนเยอะเกิน Each team will be split into 2 groups of 5 Alpha teams and 6 Omega teams. Alpha teams will fight against the Omega teams in a single round robin. คู่แรกบ่ายโมง 3 teams who emerge from each group advance to the playoffs and will play in a double elimination bracket. ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น Here, the top 3 teams will be punching their ticket to ประเด็น Valorant คือ Masters Shanghai. คู่2บ่าย3 We would like to apologize for the delays. We are currently experiencing technical difficulties. Our team is hard at work to resolve the issue as soon as possible. The top 6 teams with the best performance over the course of Stage 1 and Stage 2. เขาขอโทษอยู่ข้างล่างแหละพวกเราต้องกราบขออภัยที่ในความล่าช้าตอนนี้เรากำลังเจอกับปัญหาทางเทคนิคเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้การแข่งขันนั้นพร้อมอย่างเร็วที่สุดขอบคุณที่ทุกคนมารอครับขึ้นข้อความข้างล่างแล้วก็บ่ายโมงคู่แรกบ่าย3 โมงคู่2แล้วก็5 โมงคู่3นั่นแปลว่าแข่งจบทุ่มนึงนี่เฮ้ยแสดงว่า1 คู่ 2 ชั่วโมง3 คู่ 6 ชั่วโมงเอางี้ถ้าคู่นี้จบบ่าย3นะเดี๋ยวดูคู่2ด้วยแต่มันเป็นไปไม่ได้ปะมันจะเป็นไปได้ยังไงวะคู่นี้จบบ่าย3คู่หน้าจบ5 โมงมันดูไม่มีความเป็นไปได้เลยอะดูกันตอนแรกดูผิดด้วยคือด้วยความที่เวลามันใกล้มากอะคือคู่แรกมันบ่ายโมงใช่ไหมแล้วไปกดดูเซต้า GE อะคิดว่ามันคือคู่ต่อไปเพราะว่ามัน5 โมงคิดว่าเขาเผื่อเวลาอ๋อเปล่ามันมีอีกคู่หนึ่งGen GRRQ ตอนบ่าย3ขอดูไลน์อัพแป๊บนึงนะอยากดูเซต้าโกลบอลอ่ะ RRQ เหรอเฉย Gen G หรือไหนๆก็วันแรกแล้วเปิดไปไหม3 คู่ลีกไทยดูไม่ได้ครับไม่ได้ดูเลยแบบผลยังไม่ได้ดูเลยผลการแข่งยังไม่ได้ดูเลยน่าเสียดายแต่ปีนี้จะเป็นปีที่ฉันจะไม่ได้ดูเลยแม้แต่รายการเดียวไม่ใช่สิมันแค่เฉพาะรายการ VCT มั้ง Sometimes you see a duelist like after he get 3 kills or 2 kills they just gonna rush go more to find some kills right but ya mungkin he never overhit บ่ายโมงครึ่งไปแล้วอ่ะ after he got 3 he wait for his teammate and then maybe we decide what's next I bring more firepower to the team and I'm very talkative เดี๋ยว20 นาทีไม่มีอยู่จริงอ่ะตอนนี้ help my teammates so yeahขออภัยแล้ว We're looking for a flash initiator player that can actually frag and can potentially help IGL. RRQ 팀의 에스트레아라고 하고요. 저는 이 팀에서 세컨드 폴로로 플레이하고 있습니다.
mechanically is like เริ่มบ่าย2ถ้าเริ่มบ่าย2นี่วันนี้คู่เดียวพอปะ second calling also is like very good decision คือคู่2เฉยๆไม่ได้อยากดูคู่2อยากดูคู่3อะถ้าคู่แรกเริ่มบ่าย2ไม่รู้เลยป่ะสมมติว่าเริ่มบ่าย2แล้วกันถ้าสูสีอีกเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยการแข่งแบบสูสีอ่ะมันจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงมันจะจบ5โมงและถ้าคู่2 3แบบเนี่ยจบ2ทุ่มคู่3จบ5ทุ่มมาเนี่ยคำว่า20นาทีหมายถึงนะ20นาทีเริ่มตอนนี้เหรอหมายถึงเริ่มนับเวลาตั้งแต่ตอนนี้เหรองั้นก็บ่ายโมง50 I'm always excited. I want to play against something because he's also Russian guy and I already played against him in Japan. I think it will be a good match to play against him. We found what we needed. I hope we qualify for everything. Yeah. We are still like the underdog. เฮ้ยกรุ๊ป A มีใครบ้างอะ2024 is for us to make it to all T1 beat Zeta Global Now we're becoming T1 beat Zeta Global We're trying to prove that we belong and amongst the adults of the league and I think we could surprise some punching above our age class มันมี10ทีมคือกรุ๊ป C เนี่ยมันจะเหลือแค่3ทีมคือ Paperless Gen G แล้วก็ RQ ตกรอบคู่เดียวนี่ใช่ไหมดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจいろんなことが始まって大会だったりイベントだったり最初は強そうなキャラクターかもしれないですけど、途中からいなくなってるんじゃないですかね。楽しいこともいっぱいあったし、めちゃくちゃ辛いこともあった1年かな。Hey. Hey in. Ready? You look different. Yeah, just a little. อ๋อ Pay in 1ทีมกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C อย่างละ1ทีมไปดูแล้วงงกันดูแล้วงงกันนะまあなんか自分より年下の人が今まで1回ぐらいしかなかったのですごい新鮮な感覚で、新しい風を感じる本当にそんな感じですね。チームとしてすごい爆発するような成長を遂げる可能性ももちろんあるしไม่เป็นไรยังไงลีกไทยก็ยังมีไวเปอร์เมลอนบูมบูราปาแล้วก็ซูเปอร์บัสนะทุกคนยังมีทั้ง3คน強くなる可能性があるのならばそれはチャレンジしなきゃいけないことだと思ってます。I think for me we have some freshmen อันนี้มันเข้ารอบยังไงนะ new energy กำลังทำความเข้าใจอยู่ทีมที่จะเข้า Play Off เนี่ยมีทั้งหมด4ทีมเป็น Play In 1กรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C อย่างละ1คือยังไงอะゼータディビジョンのヒロロンです。ポジションはイニシエーター、フレックス。ヒロロン I think he's really clutch player。プレイスタイルとしてもすごいウィンナーマッチเข้ารอบ待ってるのが強いタイプのなかなか最近見ないタイプのプレイヤーでゲーム外では真面目ですね。チーム練習以外คนที่ชนะวินเนอร์คือเข้าเลยเหรอユランと比べるとแล้ว Elimination น่ะユランはもう謎の自信がめっちゃ見てるだけでねパワーをもらえます。僕の名前はユランです。多分今後フレックス、バイパーとかイニシエーターを使う機会が多いと思うので He can do everything. Whatever we're gonna do, he's โอเค the one that okay, I'm gonna do it. I'm here for it. ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ恐怖を感じないプレイするんでちょっとวินเนอร์เข้าเลยแล้วก็คนที่ชนะ Elimination อ่ะจะไป Pay In 3ทีมต้องแชมป์กรุ๊ปเท่านั้นถึงจะเข้ารอบโอ้โหเข้ายากจังเลยเข้ายากคือถ้าจะการันตีเข้ารอบอ่ะต้องที่1ของกลุ่มต้องแชมป์ต้องแบบต้องวินเนอร์ล้วนห้ามแพ้ใครเลยอ่ะชนะหมดถึงจะเข้ารอบแต่ถ้าเข้าเป็นที่2เนี่ยจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งไปวัดกันที่ Play In ซึ่งเอาทีมเดียวめちゃくちゃ応援してくれる人がいるんで、それの応援には応えたいですね。長期的な目標はそんなに持ってないのかなと思ってますけど、チャンピオンズとかは出たいですね。そこは間違いなく。ซึ่งมันก็ยากว่ะมี10ทีมเอา4ปกติแล้วกรุ๊ปสเตจเนี่ยมันจะมี16ทีมเอา8ก็คือครึ่งหนึ่งรอบนี้มี10เอา4ถือว่าน้อยกว่าครึ่งก็จะยากขึ้นหน่อย最終的には本当に強いチームになれるとด้วยความที่
มันมี10ทีมด้วยแหละมันก็เลยแบบว่าต้องเปลี่ยนระบบการคัดตัวหน่อยในรอบกรุ๊ปเนี่ยมันจะแอบนานหน่อยนะคือเราจะเห็นหน้าทีมเดิมๆแข่งกันบ่อยขึ้นกลุ่มไหนหินสุดแล้วกลุ่มเปเปอร์เล็กกรุ๊ป C ไงคือถ้าจะนับกลุ่มไหนที่เข้ารอบยากสุดก็น่าจะกรุ๊ปเปเปอร์เล็กป่ะถึงจะมีแค่3ทีมก็เหอะคือมันคือเงื่อนไขคือต้องชนะเปเปอร์เล็กอ่ะมันถ้าจากผลงานเก่าที่ทำไว้อ่ะมันก็ยากสุดจริงนะบันเย็ดมาแทนไม่เคยเห็นไลน์อัพนี้เลยแต่คือปกติแล้วอ่ะเปเปอร์เล็กเชื่อใจได้อ่ะปรับผู้เล่นก็ยังถือเป็นทีมที่โหดอยู่เพราะฉะนั้นเปเปอร์เล็กไม่น่าพลาดนะกรุ๊ป C น่าจะเจนจีกับ RQ น่าจะแข่งกันเพื่อไปเพย์อินน่ะWell, we started off with the team that won Pacific. Let's go for the second place team this time around. It's DRX. ประเด็นคือในกรุ๊ปเนี่ยมันต้องตกรอบ2ไงแต่ดูแล้วจริงๆเขาก็กระจายตัวดีนะกระจายตัวดีพอสมควรกรุ๊ป C จะตกรอบแค่ทีมเดียวซึ่งเขาเอาเปเปอร์เล็กไปยัดไว้กรุ๊ป C แล้วมันตกรอบแค่ทีมเดียวมันก็เลย 50-50 JGRQ อ่ะส่วนกรุ๊ป A เนี่ย T1 บีเซต้าโกโบพอกันกรุ๊ป A กรุ๊ป B แน่พอกันกรุ๊ป B DRX DFMทีมซีเคปทารอนถ้านับความตึงอ่ะจากรายการที่ผ่านมาซึ่งมันก็ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะกรุ๊ป A ดูจะตึงกว่า B แต่ถ้ามันปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้นผ่านมาแล้วหลายเดือนแล้วนะมันผ่านมานานแล้วอ่ะจริงๆแล้วกรุ๊ป A อาจจะไม่ตึงเท่ากรุ๊ป B ก็ได้ยังไม่รู้นะยังไม่รู้เวลาผ่านมาหลายเดือนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้กรุ๊ป B ถ้าจากผลงานเก่าน่าจะเป็น DRX กับ Secret จากผลงานเก่านะแต่ว่ามันก็ต้องดูฟอร์มทารอนชุดนี้ไม่รู้เว้ยเดี๋ยวก็รู้แล้วเนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวก็รู้ว่าหมดแล้วโอ้อาทิตย์เดียวเองสิ่งที่หวังกับทีมบีดแล้วกันถ้าสิ่งที่หวังกับทีมบีดนะคือเยอาจจะไม่ต้องเด่นเหมือนแต่ก่อนเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเยเล่นได้เหมือนเดิมแล้วภาพมันออกมาแบบเดิมที่เรารู้สึกว่าโอ้เยแบกแบบแบกจัดๆเลยอ่ะมันทำให้มองได้อีกมุมหนึ่งนะคือทีมอาจจะไม่ไหวหรือเปล่าเยเลยต้องแบกแต่ถ้าเกิดว่าเยไม่ได้แบกแล้วสู้ได้มันแปลว่าทีมกำลังคีปอัพนั่นคือสัญญาณที่ดีถ้าเยแบกนี่คือไม่ดีคือถ้าในทีมมันมีคนแบกคนเดียวแบบเวอร์หรืออะไรก็ตามมันคือสถานการณ์ที่ไม่ดีนะอาจจะเป็นความเป็นทีมที่ไม่เข้ากันหรือผู้เล่นยังคีปอัพไม่ทันความแตกต่างสกิลของผู้เล่นในทีมก็รอดูแล้วกันมันอาจจะไม่ต้องเท่าครับไม่ต้องทุกคนเท่าเยแต่ว่ามันคือระบบทีมคือสกอร์การคิวหรืออะไรก็ตามมันเกิดจากการทำแผนถูกไหมล่ะถ้าเกิดว่าทำแผนแล้วส่งคนเข้าไปแล้วเขาได้ก็ปกตินะไม่สตรีม 2K โอ้ไม่ทันแล้วลืมปรับเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันได้ครับรอบหน้าเดี๋ยวปรับคือปรับ 2K แล้วพอไปสตรีมเล่นวาโลกระตุกจัด
I'm glad to hear Jemkin feels that way. ใกล้จะได้เวลาซื้อคอมใหม่แล้วปีนี้แหละปีนี้ Not just Jemkin. Astreya's coming in. He can actually call for a team, actually lead a team. การคิดว่าใครจะม้ามืดถ้าคิดมันก็ไม่มืดแล้วดิ That you need to make sure that you're on track. Also, fairly flexible player. They've announced that he's going to be one of the initiators. It should make this team a lot more free on the map. คือถ้าเราจะคิดว่าทีมไหนเป็นม้ามืดถ้าเราคิดอ่ะมันก็ไม่มืดแล้วดิก็แปลว่าเราคิดดิ It started to kind of come together in my head. I'm gonna half buy on this team. I just don't know how it's all gonna fit ต้องไม่คิด together. I'm a little worried. น่าจะเว้นคู่2ครับวันนี้เดี๋ยวจะพักคู่2ดู1กับ3คือตอนนี้การันตีนะการันตีแน่นอน1กับ3แต่ว่าคู่3เริ่มกี่โมงเนี่ยบ่ายโมง40แล้วคู่แรกยังไม่เริ่มเลยหายไปนานที่ไหนตอนสตรีมวาโลก็ไม่มีคนมาสตรีมวาโลด้วยนะเป็นไงจะกลับมาแล้วซีซั่นนี้จะกลับอิมขอกลับอิมก่อนค่อยว่ากันรู้สึกว่าห่างหายไปนานแล้วจากการเล่น You know, is he going to be able to replicate that success? The new coach with Frost, there's so many changes here. For Governor, now you have to gel with 4 new players in a new region. You have to get used to playing against different styles from Pacific. The most surprising thing here is the guy I touched on earlier, Lenny, right? He only had 1 game last year. สแกรี่บอกเหรอ High stakes game. Right, a very high stakes game. I think it does speak to the level of confidence that he's going to be entering this season with. So I'm hoping that this is that redemption story. And not only am I just a stronger player, but I can also guide others to victory. There's so many unknown quantities still with Talon coming. เฮ้ยจอไม่ช่วยหรอก That I think for me, I have to save. I have to wait จอ and ไม่ช่วย see จริง how this team ends up looking. ไม่ว่าจะแรงไหนก็ตามถ้าอยากขึ้นนะมันมันก็ช่วยนิดนึงอะมันก็ช่วยนิดนึงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือเวลาในการฝึกซ้อมถ้าอยากขึ้นจะมานั่งเล่นแบบสัปดาห์ละ5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นหรอกมันต้องทุ่มเทนิดนึงอ่ะอาจจะแบบวันหนึ่งสักแบบ4 เกม 5 เกมต้องขยันหน่อยอ่ะข้างหลังคือทำไมวะไม่มีใครแบบให้ชาเลนจ์บ้างเหรอว่าเอ้ยถ้าขึ้นแล้วจะได้อะไรอันนี้คือแบบได้อะไรวะ And then all of this is surrounding Polvi, who was a tier 2 rising star back in EMEA. And I think at Convergence we saw why some fans said this is a pickup worth rooting for. I'm right there with you. I think that this is a squad that could have a couple of upsets. ถ้ารู้ว่านานขนาดนี้นะ But is this going to be a team that reaches for the upper echelons of the standings? That's yet to be seen. Now we should also mention Lightning Fast, the lone remaining member of this team. เอ้ยไอ้คำว่า 2-0 หรือไม่อ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสูสีไหมไอ้ 2-0 ไหมอ่ะมันคือต่อให้มันสูสีอ่ะแบบโอเวอร์ไทม์อ่ะมันก็ 2-0 ได้นะจริง I have a lot of faith in Big Time and Spin as the coaches to try to get these guys into place. I really like the way they talk about the game, the way they think about the game. They've got some veteran talent. They've got some guys who've been there. คำว่าอายุเยอะรีเฟกเริ่มหายมันแก้ไม่ได้หรอกครับ Minimal changes. Team secret. ถูกไหมล่ะมันจะไปแก้ได้ยังไงอ่ะร่างกายเราเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลามนุษย์อ่ะเหมือนเราแก่แล้วแก้ยังไงดีอ่ะมันแก้ไม่ได้ He looked very good, and he had some great moments to prove that he's got what it takes. When Envy is your top player with firepower, you know, and he's not your duelist, like, how is that going to work out? Not changing the core too much, keeping pretty much everybody together. ยังเลยข้อความยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย We would like to apologize for the delays พูดอยู่เลยแสดงว่ายังครับ as that main duelist. How about some of the craziest highlights that Team Secret had? It was Jeremy. I mean, the way he's able to get some of this spray control on multiple people, really lock down a site. I think this opens them up to actually have overall a bit more firepower, right? I think เฮ้ยถ้ามันนานเกินไปอ่ะ This is going to be a big test, and a lot of that is going to fall on Warbird's คือทุกครั้งที่คู่แรกดีเลยมันจะดันทุกอย่างให้แย่ลงและทีเนี้ยคู่3อ่ะมันอาจจะแบบ5 ทุ่มป่ะเนี่ย And they've made some sweeping changes to try to do so. It's going to be DFM, Detonation Focus Me. Obviously a very rough year. And now they're saying we want to rebuild into an entirely new 5 to try to get things going again. I think this team's going to be better than they were last year a little bit. I think so therefore I'm going to go like เขาบอกว่า DFM จะน่าจะดีกว่าทีม for example, May in particular ดีกว่าปีที่แล้ว mechanical player in Japan. But I think there's more overall potential on this DFM เปลี่ยนทั้ง5 คนเลย I'm just
again not exactly sure how with everybody coming ถ้าจบเร็วก็คือเอาคู่3ไปยัดวันอื่นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้มันตารางมันออกมามันต้องเป๊ะอยู่แล้วยังไงวันนี้ก็ต้องจบอ่ะ We don't know for sure but if they can do that if they can get those pieces into place I really like the potential of this roster. Let's talk about one of the other teams that was constantly hovering around the top of the standings in VCT. Let's talk about Gen G. I think one that's everybody globally is excited to see once again in Tier 1 is Lakia. Everyone still talks about that clutch he had on Ascent, right? The Lakia zone, the Lakia moment. จริงๆการที่เราได้เห็นทีมญี่ปุ่นเนี่ยมาแข่งขันเกมในระดับโลกอ่ะมันถือว่าว้าวแล้วนะเพราะโดยทั่วไปแล้วอ่ะคนญี่ปุ่นเขาไม่นิยมเกม PC นะพวกเกมคอมอย่างเงี้ยไม่ค่อยเล่นครับนานจริงอ่ะจะมีเกมหลุดมาสักเกมนึงอ่ะอย่าง Overwatch อย่างเงี้ยหลุดมามีทีมญี่ปุ่นที่แบบเหมือนจะเกือบโหดแล้วเขาก็เลิกมีApex Legends ที่โผล่มาแล้วก็เหมือนจะโหดแล้วก็เลิกวาโลแล้วก็วาโลโผล่มาเนี่ยคือมันยากมากเลยเขาโผล่มาน้อยมากคือประชากรเขาไม่ค่อยเล่นเกมคอมครับการที่ได้เห็นทีมญี่ปุ่นโลดแล่นในระดับโลกเนี่ยถือว่าว้าวแล้ว Straight up, the biggest thing about Bleed right now that everyone's been talking about ever since it was announced is the probably largest signing of the offseason. ยังแข่งอยู่ใช่ไหม Has joined Bleed. This is a player who would back in วาโลก็ยังแข่งอยู่ไง The best in the world. แชมป์ไหมที่อยากรู้คือญี่ปุ่นแชมป์ไหม Apex คือมันยากครับมันยากเพราะว่าการแข่งขันในประเทศมันน้อยมันก็เลยแบบพอหลุดไปเจอระดับโลกปุ๊บแบบมันจะเหนื่อยเขาเล่นเกมอะไรเกมตู้ไงเกมอาร์เคดไงของจริงโหดจริงแต่เหมือนเขาเล่นเกมน้อยนะถึงจะบอกว่าเกมตู้เขาโหดก็เหอะแต่ก็ยังคือเทียบกับคนไทยเล่นเกมคอมอ่ะยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะนี่ยังไม่ต้องเทียบกับคนไทยเล่นเกมมือถือนะแค่เทียบกับคนไทยเล่นเกมคอมยังน้อยเลยอ่ะไม่ใช่ใส่เกมขนาดนั้นแล้วเขาทำอะไรใช่ไหมแล้วเขาทำอะไรเนี่ยคือคำถามที่น่าถามจริงๆคือใครที่เคยไปญี่ปุ่นน่ะน่าจะพอเข้าใจคือเวลาฉันไปญี่ปุ่นน่ะฉันก็สงสัยเหมือนกันนะแล้วเขาทำอะไรกันวะคือคนญี่ปุ่นจะไม่ค่อยเที่ยวกลางคืนครับไม่ได้ชอบร้านนั่งชิลหรือว่าเที่ยวผับเที่ยวบาร์แต่เขาจะเลือกไปอิซากายะน่าจะเคยได้ยินกันแหละคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างจริงจังกับชีวิตมากๆคือเรียนก็คือช่วงนี้ก็คือจะตั้งใจเรียนมากพอเริ่มทำงานก็จะตั้งใจทำงานมากแล้วเขาก็จะไปอิซากายะอ่านหนังสือดูเมะใช่อ่านหนังสือดูเมะแล้วก็ถ้าจะดื่มแอลกอฮอล์ก็อิซากายะหรือไม่ก็ถ้าผ่อนคลายไปอะไรนะปาจิงโกะเฮ้ยอย่าบอกนะปิดสติต่อบาร์มีบ้างแต่น้อยเลยไม่ใช่ไม่มีบาร์มันมีแหละมีผับบาร์มีแหละมันน้อยคาราโอเกะน้อยกว่าเกาหลีเยอะมีถามว่ามีไหมคือมันไม่ใช่ไม่มีเลยอ่ะคือแน่นอนว่ามันมีประชากรอ่ะมันก็ต้องมีบางคนที่เขาเลือกจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแน่นอนมีแต่ว่ามันน้อยครับมันน้อยจริงคือในบรรดาคนที่รู้จักมันคือนับคนได้อ่ะที่แบบเขาจะใช้ชีวิตเหมือนคนเอเชียประเทศอื่นๆเนี่ยส่วนมากเขาแบบเดินเล่นเอาชีวิตคนญี่ปุ่นส่วนมากอ่ะเดินเอาจริงคนญี่ปุ่นเดินเยอะมากเยอะแบบเยอะมากอ่ะเดินไม่พักบ่าย 2ก็ไม่เริ่มอ่ะดู2โอ้บ่าย 1:50รู้งี้อ่ะรู้อะไรไม่สู้รู้งี้รู้งี้ไปกดวาโลได้เลยเนี่ยจริง
getting the players to kind of believe into their อ๋ออีกอย่างหนึ่งคนญี่ปุ่นเล่นสโนว์บอร์ดโคตรเก่งเลยโปรญี่ปุ่นโปรญี่ปุ่นโหดจัดสโนว์บอร์ดเขาไม่ชอบอยู่บ้านเพราะบ้านเขาเล็กครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพื้นที่มันน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในห้องเช่าที่มันจะแนวรูหนูหน่อยคือเอาจริงนะฉันนึกถึงสภาพตัวเองตอนเด็กที่เคยอยู่อพาร์ตเมนต์ถูกๆในไทยอ่ะยังใหญ่กว่าอพาร์ตเมนต์ในโตเกียวเยอะอยู่นะประชากรไม่แน่ใจอาจจะต้องลองเซิร์ชดูครับประชากรสูงวัยลองเซิร์ชดูไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้เคยเรียนตอนเด็กๆแต่ว่าตั้งแต่ขึ้นมัธยมก็ไม่รู้แล้วอะThis is the time for texture. I think this is his moment where this is either it. Like he's got to get it done this year, or he's just not actually that guy. He's not that duelist that we. 13 ถึง 18 ถือว่าโอเคแล้วนะปกติไปอยู่คือ11อย่างเงี้ยถ้าอยากประหยัดหน่อยอะอยู่โรงแรม11 ตารางเมตรอะคือถามจริงเหรอวะกางกระเป๋าไม่ได้อะกางได้ครึ่งเดียวกระเป๋าเดินทางกางไม่ได้เล็กมากก็เลยแบบเขาก็เลยไม่ค่อยอยู่กันแล้วมั้งไม่11 ตารางเมตรไม่แคปครับแคปเล็กกว่านั้นอีกเฮ้ย11 ตารางเมตรคือห้อง11 คูณ 11มันไม่ได้มันอยู่ได้11 เมตรคูณ 11 เมตรตารางเมตรอะกว้างคูณยาว11 คูณ 11อะมันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นแต่มันเล็กขนาดนี้ For me, I'm also going to go with T1. I think that T1 they've just looked so very good. I think that they have a really solid foundation, and I'm expecting that they will be able to make it over to yet another national event. The team alongside them, though, I will go against you both because I am. He's just he can't get away from it. With team. No, it's DRX. I'm going to go with DRX. I think that. ใช่มีห้องน้ำคนเล็กเลยห้องน้ำคือผลักประตูเข้าไปไม่ได้ต้องดึงประตูออกมาผลักไม่ได้Kickoff prediction เปเปอร์เล็ก T1 เอางี้บ่าย 2ไม่เริ่มบ่าย 2ยังไม่เริ่มพักให้โอกาสอีก8 นาทีถือว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนแล้วคนก็ดูแล้วกดโฆษณานี้ราชาโฆษณากลับมาแล้วเขาไม่ได้ลีลาเขามีปัญหาครับมันเป็นเรื่องปกติปัญหาเกิดขึ้นได้ ไม่เคยเล่าโฆษณาเลยดีแล้วช่วยกัน The first week the guys came in, they weren't being too serious with everything. It's like seeing who's sitting next to who. The second week is when we really started practice. ตอนแรกก็ไม่ง่วงตอนนี้ง่วง Creative minds, people enjoy thinking about the game a lot. The team this year. Players are under a lot of stress, or they don't have the strategies in place to recover well. There's a huge risk of burnout down the line. It's important to me that they have the support. ยังไม่เริ่มนี่ครับรออะไรอ่ะบีดมีสแกนนี่ไงวาโลไทยไม่ได้ดูครับเจอกันปีหน้าดูทรงแล้วแต่ถ้าเขาต่อลิขสิทธิ์ปีหน้าก็ไม่ได้ดูอีกนะปีนี้ทั้งปีไม่ได้ดูเลยอันนี้เพิ่งจะเดือนกุมภาพันธ์อ่ะ1 ปีเต็ม When I was younger, I was always thinking about stuff like this. Sitting down at like a stall in front of like the people cooking and stuff and just eating there. There's literally ice on it, guys. ว่ะ 11 คูณ 11 เฉย3 ก็กว่ามันไป 11 คูณ 11 ได้ไงสแควร์รูทดิ
เอาไปคูณเอาไปกำลัง2ซะงั้นสแควร์รูท11Who has the better aim? This one 10,000%คือมันไม่รู้กว้างยาวเท่าไหร่อ่ะแต่มันคูณกันแล้วได้11อ่ะนั่นแหละเฮ้ยถ้าบ่าย2นี่คือไกปูป่ะเนี่ย11 คือ 1ก็ได้11 คูณ 1ก็มีพื้นที่11ไงยาวแล้ววันนี้เฮ้ยหรือว่าเอาจริงๆแล้วนะดู2คู่แล้วก็จบๆไปเลยได้ปะคู่3ไม่ต้องดูปะจบที่คู่2 11 คูณ 1เดินเข้าไปได้ดิ1 เมตรเลยนะเฮ้ยล่าสุดจะเพิ่งดูคลิปมาคลิปหนึ่งถ้าบอกว่า11 คูณ 1เดินไม่ได้นะ1 เมตรเนี่ยมันใหญ่มากเลยมีใครรู้จักไอกีฬาที่เขาเรียกว่าสำรวจถ้ำเคยได้ยินไหมเคยได้ยินสำรวจถ้ำไหมมันล่าสุดที่เพิ่งดูอ่ะมันมีคนเข้าไปติดอ่ะในเส้นทางสำรวจถ้ำอ่ะเขาบอกว่ามันขนาดของมันอ่ะประมาณหน้าจอโน้ตบุ๊กอ่ะคือถ้าเขามีพื้นที่1 เมตรเนี่ยเขาคงสบายไปแล้วอะคานยังได้เลยอะ1 เมตรอะอันเนี้ยคือไม่คือมันประมาณขนาดจอโน้ตบุ๊กแบบ16 นิ้วอะแล้วเขามุดเข้าไปอะเขาไปต่ออะแล้วแน่นอนว่าเขาไปแล้วเจอทางตันเพราะเขาไม่เคยไปคือเขาดูแมปผิดอันนี้คือตามที่คนเขาบอกที่อธิบายในข่าวอ่ะเขาเข้าใจผิดคือเขาดูแมปใช่ไหมเสร็จปุ๊บเขาเข้าไปเขาเลือกทางเลี้ยวผิดเขาไปทางที่มันยังไม่ได้รับยังไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อนแล้วเขาไปสุดท้ายไปแล้วติดเพราะมันเป็นทางตันแล้วคือไม่ขนาดรูเท่าจอโน้ตบุ๊กอ่ะติดไปลองดูแล้วกันไปลองถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะไปลองดูเขาเป็นนักสำรวจถ้ำมืออาชีพด้วยนะไม่ใช่แบบว่าคนแบบหัดสำรวจถ้ำนะมันชื่ออะไรนะถ้าใครไม่ได้เป็นโรคกลัวที่แคบนะหรือถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองกลัวที่แคบไหมอ่ะลองดูคลิปสำรวจถ้ำอ่ะจะรู้เลยว่าเรากลัวที่แคบไหมเพราะถ้าเรากลัวที่แคบนะแค่ดูเราก็จะมีอาการแล้วไม่ต้องไปดูจริงอ่ะแค่ดูในคลิปเนี่ยกลัวเลยมันจะเกิดอาการเลยแพนิคอ่ะสุดท้ายมองใช่ครับไม่รอดแล้วก็ถ้ำนั้นกลายเป็นสุสานของเขาตลอดไปเลยใช่เทปูนปิดไปแล้วมันชื่ออะไรนะชื่อถ้ำอะไรวะLast year's VCT Pacific run was amazing with our players showing their unreal potential on the global stage. This year, there are big and exciting changes coming. ถ้าอยากรู้ก็เซิร์ชติดถ้ำ28 ชั่วโมงก็ได้นัตตี้พาร์ตี้เคฟใช่นัตตี้พาร์ตี้มันเป็นที่ค่อนข้างฮิตเหมือนกันนะในการสำรวจถ้ำเอาล่างออกมาไม่ได้ครับเพราะว่าทางที่จะไปถึงตรงนั้นน่ะจุดที่เขาไปติดอ่ะคือมันแคบมากอะแล้วมันเอาอุปกรณ์เข้าไปไม่ได้ครับคืออุปกรณ์เอาเข้าไปก็ไม่ได้เจาะหินก็ไม่ได้คือมันเล็กมากอะแล้วแบบมันเป็นถ้ำถ้าระเบิดถ้ำอะก็เข้าไปได้แต่ประเด็นคือระเบิดก็คงไม่ต้องเอาออกมาแล้วมั้งล่างระเบิดทำไมอะตอนนี้ก็ปัจจุบันปิดไปแล้วครับเพราะอากาศเรื่องอากาศน้อยมันอาจจะไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะมันหายใจได้มันแค่จะหายใจลำบากนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาเสียชีวิตแล้วกันมันคือไอจุดที่เขาไปติดอะมันเป็นอัพไซด์ดาว
ก็คือเขาคานไปประมาณแบบ30 ถึง 45 องศามันก็เฉียงลงใช่ไหมพอเฉียงลงปุ๊บอะมันมีรูนึงอยู่ข้างหน้าเขาตัดสินใจเข้าไปในรูนั้นซึ่งรูนั้นอะมันจะชันประมาณแบบประมาณ 70 ถึง 75 องศาก็คือเขาติดอยู่ในสภาพอัพไซด์ดาวน์อะและเข้าใจป่ะว่าขนาดรูนั้นอ่ะมันประมาณโน้ตบุ๊กอ่ะหน้าจอโน้ตบุ๊กอ่ะถามว่ามันจะถอยยังไงวะคือเทคนิคในการขยับไปข้างหน้ามันคือกระดึ๊บอ่ะซึ่งมนุษย์เราอ่ะกระดึ๊บไปข้างหน้าได้อ่ะมันอาจจะใช้คางยันหรือว่าแบบใช้ปลายเท้าใช้ปลายเท้ากระดึ๊บต้องไปดูถ้าใครอยากรู้มันกระดึ๊บยังไงอ่ะมันมีคลิปอยู่ครับที่เป็นแบบว่าคลิปว่าแบบเราจะกระดึ๊บยังไงในที่ที่แบบแคบขนาดนั้นนะมันสามารถเดินหน้าถอยหลังได้จริงๆมันทำได้ครับการเดินหน้าถอยหลังในที่ที่มันไม่ชันอะทำได้แต่คำถามคือเขาอยู่ในสภาพหัวปักอะแล้วมันชัน75 องศาคือมันถอยไม่ได้หรอกครับคือน้ำหนักเขาประมาณ90 กิโลกรัมสูง180คือมันจะถอยยังไงด้วยคางกับส้นกับปลายเท้าอะมันทำไม่ได้ครับมันคือถ้ามันเป็นทางตรงอะแบบทางแฟลตเรียบอะถอยได้อันนี้มันปักแล้วมันหนักไงการจะใช้แรงจากปลายเท้ากับคางแบบมันไม่ได้หรอกมันหนัก90มันจะใช้แรงตรงนั้นยังไงอะกล้ามเนื้อส่วนไหนวะกล้ามเนื้อปลายเท้าอย่างเงี้ยหรอทำไม่ได้ถ้าทางมันลาดขึ้นจะขึ้นไปด้วยท่านั้นก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้อะเขาบอกว่าหน่วยกู้ภัยที่มาช่วยอ่ะที่สูงประมาณแบบ160อ่ะเข้าออกง่ายมากไอรูเนี้ยแต่เขาใช้คำอธิบายว่าคนเนี้ยเข้าไปอ่ะมันจะมีทางหนึ่งที่มันเป็นทางแบบทางหักศอกอ่ะทางหักศอกเนี้ยเขาบอกว่าไอคนเนี้ยมันต้องเอาลมหายใจออกทั้งหมดเลยนะเพื่อที่จะผ่านตรงนั้นไปอ่ะอะไรอย่างนั้นมันน่าเศร้านะแต่มันทำให้รู้อีกมุมมองของโลกแล้วมันก็จะมีคอมเมนต์เยอะมากเลยมีคอมเมนต์เยอะมากคอมเมนต์ด่าเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มาแนวท็อกซิกกันค่อนข้างเยอะครับบ่าย 2ยังบ่าย 2แล้วพักไหมบ่าย 2จริงว่ะบ่าย 2ยังไม่เริ่มจริงว่ะกลัวที่แค่แต่ดูจนจบได้ใช่ไหมI bring more firepower to the team and I'm very talkative. I speak a lot during the game, so I can help my teammates. So yeah. Another thing is that we're looking for a flash initiator player that can actually frag and can potentially help IGL. อ๋อเขาเป็นนักสำรวจถ้ำมืออาชีพอะดิเขาอยากเจออะไรที่มันท้าทายMechanically is like very talented.In aim, second calling also is like very good decision making when to call this. อ๋อแต่จริงเหตุผลที่เขาไปติดอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเลือกผิดเส้นทางครับเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปทางนั้นมันเป็นทางแยกใช่ไหมซึ่งมันจะมีทางแยกที่เป็นทางที่คนไปเยอะๆทางที่คนไปเยอะๆมันก็จะมีทางแคบมากๆที่เขาว่ากันว่าถ้าผ่านทางแคบนี้ไปได้ที่แบบเล็กแบบต้องหดตัวมันจะไปเจอทางกว้างข้างหน้าและไอ้คนเนี้ยมันเข้าใจผิดว่ามันไปทางนั้นมันก็เลยติดไหวปะเนี่ยทำไมรอนานจังถ้าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะเนี่ยเนี่ยแล้วก็เปิดคลิปเดิมวนไป2024 is for us to make it to all of the masters and champions. Now we're becoming. แต่ว่านี่คือเสน่ห์ของวาโลครับนี่คือเสน่ห์ของวาโลอยู่แล้วดีเลย์เนี่ยข่าวคนติดถ้ำครับ This year gonna be our year.
มันถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะตั้งแต่ฉันดูแข่งเกมมาในโลกเนี้ยไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตามอ่ะตั้งแต่ที่เคยแข่งมาในชีวิตอ่ะการมีดีเลย์ไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่การมีดีเลย์ก็ไม่ใช่เรื่องปกติเช่นกันคือมันไม่ได้แปลกมันมีบ้างอยู่แล้วปัญหาทางเทคนิคหรืออะไรพวกนี้เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีเลยแต่มีทุกรอบเนี่ยอันเนี้ยแปลกมีทุกรายการมีเกือบทุกคู่หรืออะไรแบบนี้มันอันเนี้ยไม่ปกติเขาทำยังไงอยากรู้เขาทำยังไงมันคือเราคนนอกไงเราไม่รู้หรอกปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรวะ自分より年下の人が今まで1回ぐらいしかなかったのですごい新鮮な感覚で新しい風を感じ本当にそんな感じですねチームとしてเวลาดีเลย์นักแข่งนั่งเหงาไงแต่ถ้าดีเลย์แบบนี้ถ้าไม่ใช่เทคพอสอ่ะก็วอร์มได้ครับวอร์มได้เขาก็ให้วอร์มต่อได้ถ้าพร้อมแล้วก็ให้เข้าห้องรอ some freshmen that is like bringing new energy and I'm bringing like some new knowledge from across the board to the team so we are getting like so much good stuffs we can be a really solid team this year เหรอโค้ชมั่นใจมากゼータディビジョンのヒロロンですポジションはイニシエーターフレックスHiroron I think he's really clutch player プレイスタイルとしてもすごい賢いタイプ待ってるのが強いタイプのなかなか最近見ないタイプのプレイヤーでゲーム外では真面目ですねチーム練習以外でも練習ちゃんとしてるしユランと比べると大人っすねめちゃくちゃユランはもう謎のม่วงกันเนี่ยเอาจริงめっちゃあって見てるだけでねเฮ้ยหรือว่าวันนี้เราไกปูไหม多分今後フレックスバイパーとかイニシエーターを使う機会が多いと思うので He can do everything whatever we're gonna He can do he's everything the one that okay I'm gonna do it I'm here for it プレイスタイルはなんだろうな恐怖を感じないプレイするんでちょっと見てておもろいのは前よりは多分プレイヤーも2人変わってるんでめちゃくちゃ変わると思うんですけど新しい2人はねคนไหนคือคนเก่าของเซต้าเนี่ยเอาจริงจำชื่อใครไม่ได้เลยもともといた3人もかなり打ち合うようになっていろんなことが必要なので前とは違うゼータが見れるんじゃないかなと思います対戦したいのは T1 ですかねリズさんが入ってから強いって聞いてるんでそして T1 をとりあえずは戦って勝ちたいですどのチームも強くなってるとは思うกดโฆษณาจนท้อเลยอ่ะ怖いですけどぶっ倒すしかないんでビビんないで自信持っていこうかなถ้าไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมระหว่างรอใช่ไหมก็ขอบคุณครับที่มีเวลาให้เรากดโฆษณามากขึ้นดีไม่รู้ทำอะไรกดโฆษณาเราช่วยให้วงการอยู่ได้ด้วยการกดโฆษณา長期的な目標はそんなに持ってないのかなと思ってますけどチャンピオンズとかは出たいですねそこは間違いなく最初の方はちょっとうまくいくかわかんないんですけど We're gonna need time because it's gonna be their first year in the franchise but they are like working a lot so パシフィックチームと戦うのが初めてなので緊張 They are working a lot but I will work hard not to be nervous 最終的には本当に強いチームに最終的には信じてます There's gonna be a new Zeta That's it The new Zeta คิดสภาพดิทุกคนลองนึกภาพตามนะเนี่ยคนที่เขาแบบอยู่ในรายการที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยทุกคนเลยเนี่ยทุกคนอะเอาจริงนะแทบจะทุกคนเลยหรือ 99% เลยคนพวกนี้อะเขาต้องแบบแทบจะขายวิญญาณแล้วคือชีวิตนี้อยู่เพื่อวาโลเพื่อมาแข่งให้เราดูเนี่ย I am all in on Paper Rex. Full buy, 5 operators. Let's go with the whole scatter my economy. มันเหลือเชื่อมากนะที่คนหนึ่งมันหลายคนเนี่ยแหละที่เขาจะต้องยอมแบบทิ้งทุกอย่างแล้วก็ลุยโอ้แค่เห็นก็ท้อแล้วท้อแทนนะทำได้ยังไงวะเล่นวันโลวันละ12 ชั่วโมงอย่างเงี้ยทุกวันนักวิเคราะห์ไม่ขายอ่ะใครจะขายก็ขายเถอะนักวิเคราะห์ไม่มีทางอ่ะโค้ชบางคนยังไม่ขายเลยจริงโค้ชบางคน
โค้ชที่ดีก็ต้องขายวิญญาณต้องทุ่มเททุกกีฬาที่เป็นซีนระดับโลกอ่ะขายวิญญาณหมดอ่ะถ้าเป็นกีฬาแบบขำๆอ่ะก็ไม่ค่อยหรอกแต่ถ้าเป็นซีนระดับโลกอ่ะโอ้โหreally good at times, so maybe with this tremendous amount of time they've had during the off season, they can put it together. เอาเรียกว่าโค้ชมันเว้นช่วงได้แล้วกันครับโค้ชมันเว้นช่วงได้ช่วงออฟซีซั่นมันหยุดได้ไงแต่นักแข่งมันไม่ควรหยุดแม้จะเป็นออฟซีซั่นก็ตามขอบคุณครับนัดผู้สนับสนุนตำบลคนแรกในของวันนี้ I'm going to go for a bit of a half buy. Foundation is still laid for this team to continue to be at the top of Pacific. It's just does it all come together in time for kickoff? คือคนดูแค่ตอนแข่งไงคือเวลาแบบเขาจะอาจจะรู้สึกดีหรือว่ามันก็เหมือนกีฬาทุกอย่างแหละคือสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะได้แสดงฝีมือมันไม่กี่นาทีหรือไม่กี่ชั่วโมงหรอกแต่กว่าจะมาเอาไม่กี่นาทีหรือไม่กี่ชั่วโมงนั้นมาให้เราดูอ่ะเสียเวลาชีวิตไปเท่าไหร่อ่ะทำงานวันละ12 ชั่วโมงทำอะไรครับต้องดูว่าทำอะไรอ่ะถ้าทำงานอะไรที่มันแบบที่มันบังคับโฟกัสแล้วก็บังคับงานที่เหนื่อยอ่ะเอาจริงนะเหนื่อยใจอ่ะมันคืองานบังคับโฟกัสเข้าใจงานบังคับโฟกัสใช่ไหมงานบังคับโฟกัสอ่ะมันเป็นงานที่ทำให้คนไปซึมเศร้าอ่ะทำให้คนแบบอยากออกไปจากตรงนั้นอ่ะมันเหมือนการทรมานคนนะจริงพวกงานบังคับโฟกัสคืองานที่ไม่ใช่งานออฟฟิศอะไม่ใช่งานออกอีเวนต์มันจะมีสักกี่งานกันวะในโลกนี้ที่เป็นงานบังคับโฟกัส ATC รู้จัก ATC ป่ะแค่คิดก็ไม่ไหวแล้วอะ Air Traffic Control ไอ้ควบคุมเส้นทางการบินอะโอ้โหทำไปได้ยังไงวะคนทำงานพวกนั้นอ่ะมันคืองานบังคับโฟกัสอ่ะขายวิญญาณควบคุมการจราจรทางอากาศโอ้โหตายจริงไม่ไหววะLet's talk about somebody else who was dominant in the Japanese scene last year. เสกไปแล้วอยู่ในโพลครับสกอร์ No hesitation. That gets him. I think that I'm with you. Bring in someone like Jemkin, who's proven that he absolutely has that factor to really overcome the odds and carry a team. ลองนึกดูอ่ะคือลองนึกดูนะใครที่บอกว่าตัวเองทำงานหนักทำงานหลายชั่วโมงอ่ะจริงๆแล้ว ATC อาจจะไม่ได้ทำงานหลายชั่วโมงขนาดนั้นครับแต่ช่วงเวลาที่เขาทำเขาทรมานเพราะว่ามันบังคับโฟกัสไม่มีมาแบบเล่นโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานั่งถ่ายดูโซเชียลหน่อยวะดู TikTok หน่อยวะตอบแชทหน่อยวะมันมีบางงานอ่ะทำ14 ชั่วโมงก็จริงแต่มันผ่อนคลายได้ครับอาจจะลุกขึ้นเดินได้อาจจะเล่นโทรศัพท์ได้อาจจะทำอย่างอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับงานได้ในเวลานั้นแต่บางงานแม่งทำไม่ได้ซึ่งชีวิตนี้ฉันตัดสินใจแล้วว่างานที่จะทำนะแม่งต้องไม่ใช่งานบังคับโฟกัสไม่ไหววะเครียดนักกีฬาอีสปอร์ตคือหนึ่งในนั้นนะถ้าเป็นตัวจริงช่วงซ้อมมันบังคับโฟกัสอะทำไมปฏิภาณเป็นคนเดียวที่ไม่เปลี่ยนเสื้อคนแจกไพ่ใช่ใช่เลยคิดสภาพว่าถ้าเป็นคนแจกไพ่8 ชั่วโมงโหไม่ได้ว่ะอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้คืองานบังคับโฟกัสงานพวกนั้นไม่ไหวว่ะขอเป็นเด็กเสิร์ฟดีกว่าเด็กเสิร์ฟแบบเสิร์ฟเครื่องดื่มอะจริงงานพวกนี้ไม่บังคับโฟกัสครับมันจะต้องมีบ้างแหละว่ะที่เราไม่ได้เดินเสิร์ฟอะ
last year in VCT A high stakes game. Right, a very high stakes game. I think it does speak to the level of confidence. ถ้าเราทำงานหนักๆเราควรพบ So I'm hoping พ that บ this จิตบำบัด is that พบจิตแพทย์เหรอ stories, and not only am I just a stronger player, พบนักบำบัด but I can also ก็โอเคอยู่ guide นะ others to victory. There's so many unknown quantities ถ้าเรารู้สึกว่าทำงานหนัก coming into the season. แต่ปกติพวกนี้มันจะมีไซน์ครับ มันจะมีเรียกว่าอะไรดีมันจะมีไซน์ที่แบบบ่งบอกว่าตอนนี้เรากำลังแย่หรือเรากำลังรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างมากระทบจิตใจอะไรเงี้ยค่อยว่ากันก็ได้ถ้าเรายังปกติดีก็ไม่ต้องหรอกแสดงว่าเราบาลานซ์ดีแล้ว Can they really bring this all together โรนัลโดเหรอ this year, especially for kickoff? Okay, you're bringing in these veterans ไม่รู้เหมือนกันครับ kind of the brains ไม่เบื่อ of the teams ไม่เบื่อนี่รู้ได้ไงว่าเขาไม่เบื่อเขาอาจจะเบื่อก็ได้แต่เขาทำได้ caller but was always able to offer a lot in terms of how the team works. And then you have Benkai, of course, Russ we mentioned he's IGL to tons of times in the past over in EMEA. And then all of this is surrounding Polvi, who was a tier 2 rising star back in EMEA. And I think at Convergence we saw okay why some fans in EMEA said this is a pickup worth rooting for. I'm right there with you. 1 ชั่วโมง 15 นาที A squad that could have a couple of upsets, could be very stable. วันเนี้ยตื่นมาตอนเที่ยงครึ่งใช่ไหมจะเปิดดูก่อนเลยในโทรศัพท์พอตื่นมาปุ๊บเปิดดูก่อนมีแววว่าจะเริ่มหรือยังแล้วพอประมาณเที่ยง 45ก็แบบเริ่มรู้สึกแล้วว่าโอ้ยวันนี้ไม่เลทแน่เลยว่ะมันดูแบบดูเตรียมการดีอ่ะป๊าบพอมาถึงเที่ยง 55 เท่านั้นแหละ Oh no งานนักพากย์โฟกัสไหมเฉพาะตอนทำครับนักพากย์ไม่ต้องซ้อมครับไม่มีซ้อมถ้าโฟกัสระยะสั้นไม่เป็นไรคือนักพากย์โฟกัสแค่ระยะสั้นเขาไม่ได้โฟกัสตลอดเวลาแบบใน1 ปีอย่างเงี้ยเขาไม่ได้โฟกัส300 วันอะแต่นักแข่งอะ300 วันบวก When Envy is your top player with firepower, you know, and he's not your duelist, like how is that going to work out? เหตุผลที่เราชอบนอนเพราะว่าเราไม่ได้นอนมากกว่าปกติเรียกว่าไงดีเหตุผลที่เราชอบนอนเพราะเราไม่ได้ถูกบังคับให้นอนถ้าเราถูกบังคับให้นอนเราอาจจะไม่ชอบนอนก็ได้นะเคยเห็นข่าวอะไรนะนาซาที่เขาให้คนไปนอน3 เดือนอะเพื่อทดสอบว่าร่างกายมนุษย์จะรับไหวแค่ไหนอะห้ามลุกอะเคยมีใครเคยดูข่าวนี้ปะเขาจ้างเท่าไหร่วะ10 ล้านมั้ง300,000 เหรียญมั้งโอ้ได้เงินโคตรเยอะแต่ห้ามลุก3 เดือนไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะเช็ดตัวอาบน้ำคือทุกอย่างอะห้ามลุก3 เดือน2 หรือ 3 เดือนว่าไม่แน่ใจเขาจำลองว่านักบินอวกาศจะต้องนอนในนั้นอะไรเงี้ยเหมือนจะจำลองสุญญากาศไหมไม่แน่ใจนะไม่น่านะก็ให้แรงโน้มถ่วงมาดึงกันแหละปกติเข้าห้องน้ำยังไงก็ตรงนั้นแหละครับต้องอยู่ในท่านอนไงห้ามเอาตัวลุกขึ้นมาตั้งอ่ะตัวจะต้องแนวราบเขามีวิธีครับแล้วเขาก็มีเอนเตอร์เทนเมนต์ให้ดูด้วยนะมีจอให้อยากจะเล่นเกมก็ได้ครับอยากจะทำอะไรก็ทำเขามีให้หมดเลยไม่ได้ให้นอนเฉยๆมีเกมมีหนังให้ดูมีอาหารมีทุกอย่างอ่ะแค่เราต้องนอนราบอาจจะยกขึ้นมาได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันพลิกตัวได้มันจะเป็นแผลกดทับไงมันพลิกตัวได้เอาอย่างนี้ถ้าเทียบง่ายๆอ่ะมันเหมือนเราต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในหลุมอ่ะใช้ชีวิตอยู่ในโรงศพอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยนะ3 เดือนครับPersonally, I'm going with like a full buy on this team. I'm really excited that they can learn from what happened last year. One of the players that we haven't really talked about yet is Munchkin, who is มีแพทย์คอยดูอยู่ครับเขาก็จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีแบบเครื่องตรวจสภาวะร่างกายคือมันคือการทดสอบอะไร And then Karon also fitting in very well. You know, he looked a little quiet for the first couple rounds, and then he started just firing all
cylinder and say, this is why I was picked up. So last but not least is our Ascension qualifying team, Bleed. Straight up, the biggest thing about Bleed right now that everyone's been talking about ever since it was announced is the probably largest signing of the offseason. เริ่มแข่งบ่ายโมงครับ has joined Bleed. This is the player who back in 2022 ไหนดูดิว่าตอนนี้ในเว็บมันเขียนว่า in the world. I just hope that this project ends up working out for them and that we can see T1 versus Bleed มันเขียนบ่ายโมง50แล้วตอนนี้ into this team. Sure, it's a different team from Ascension, but the core that's remaining, scary. And then you've got Crazy Guy, who I think his IGLing was very solid. And then you're adding in 2 players, right? Ye and Egoist into this mix. Oh my gosh. I think it's a very solid start. And, you know, these 2 players coming in, where does Bleed take off compared to their previous performance back in Ascension? But I see the potential and the strength behind this. ไม่มีอะไรทำใช่ไหมไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมงั้นดูโฆษณากันเถอะ I'm gonna go for a buy on this. We also have to mention the Outlaw now in play, another long-range weapon now with 2 chances. Ye now has 2 shots to take down people immediately back to back. I mean, these all are things, while not proven yet, point to a buy for me. เฮ้ยถ้าไม่เริ่มเนี่ยฉันจะไปกินข้าวจริงแล้วนะจริงจังแล้วนะ Let's do some predictions. Our Group A teams, our global esports ไปกินข้าวแล้วนะ T1, Zeta and Bleed. I'm gonna go with T1 at least in first place. I really like T1. I really like the stability of that team. คืออยากรู้อัปเดตอะตอนนี้ฉันเชื่อว่าทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันอยากรู้ว่าสรุปยังไงเนี่ยตอนนี้คือเขากำลังแก้ปัญหาได้ไหมมันใกล้จะเสร็จแล้วหรือยังจะกินข้าวแล้วเนี่ย But this is where the spiciness kind of comes into it, which is who is going to be that second place. ไม่ได้ going ไปกินข้าวก่อน I'm gonna maybe lean on the ตอนนี้มันคือ this one. I think I'm any gonna go with second now going to deliver on it. It needs to be right up front. My gut is telling me Zeta right now. I hope that those lessons that they learned at the end of last year are instantly put into place at the beginning of this year, and they're able to come through and get that second place. ไปก่อนเลยเหรอ Really a 50-50 between Zeta and Bleed, but I lean more towards Bleed as well. เพราะบอกแม่ว่าจะไปกินตอนบ่าย 3 They're hungry to do this all, you know, across แม่ all 5 ดูอยู่ players. เปล่า Next up is Group B. DRX, Team กินตอนนี้ได้ Secret, ไหม DFM, and Talent. I mean, this is... It's going to be interesting. Teams with a lot of changes. I think that I will still go with DRX to make it out first. But I think Team Secret definitely goes up in first here in this. แม่ดูอยู่ปะเนี่ย Now, whether they're able to go all the way to the finals is a whole different story, right? The not too many changes, that's what I think is going to carry them over. น่าจะทำอย่างอื่นอยู่ But for whatever reason, I'm just feeling ดูกันว่าอยู่บ้านไหม Okay, so we're a little split on the first place, but going into second place, we just have seen so little, and the little we saw from both DFM and Talent weren't that promising just yet. I think DRX is still stable enough to go up in second place. Should we just say our second place prediction on the count of 3? Together? Do it. Just at the same time? All right. 1, 2, 3. Team Secret. DFM. 1, 2, 3, DFM. For some reason, I just really like this DFM team. Maybe I'm just such a May fanboy that I believe that he can like carry them over the line here. I think there's just too much talent on this team. If they can just kind of, you know, really buckle down, get it together. This team really has a ton of potential in my opinion. My biggest concern again. ไม่อดอยู่แล้วข้าวอ่ะคือแต่ปกติจะกินตอนแรกตั้งใจจะกินตอนบ่าย 3ไม่กินหน้าสตรีมครับไม่ชอบกินข้าวหน้าคอมกินขนมก็พอได้นะไม่ค่อยชอบเหมือนกันแต่ว่ากินได้winners of VCT Pacific Paper Rex and then it is Gen G and RQ. What we've seen from Paper Rex across 2023 they should and they have to be your first place prediction going out of this group. ขอ10 นาทีถ้าจะมาให้เร็วที่สุดเลย10 นาทีแล้วเดี๋ยวจะกลับมากดโฆษณาให้ทุกคนได้ดูตอนนี้ขออนุญาตให้ทุกคนดูอันเนี้ยที่เขาเปิดคลิปกันไปฝึกภาษาอังกฤษทุกคนเดี๋ยวมา why they should look better, a lot better than last year. And this is where I think it gets even spicier because you've got Paper X and Gen G remaining. We have the 2 inseparables of RQ and Gen G remaining. And I think that we have the harder decision, so I'm going to make you go first. That's right. Okay. And just like it happened in the earlier groups, I think this is one where, yeah, Gen G has a lot of potential, but all 5 players on Paper X have the X factor. Not only good aim, but they're able to clutch it up when it's needed. They're able to go for these 1v2s, 1v3s, maybe even 1v5s. So that's where I'm going to give them the edge and say Paper X still goes into, you know, the potential play-ins and potential playoffs here for Kickoff. I really think that this is the time for Texture. I think this is his moment where this is either it. Like, he's got to get it done this year,
or he's just not actually that guy. He's not that duelist that we've talked about for a long time that could potentially be, you know, the superstar. I'm big on this team. There's so much firepower on this team. I'm going to lean to RRQ. I think that they have way more solid of a foundation to build off of. I think that they've done nothing but make positive moves. I think Genji very much have done the same exact thing, but I'm still going to go with RRQ. Who are your top 2 teams to go to our first international Masters Madrid in 2024? I'm going with RRQ and T1. Okay. I think RRQ and T1 have made sweeping improvements, and they're gonna go to an international tournament to prove that Pacific can be one of the best regions. Okay, you're looking at me like, yeah, that's my turn. Paper X T1. I agree with you on T1. Paper X, I still think is going to be fine. It's not going to be quite that same look, I suspect, but it should be very, very similar flavor. For me, I'm also going to go with T1. I think that T1, they've just looked so very good. I think that they have a really solid foundation, and I'm expecting that they will be able to make it over to yet another international event. The team alongside them, though, I will go against you both because I am he can't get away from it. I'm going to go with teams. No, it's DRX. I'm going to go with DRX. I think that I just believe. I just have the faith. So there we have it. It's about damn time. The first week the guys came in, they weren't being too serious with everything. It's like seeing who's sitting next to who. The second week is when we really started practice. This year we have a lot of creative minds. People enjoy thinking about the game a lot in the team this year. Players are under a lot of stress, or they don't have the strategies in place to recover well. There's a huge risk of burnout down the line. It's important to me that they have the support they need to work as hard as they can. I want to build flexible players so they can adapt very easily. Because I think in sport, the people who adapt the quickest are the ones that will win. We encourage the guys to actually rest on that rest day, do what they need to do to feel recovered for their next week. When I was younger, I was always thinking about stuff like this. Sitting down at like a stall in front of like the people cooking and stuff and just eating them. There's literally ice on it, guys. Who is more laid back outside of practice? Who complains more in the gaming house? Who showers less? Hours less. This one, I just went this one. If I was playing, I had you for sure. Who has the better aim? It's better. Confirm, bro. This one. 10,000%. If you want. Oh. Huh? Bro, easy. Yeah, easy. Easy. Can be more toxic. I go with this one. Let's see. Who's more determined to make it to international tournament? What do you mean? We are in the same team. Yeah, we are in the same team. Let's try put it like this. I know you cannot see me, but it should be like this. What do you think?
Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Oh my God, that was insane. Swings the corner. We'll get yet another ace this weekend. Our inaugural VCT Pacific Champions. Hello, VCT fans. I'm extremely excited to introduce Valorant Champions Tour Pacific 2024. Last year's VCT Pacific run was amazing, with our players showing their unreal potential on the global stage. This year, there are big and exciting changes coming up. Here are the updates and everything you need to know about VCT Pacific 2024. VCT Pacific will now have 11 teams competing across the region, with Bleed Esports' recent promotion to the International League through Ascension 2023, and we cannot wait to see them on the stage. Now let's talk about the tournament schedules. This year's journey begins on February 17th in Seoul. VCT Pacific is split into 3 stages: Kickoff, Stage 1, and Stage 2. 2 Masters events are held in between each stage, and Champions will begin in August as the culmination of global competition for 2024. VCT Pacific Kickoff will be split into 3 phases. The first phase is a GSL format where teams are separated into 3 groups, and the team to come out in first in each group goes straight to the playoffs. The 3 teams who finish second will play in a single round robin where the winner joins the playoffs in a single elimination format. After the intense battle during VCT Pacific Kickoff, the top 2 teams will advance to Valorant Masters Madrid. Now let's look at VCT Pacific Stage 1. Each team will be split into 2 groups of 5 Alpha teams and 6 Omega teams. Alpha teams will fight against the Omega teams in a single round robin. The top 3 teams who emerge from each group advance to the playoffs and will play in a double elimination bracket. Here, the top 3 teams will be punching their ticket to Valorant Masters Shanghai. VCT Pacific Stage 2 has the same format as Stage 1, but this time the Alpha teams will compete against each other in their own group. Same goes for the Omega teams. The top 6 teams with the best performance over the course of Stage 1 and Stage 2 will make it through to the VCT Pacific Stage 2 playoffs. The top 3 teams in playoffs and the 1 team with the highest championship points will earn their ticket to Valorant Champions. Championship points are a fresh addition to the VCT ecosystem in 2024. Teams will earn championship points to qualify for Valorant Champions at the end of the year. Teams earn 1 point whenever they win a match during Stage 1 and Stage 2. They earn 3 points if they win Kickoff for Stage 1. Teams will also earn 3 points whenever they win a Masters event. The goal, ultimately, is to reward teams who have been the most consistent throughout the year. Only the best of the best will come out on top. The tide is rising and teams will collide and define their destiny in Valorant Champions Tour Pacific 2024. We'll see you all in Seoul, South Korea. I think 2023, it's not too bad, but very sad for us. It was not good because we didn't qualify to single master. Not good enough. My performance wasn't great. Quite tough year at first, but with more time we can bounce back and become like dark horse to everyone. I think from the outside perspective, we were quite underrated. So in that sense, we maybe performed better than some people expected. But from our in-house expectation, we definitely didn't reach what we wanted to. We felt like we needed to make improvement. We built a new roster now. We have the confidence with this roster. That's why I think we just need to practice now.
The first thing on my list was we need a consistent entry fragging. That's something that we lacked, and I've spoken about it openly. So the first name on my list was Maxim, aka Jemkin. It feels good to move to Korea. It was hard to make visa, but I'm glad that I'm here right now. This guy is insane. Every time on attack, I just do something and then he just entry and then he just kill 4 and then kill 3. Sometimes you see a duelist like after he get 3 kills or 2 kills, they just gonna rush go more to find some kills, right? But Jemkin, he never overhit. He's very disciplined. Like after he got 3, he wait for his teammate and then maybe we decide what's next. I bring more firepower to the team and I'm very talkative. I speak a lot during the game, so I can help my teammates. So yeah. The other thing is that we're looking for a flash initiator player that can actually frag and can potentially help IGL. RRQ 팀의 에스트레아라고 하고요. 저는 이 팀에서 세컨드 폴로로 플레이하고 있습니다. Mechanically is like very talented in aim. Second calling also is like very good decision making when to call this, when to dog, use util. Overall is like best initiator player in Apex. 제가 생각했을 땐 제가 약간 못한다고 생각을 안 하거든요. 곧 대회 시작하니까 보여드리면 되지 않나. One of our first trials we did was Jemkin and Estrella together. I don't think I've seen a team have that level of chemistry for the first time playing together. So that made me really excited. I feel like I can work on top of that and then make it like a champions qualifying team. RRQ에 때라고 이제 생각할 수 있는 이유는 저를 사인했기 때문 아닐까요? 두고 보면 알겠죠. I'm always excited. I want to play against something because he's also a Russian guy and I already played against him in Japan. I think it will be a good match if you play against him. We found what we wanted, what we needed. I hope we qualify for everything. Yeah. We are still like the underdog in Pacific, but 2024 is for us to make it to all of the masters and champions. Now we're becoming young adults. We're not perfect, we're not complete at all. We're trying to prove that we belong and amongst the adults of the league, and I think we could surprise some punching above our age class. This year gonna be our year.いろんなことが始まって大会だったりイベントだったり最初は強そうなキャラクターかもしれないんですけどもう途中からいなくなってるんじゃないですかね。楽しいこともいっぱいあったしめちゃくちゃ辛いこともあった1年かな。Hey, you ready? You look different. Yeah, just a little. まあオフシーズンで多少ゆっくりはできたしメンバーも変わって新しくリフレッシュにスタートができて、来年が楽しみな感じですかね。まあなんか自分より年下の人が今まで1回ぐらいしかなかったのですごい新鮮な感覚で、新しい風を感じて本当にそんな感じですね。チームとしてすごい爆発するような成長を遂げる可能性ももちろんあるし、逆に多少リスクではあるのは間違いない。もちろん弱くなっちゃう可能性もあるし、ただ、これでチームがもっと上手くなってもっと強くなる可能性があるのならそれはチャレンジしなきゃいけないことだと思ってます。I think for me, we have some freshmen that is like bringing new energy, and I'm bringing like some new knowledge from across the board to the team. So we are getting like so much good stuffs. We can be a really solid team this year. ゼータディビジョンのヒロロンです。ポジションはイニシエーター、フレックス。Hiroron, I think he's really clutch player. プレイスタイルとしてもすごい賢いタイプ、待ってるのが強いタイプのなかなか最近見ないタイプのプレイヤーで、ゲーム外では真面目ですね。チーム練習以外でも練習ちゃんとしてるし、ユランと比べると大人っすねめちゃくちゃ。ユランはもう謎の自信がめっちゃあって見てるだけでねパワーをもらえます。僕の名前はユランです。多分今後フレックス、バイパーとかイニシエーターを使う機会が多いと思うので。He can do everything. Whatever we're gonna do, he's the one that okay, I'm gonna do it. I'm here for it. プレイスタイルもなんだろうな、恐怖を感じないプレイするんで、ちょっと見てておもろいのは。前よりは多分プレイヤーも2人変わってるんでめちゃくちゃ変わると思うんですけど、新しい2人はね本当に打ち合いが好きで、それにこう引っ張られるようにもともといた3人も
かなり打ち合うようになって、いろんなこと今試し中なので、前とは違ったゼータが見れるんじゃないかなと思います。対戦したいのは T1 ですかね。リズさんが入ってから強いって聞いてるんで、T1 をとりあえずは戦って勝ちたいです。基本的にどのチームも強くなってるとは思ってます。ちょっと怖いですけど、ぶっ倒すしかないんで、ビビんないで自信持っていこうかなと思います。My first goal is to us be a really consistent team this year, with no like ups and downs during the season, so we can fight all of the years for the Masters spots, also the champions. めちゃくちゃ応援してくれる人がいるんで、それの応援には応えたいですね。長期的な目標はそんなに持ってないのかなとは思ってますけど、チャンピオンズとかは出たいですね。そこは間違いなく。最初の方はちょっとうまくいくかわかんないんですけど。We're gonna need time because it's gonna be their first year in the franchise, but they are like working a lot. So. パシフィックチームと戦うのが初めてなので、緊張しないように、弱気にならないように頑張ります。最終的には本当に強いチームになれると信じてます。There's gonna be a new Zeta. That's it. The new Zeta. Well, thank you very much for joining me here for another night market. Anna, we have a lot to talk about. We've got VCT 2024 Pacific about to kick off. So let's go ahead and talk right off the top with PaperX. Are you going to be full buying, fully investing into this team? Are you looking to save and wait and see how they look? What we saw in the offseason looked pretty good. They're just trying new things. So I'm not quite at the operator level full buy, but I'm almost there. Well, I am all in on PaperX. Full buy, 5 operators. Let's go with the whole... Shatter my economy. There you go. This team has proven time and time again that they will adapt, right, to whatever is thrown at them, especially the core 4 that is remaining. Obviously, something just 1 year, but he's adapted quite quickly. I mean, he was thrown right onto the stage of Pacific 2023, and he adjusted very well to become the MVP of the very inaugural season. When the dust settles, this team is going to continue to come out on top. Yeah, I mean, I agree. I'm going to be, of course, right there with a full buy as well, because I think you'd have to be a lunatic to not back this squad. Banyet coming in, even though he didn't have the greatest display over at the AVL, they have now had way more time to further integrate him into the roster even more fully. So I think that this is still going to be a very scary team that you cannot underestimate. Well, we started off with the team that won Pacific. Let's go for the second place team this time around. It's DRX. A lot of changes. Very, very big changes. This team, we thought they were going to stick with the whole core 5, the entire team, and they finally made these big changes that a lot of people were hoping would happen, but maybe not this specific variation. It's pretty surprising to see them go with another young gun here with Flashback. He looks really good at times, so maybe with this tremendous amount of time they've had during the offseason, they can put it together. But it's got to be daunting for someone like Flashback, right? You didn't get to really work with a team over a whole year through this entire grueling system to get used to playing against different opponents. So I have to wonder, as one of those academy players and one of the youngest players, how much can he prove within that first season? I'm going to go for a bit of a half buy. Foundation is still laid for this team to continue to be at the top of Pacific. It's just, does it all come together in time for kickoff? Speaking of young talent, we have another team who made some very big changes, bringing up 2 players that used to be on their academy roster in Zeta Division from Japan. Yeah, and I think that this is one of the most anticipated teams coming into the season. We've seen some glimpses from them back at Red Bull Homeground. It seemed like there was a lot of potential there, so I'm curious to see how they look, how ready they're going to be coming out on stage for the kickoff of VCT Pacific. I'm going to save on this roster. I think what we can all agree are the 3 best players on Zeta coming in, Sugar, Zero, Depp, and Laz. I mean, that is a very solid foundation to build around. So you've got like these superstars coming onto this team. It's just, is the coaching staff going to be able to get them prepared and in time, especially for this kickoff? I think it's a tough task. And that's bringing in Carlao from Brazil. This guy working with Furia for a long time, having pretty good success over there, a strong FPS region, now bringing his talents over to Japan. This is something that I think Zeta really hit the nail on the head with. And I think all of this, breathing a lot of fresh air, having these rookies who, at least during the offseason, showed some confidence to make their own plays, had some really crispy aim in certain rounds, I think I'm going to buy into this team. Some things still need to be done for them to be able to go beyond, because we saw them get over to champions, and then we saw the struggles, much like another team that has been making some overarching changes, which is T1. I'm going full buy. I'm going full buy on T1. Just right off the rip, no holding back. They bring in Rossi, so he brings this really positive mental attitude, but he fits in nicely. He's playing off his teammates really, really well. Yeah, and also Izu playing so well in Japan previously, in Challengers Japan,
just absolutely dominating that region for a long time, and now coming up here, getting a chance, looking good already in the Tier 1 scene. Same with Excurit. The drive and the hunger to prove something, and of course his operator skills we've seen can really match anyone around the world, especially in Pacific. However, that only gets you so far. You have to have a better macro strategy, a better understanding of the entire map. I think they've proven they're very good at that. Let's talk about somebody else who was dominant in the Japanese scene last year. Jemkin, now joining RRQ. This team, no hesitation. That gets him. I think that I'm with you. Bring in someone like Jemkin, who's proven that he absolutely has that factor to really overcome the odds and carry a team into victory when they need it most. I mean, Jemkin in particular, there was no fear. When I went and talked to him, I'm like, man, you're coming in, you're playing in the T1, you know, now you're coming up to the bigger stage. He's like, yeah, okay, that's fine. I'm glad to hear Jemkin feels that way. Another thing we should mention is it's not just Jemkin. Estrella's coming in. He can actually call for a team, actually lead a team in communication, and he brings that structure that you need to make sure that you're on track. Also, fairly flexible player. They've announced that he's going to be one of the initiators. It should make this team a lot more free on the map. I'm right there with you. It's one of those things where I wasn't expecting this, but then when I saw it, it started to kind of come together in my head. I'm gonna half buy on this team. I just don't know how it's all gonna fit together. I'm a little worried, the group that they're in and with the way that things are gonna shake out, that maybe they're gonna fall just short here in the kickoff. Okay, big changes, but there's been a couple of teams that basically revamped their entire roster, and one of them is going to be Talon Esports. So many other faces that I would never have been able to guess. I mean, we have Governor coming in. We've got Lenny coming over from Team Secret. You've got Ban joining after his stint on T1. It's just been a wild ride for Talon. But the rest of it are big question marks. I mean, yeah, Ban at times looked really good last year. He started out pretty slow, but as the year went on for T1, got much better. You know, is he going to be able to replicate that success? The new coach with Frost, there's so many changes here. For Governor, now you have to gel with 4 new players in a new region. You have to get used to playing against different styles from Pacific. Maybe the most surprising thing here is a guy I touched on earlier, Lenny, right? He only had 1 game last year in VCT Pacific. A high-stakes game. Right, a very high-stakes game. I think it does speak to the level of confidence that he's going to be entering this season with. So I'm hoping that this is that redemption story. And not only am I just a stronger player, but I can also guide others to victory. There's so many unknown quantities still with Talon coming into the season that I think for me, I have to save. I have to wait and see how this team ends up looking after kickoff. I want to pivot to another team that's made big changes. We have quite a few here. I want to go with GE. This year, I guess I'm on a half buy where I feel like there's some potential there, but can they really bring this all together in time for this year, especially for kickoff? Okay, you're bringing in these veterans who are kind of the brains of the teams that they used to be on, right? We have Blaze King as well, who, you know, wasn't the main caller, but was always able to offer a lot in terms of how the team works. And then you have Benkai, of course, Russ, we mentioned, he's IGL'd tons of times in the past over in EMEA. And then all of this is surrounding Polvi, who was a tier 2 rising star back in EMEA. And I think at Convergence, we saw, okay, why some fans in EMEA said this is a pickup worth rooting for. I'm right there with you. I think that this is a squad that could have a couple of upsets, could be very stable, but is this going to be a team that reaches for the upper echelons of the standings? That's yet to be seen. Now, we should also mention, of course, Lightning Fast, the lone remaining member of this team, and he's another player who didn't get too many chances in 2023 to show what he had. However, despite not having too much repetition and iteration on the stage, I liked the potential that he showed in 2023. I have a lot of faith in Big Time and Spin as the coaches to try to get these guys into place. I really like the way they talk about the game, the way they think about the game. They've got some veteran talent. They've got some players who've been there, done that. Let's go into one that made very minimal changes. Team Secret. We just needed, you know, some fresh firepower, a little bit more fresh perspective, and it's going to be coming with NDG. Let's talk about that player first. He used to be the 6th man on Now Esports, but didn't get to see him at Ascension. But I will say the couple matches and couple maps they played at Premier League, he looked very good, and he had some great moments to prove that he's got what it takes. When Envy is your top player with firepower, you know, and he's not your duelist, like, how is that going to work out? Not changing the core too much, keeping pretty much everybody together. Other than dubstep, I don't expect that the results are going to be that different. But by putting NDG on that Sentinel, you're now solidifying Jeremy as that main duelist. Talk about some of the craziest highlights that Team Secret had. It was Jeremy. I mean, the way he's able to get some of this spray control on multiple people, really lock down a site.
I think this opens them up to actually have overall a bit more firepower, right? I think the sum is going to be greater than the parts this time around. This is going to be a big test, and a lot of that is going to fall on Warbird's shoulders to try to make sure that he can have them ready, that he can have multiple, just different iterations of prep ready to go, depending on what teams they're going to be playing against. Now let's talk about a team entirely that has a lot to prove, and they've made some sweeping changes to try to do so. It's going to be DFM, Detonation Focus Me. Obviously a very rough year. And now they're saying we want to rebuild into an entirely new 5 to try to get things going again. I think this team's going to be better than they were last year a little bit. I think, so therefore I'm going to go like half save with them. I really think that, like, for example, Mei in particular, a very, very strong mechanical player in Japan. But I think there's more overall potential on this team than there was last year is the way I look at this. I'm just, again, not exactly sure how, with everybody coming together like this off of different squads, how is that all going to fit together coming into 2024? I don't say that to be a jerk, but they didn't pick up a win. What is going to come together for DFM? Who is going to be the 5-man core? Can you make them come together? Can you find that chemistry? We don't know for sure, but if they can do that, if they can get those pieces into place, I really like the potential of this roster. Let's talk about one of the other teams that was constantly hovering around the top of the standings in VCT. Let's talk about Gen G. I think one that's everybody globally is excited to see once again in Tier 1 is Lakia. Everyone still talks about that clutch he had on Ascent, right? The Lakia zone, the Lakia moment, and then of course a very strong initiator as well to join another Korean squad, come back to home soil and try to prove himself alongside other veterans. As we saw Gen G announce themselves, he really proved himself during the trials, right? When he tried out for the team, he really said, okay, I have the mechanical skill to fit with this team. Personally, I'm going with like a full buy on this team. I'm really excited that they can learn from what happened last year. One of the players that we haven't really talked about yet is Munchkin, who is also on this roster, has had experience IGLing in the past, but he's also there alongside Lakia, so you have really good side calling potential between those two to come up with good adaptive ideas round over round to figure out how they're going to pick opponents apart. And then Karon also fitting in very well. You know, he looked a little quiet for the first couple rounds, and then he started to just fire on all cylinders and say, this is why I was picked up. So last but not least is our Ascension qualifying team, Bleed. Straight up, the biggest thing about Bleed right now that everyone's been talking about ever since it was announced is the probably largest signing of the offseason. Ye has joined Bleed. This is a player who back in 2022 was just the best in the world. I just hope that this project ends up working out for them and that we can see the return of El Diablo. But I will say, I'm buying into this team. Sure, it's a different team from Ascension, but the core that's remaining, scary. And then you've got Crazy Guy, who I think his IGLing was very solid. And then you're adding in 2 players, right? Ye and Egoist into this mix. I think it's a very solid start. And, you know, these 2 players coming in, where does Bleed take off compared to their previous performance back in Ascension? But I see the potential and the strength behind this team. Maybe it's a bit of a punt, but I'm going to go out and I'm going to go for a buy on this. We also have to mention the Outlaw, now in play, another long-range weapon, now with 2 chances. Oh, yeah. Ye now has 2 shots to take down people immediately back-to-back. I mean, these all are things, while not proven yet, point to a buy for me for Bleed Esports. All right, well, now that we've established that there is a lot of different variables, let's do some predictions. Our Group A teams are Global Esports, T1, Zeta, and Bleed. I'm going to go with T1 at least in first place. I really like T1. I really like the stability of that team. I really like what I've seen from them so far. I like the confidence that they're bringing. I definitely expect them to be the team that comes out on top. We can get into that one pretty quickly because honestly, I happen to agree with you both. I think that, okay. But this is where the spiciness kind of comes into it, which is who is going to be that second place team going through the play-ins. I'm gonna maybe lean on the young blood coming into this one. I think I'm gonna go with Bleed. They're going to deliver on it. It needs to be right up front. My gut is telling me Zeta right now. I hope that those lessons that they learned at the end of last year are instantly put into place at the beginning of this year, and they're able to come through and get that second place spot. And it's really a 50-50 between Zeta and Bleed, but I lean more towards Bleed as well. They're a bit more hungry to do this all, you know, across all 5 players. Next up is Group B. DRX, Team Secret, DFM, and Talent. I mean, this is
It's going to be interesting. Teams with a lot of changes. I think that I will still go with DRX to make it on first. But I think Team Secret definitely goes up in first here in this group. Now, whether they're able to go all the way to the finals is a whole different story, right? The not too many changes, that's what I think is going to carry them over into first place. But for whatever reason, I'm just feeling in my gut DRX. Okay, so we're a little split on the first place, but going into second place, we just have seen so little, and the little we saw from both DFM and Talon weren't that promising just yet. I think DRX is still stable enough to go up in second place. Should we just say our second place prediction on the count of 3? Together? Do it. Just at the same time? Yeah. All right. 1, 2, 3. Team Secret. DFM. Okay. For some reason, I just really like this DFM team. Maybe I'm just such a May fanboy that I believe that he can like carry them over the line here. I think there's just too much talent on this team. If they can just kind of, you know, really buckle down, get it together, this team really has a ton of potential in my opinion. My biggest concern, again, for Team Secret is going to be how does the prep go when they have to play multiple matches back to back to back. That's the one thing that's concerning me, but if that is something that they have tackled, then I don't think I have any cause for concern. The last group, it's going to be the reigning winners of VCT Pacific, Paper Rex, and then it is Gen G and RRQ. What we've seen from Paper Rex across 2023, they should, and I think they have to be, your first place prediction going out of this group. I just have too much faith in Coach Alex. I mean, I think he's so good at getting the players to kind of believe into themselves and their own system. They're just too good, man, top to bottom. Once again, put all of the hopium I have left in RRQ. Wow. Okay. But we talked about theoretically why they should look better, a lot better than last year. And this is where I think it gets even spicier, because you've got Paper X and Gen G remaining. We have the two inseparables of RRQ and Gen G remaining. Okay. And I think that we have the harder decision, so I'm going to make you go first. That's right. Okay. And just like it happened in the earlier groups, I think this is one where, yeah, Gen G has a lot of potential, but all 5 players on Paper X have the X factor. Not only good aim, but they're able to clutch it up when it's needed. They're able to go for these 1v2s, 1v3s, maybe even 1v5s. So that's where I'm going to give them the edge and say Paper X still goes into, you know, the potential play-ins and potential playoffs here for Kickoff. I really think that this is the time for Texture. I think this is his moment where this is either it. Like, he's got to get it done this year, or he's just not actually that guy. He's not that duelist that we've talked about for a long time that could potentially be, you know, the superstar. I'm big on this team. There's so much firepower on this team. I'm going to lean to RRQ. I think that they have way more solid of a foundation to build off of. I think that they've done nothing but make positive moves. I think Gen G very much have done the same exact thing, but I'm still going to go with RRQ. Who are your top 2 teams to go to our first international Masters Madrid in 2024? I'm going with RRQ and T1. Okay. I think RRQ and T1 have made sweeping improvements, and they're gonna go to an international tournament to prove that Pacific can be one of the best regions. Okay, you're looking at me like, yeah, that's my turn. Paper X T1. I agree with you on T1. Paper X, I still think is going to be fine. It's not going to be quite that same look, I suspect, but it should be very, very similar flavor. For me, I'm also going to go with T1. I think that T1, they've just looked so very good. I think that they have a really solid foundation, and I'm expecting that they will be able to make it over to yet another international event. The team alongside them, though, I will go against you both because he can't get away from it. I'm going to go with Team no, it's DRX. I'm going to go with DRX. I think that I just believe I have the faith. So there we have it. นานไปจริงมันนานแบบเรียกว่าลงได้3 เกมอะคือปกติเวลามาสตรีมแบบมาประมาณ2 ชั่วโมงเล่นวันโล3 เกมเนี่ย3 เกม
about damn time. เหมือนมานั่งเหงาอะเข้าไปดูสกินดีกว่า too serious with everything. It's like seeing who's sitting next to who. The second week is when we really started practice. This year we have a lot of creative minds. People enjoy thinking about the game a lot. The team this year. Players are under a lot of stress, or they don't have the strategies in place to recover well. There's a huge risk of burnout down the line. It's important to me that they have the support they need to work as hard. นี่คนแวะเวียนเข้ามา 20,000 ครั้งแล้วเนี่ย So they can adapt. เข้าออก Because I think in sport, the people who adapt the quickest are the ones that will win. We encourage the guys to actually rest. Do what they need to do to feel recovered for their next week. เดี๋ยว3 ชั่วโมงเกินไป2ครับตามตารางมันเริ่มบ่ายใช่ไหมตอนนี้บ่าย3โดยปกติแล้วนะถ้ามันเป็นไปตามตารางเวลาที่เขาบอกไว้ก็คือตอนนี้เราควรจะเริ่มคู่2กันแล้วคู่2อะทุกคนOh my god. It's more in the gaming house. Oh no. 2 hours left. Oh no. E-sport ถ่ายทอดสดอ้าวนี่ถ่ายทอดสดบ่ายโมง GMT บวก7หลังเที่ยงก็คือบ่ายโมงนั่นเอง T1 บีดบ่ายโมงสกอร์0-0บ่าย3 Gen G vs RQ บ่าย3 Gen G vs RQ อุ้ยอันนี้ตี 5 กับ 8 โมงเลยเหรอโอ้โหลีกเมกาสงสัยไม่ไหวว่ะถ้าเป็น EMEA คือ5 ทุ่มกับตี 2 ทุ่ม5 ทุ่มตี 2 EMEA พอได้นะแต่อเมริกาตี 5 8 โมง What the heck ใครจะดูก็ดูอ่ะมีไหมสเปกตรัมดรีมอย่ามานะตอนนี้ไม่อยากได้แล้วเราไปยิงเดธแมทอย่าให้เวลาเสียเปล่าท้อจริงเฮ้ยถ้าสไปรัชมันได้ปะเฮ้ยเล่นกับคนดูปะเดธแมทกับคนดูโหมดเดธแมทได้10 คนใช่ไหมบายแล้วกันเข้าได้ปะ PZK 534เล่นแมตช์รอไหม Red Bull gives you wings มันได้ใช่ไหมดีว่ะมีระบบนี้แล้วแบบค่อยโอเคหน่อยนะงั้นก็เดทแมทเลยแล้วกันเดี๋ยวลดเสียงก่อนเดทแมทคนดูไปใครเข้าทันเดี๋ยวรีห้องทุกรอบนะ Death match. Warm up. คนน้อยจังเลย Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings.
Red Bull give you wing. Extremely excited to introduce Valorant Champions Tour Pacific 2024. มันเริ่มเมื่อไหร่เนี่ยเดดแมทมันอุ่นเครื่องนานจังอะ was amazing with our players showing unreal potential on the global stage. This year, there are big exciting changes coming up. Here are the updates and everything you need to know about VCT Pacific 2024. VCT Pacific will now have 11 teams across the region, with Bleeding Esports' recent promotion to the International League through Ascension 2023. Cannot wait to see them on the stage. Now let's talk about the tournament schedule. This year's journey begins on February 17th. VCT Pacific is split into 3 stages: Kickoff, Stage 1, and Stage 2. 2 Masters events are held in between each stage, and Champions will begin in August as the culmination of VCT Pacific Kickoff will be split into 3 phases. The first phase is a GSL format where teams are separated into 3 groups, and the team to come out in first in each group goes straight to the playoffs. Finish second will play in a single round robin where the winner joins the playoffs in a single elimination format. Fight! No The intense battle during VCT Pacific Kickoff. Against the Valorant Masters Madrid. Now let's look at VCT Pacific Stage 1. Each team will be split into 2 groups of 5 Alpha teams and 6 Omega teams. Alpha teams against the Omega teams in a single round robin. The top 3 teams who emerge from each group advance to the playoffs and will play in a double elimination bracket. Here, the top 3 teams will be a ticket to Valorant Masters Shanghai. VCT Pacific Stage 2 has the same format as Stage 1, but this time the Alpha teams will compete against each other in their own group. Same goes for the Omega teams. มันคนน้อยเนาะ Top 6 teams with the best performance in the course of Stage 1 and Stage 2 will make it to the VCT Pacific Stage 2 playoffs. The top 3 teams in playoffs and the winner with the highest championship points will earn their ticket to Valorant Champions. Championship points are a fresh addition to the VCT ecosystem in 2024. Teams will earn championship points to qualify for Valorant Champions at the end of the year. Teams earn 1 point whenever they win a match during Stage 1 and Stage 2. They earn 3 points if they win Kickoff for Stage 1. Teams will also earn 3 points whenever they win a match. The goal, ultimately, is to reward teams who have been consistent throughout the year. Results. Only the best of the best will come out on top. The tide is rising and teams will combine. Valorant Champions Tour Pacific 2024. See you all in Seoul, South Korea. Oh, เยอะจังอะมันน่าจะเข้าได้เยอะกว่านี้เนาะเดดแมทอะเสียดาย I think they not too bad. It is not good because we didn't qualify to single master. Not good enough. My performance wasn't great. Quite tough. อุ้ยโอ้ยกระตุกด้วย With more time, we can bounce back and become like. สงสัยไปสไปรัสป่ะไปสไปรัสแทนไหม Outside perspective, we were quite underrated. So in that sense, we maybe performed better than some people expected. But from our in-house expectation, we definitely. โอ้สเปก๊อต Roster now. The confidence to win this roster. We just need to practice now. Ay, corazón. One thing on my list was we needed. มันรู้สึกว่าคนน้อยเนาะจริงๆ10 คนมันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะ And I've spoken about it openly. So the first name on my list was Martin, aka Jepkin. It was good to move to Korea. It was hard to make a move. Results. I'm glad that I'm here right now. Every time on attack. 100 คนก็เกินไปสัก20อะ Entry and then he just kill 4 and then kill 3. Sometimes you see a duelist like after he get 3 kills or 2 kills, they just gonna rush to go more to find some kills, right? But Jepkin, he never overhit. He's very disciplined. Like after he got 3, he wait for his teammate and then maybe we decide what's next. I've been talking. I'm very talkative. I speak a lot with teammates, so I can talk with teammates. So yeah. Now the thing is that we're looking for a flash that can accelerate and can potentially help IGL. RRQ 팀의 에스트레아라고 하고요. 저는 이 팀에서 세컨드 폴로로 플레이하고 있어요. Mechanically is like very talented
in aim. Second calling also is like very decision making to call this when to dog use util. แข่งยังเหรอโอ้อีกนานทีมเดสแมททีมเดสแมทก็ดีนะสเปย์ไม่ค่อยโดนเลย One of our first draws we did was Jemkin and Australia together. I don't think I've seen a team play for that level of chemistry for the first time playing. It's made me really excited. I feel like I can work on top of that and then make it like a champions qualifying team. Raised it. I want to play against something because he's also a national guy and I already played against him in Japan. I think it will be a good match to play against him. We found I hope we qualify for everything. Yeah. We are still the underdog in Pacific, but 2024 all of the masters and champions. Now we're becoming young adults. We're not perfect, we're not elite at all. We're trying to prove that we belong and amongst the adults of the league and น่าจะเริ่ม4 โมงไหม by some punching above our age. ถ้า4 โมงไม่เริ่มนี่แย่เลยนะ4 โมงคือแบบสุดแล้วอ่ะ 10 kills remaining. สู้ถึงไม่โดนเลย悲しいこともいっぱいあったし、めちゃくちゃ強い。You ready? You look different. Yeah, just a little. まあオフシーズンで多少ゆっくりはできたし、メンバーが変わって新しくフレッシュにスタートができて、まあ来年が楽しみな感じですかね。まあなんか自分より年下の人がすごい新鮮なことで新しい感じ。5 kills remaining. チームとしてすごいバランスような成長を遂げる可能性ももちろんあるし、逆に多少リスクがあるのはもちろん弱くなっちゃう可能性もある。それでチームももっと上手くなって。เล่น TFT แล้วไม่อยากออกการเกม ならそれはチャレンジしなきゃいけないことだと思ってます。I think for me, we have some freshmen that is like bringing new and I'm bringing like some new knowledge from 1 kill remaining. เฮ้ยมาดิไปทีมเดนแบทด้วยเดนแบท10 คนมันเล็กไปปะเนาะมันรู้สึกว่าด่านมันเล็กอะรีห้องครับ ออกสร้างใหม่เมื่อกี้ด่านไปแล้วแอดเซนต์ก็ได้ทีมเดสแมทด่านไทยดริฟต์ Whatever we're gonna do, he's the one that okay, I'm gonna do it. I'm here for it. プレイスタイルはなんだろうな、恐怖を感じないプレイちょっと見てておもろいのは前よりは多分プレイヤーも変わってめちゃくちゃ変わると思うんですけど、新しい2人は本当に打ち合いが好きで、これにこう引っ張られるようにもともといた3人もかなり打ち合うようになっていろんなこと今試し中なので、โอ้ยเต็มแล้วゼータがいいんじゃないかなとกดเลย対戦したいのは T1 です。リズさんがนั่งเล่นทีมได้แบบคนดูแล้วกันโอ้ยเต็มแล้วโอ้ยเสียงเข้า戦って勝ちたいです。基本的にどのチームも強くなってるとは思ってนั่งเล่นทีมได้แบบคนดูแล้วกันโอ้ยเต็มแล้วโอ้ยเสียงเข้าเสียงใครอะเสียงใครอะเสียงใครอะ The goal is to us be a really consistent team this year with no like ups and downs during the season, so we can fight all of the year for the Masters spots, also the champions. めちゃくちゃ応援したいので、それ応援には期待たいですね。長期的な目標はそんなに持ってないのかなとは思ってますけど、チャンピオンズとかは出たいです。เดธแมทน่าจะเข้าได้เยอะกว่านี้เนาะมีวิธีไหมมันมีวิธีทำให้แบบเดธแมทคนเข้าได้เยอะกว่านี้โอ้แข่งตอนไหนเป็นคำถามที่ดีครับแต่ไม่มีคำตอบパシフィックチームと戦うのが初めてなので緊張しないように、まあ弱気にならないように頑張ります。ยาวอ่ะ最終的には本当に強いチームに最終的には信じてます。 There's gonna be a new Zeta. That's it. The new Zeta.
ทำไมอะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เล่นได้มันเล่นได้หมดแหละมันเป็นทีมเน้นแมตช์อะ Well, thank you very much for joining me here for another night market. And we have a lot to talk about. We've got VCT 2024 Pacific about the kickoff. So let's go ahead and talk right off the top with. Let's go ahead and talk. คือประโยคนี้เหมือนเดจาวูได้ยินซ้ำๆ What we saw in the off season looked pretty good. They're just trying new things. So I'm not quite. มันนานไปอ่ะ I am all in on Paper Rex. Full buy, 5 operators. Let's go with the whole. Scatter my economy. This team has proven time and time again that they will Oi. adapt, right, to whatever is thrown at them, especially the core 4 that is remaining. Obviously, something just 1 year, but he's adapted quite quickly. I mean, he was thrown right onto the stage of Pacific 2023, and he adjusted very well to become the MVP of the very inaugural season. When the dust settles, this team isเราผู้สังเกตการออก come out on top. Yeah, I mean, I'm going to be, of course, right there with a full buy as well. เราจะเตะผู้สังเกตการออกนะเอาเฉพาะผู้เล่น Even though he didn't have the greatest display over at the AVL, they have now had way more time. ทำไมอ่ะทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ Into the roster even more fully, so I think that this is still going to be a very scary. อันนี้ Watchparty ครับอันนี้ Watchparty We started off with the team that won Pacific. Let's go for the second place team this time around. It's DRX. A lot of changes. Very, very big changes. This team, we thought they were going to stick with the whole core 5, the entire team, and they finally made these big changes that a lot of people were hoping would happen, but maybe not this specific variation. It's pretty surprising to see them go with another young gun here with Flashback. He looks really good at times, so maybe with this tremendous amount of time they've had during the offseason, they can put it together. But it's got to be daunting for someone like Flashback, right? You didn't get to really work with a team over a whole year through this entire grueling system to get used to playing against different opponents. So I have to wonder, as one of those academy players and one of the youngest players, how much can he prove within ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ปะมันเล่นไม่ได้ For a bit of a half buy, foundation is still laid for this team to. มันเล่นทีมได้แบบไม่ได้เหรอ Pacific. It's just does it all come together in time for kickoff? Speaking of young talent, we have another team who made some very big changes, bringing up 2 players that used to be on their academy roster in Zeta Division from Japan. Yeah, and I think that this is the most anticipated team of the season. We've seen some glimpses from them back at Red Bull home ground. It seemed like there was a lot of potential there, so I'm curious to see how they already they're going to be coming out on stage at the kickoff of VCT Pacific. I'm gonna save on this roster. เกิดอะไรขึ้นน่ะ What we can all agree are the 3 best players on Zeta coming in: Sugar, Zero, Dep, and Laz. I mean, that is a very solid foundation to build around. So you've got like these superstars coming onto this team. It's just, is the coaching staff going to be able to get them prepared and in time, especially for this kickoff? I think it's a tough task, and that's bringing in Carlao from Brazil. This guy working with Furia for a long time, having pretty good success over there. A strong FPS region, now bringing his talents over to Japan. Something that I think Zeta really hit the nail on the head with. And I think all of this breathing a lot of fresh. มันมีเสียงแบ็กกราวด์เหมือนแบบเหมือนมันกลับมาล็อบบี้แล้วอะใช่ไหมได้ยินเสียงไหมเสียงแบ็กกราวด์มิวสิกอะมันเหมือนมันกลับมาที่ล็อบบี้แล้วเนี่ยมันไม่เข้าไปในห้อง Much like another team that has been making some overarching changes, which is T1. I'm going full buy. I'm going full buy on T1. Just right off the rip. No holding back. They bring in Rossi, so he brings this really positive mental attitude, but he fits. กดเล่นแบบปกติคือ His teammates really, really well. Yeah, and also คืออะไร playing so well in Japan previously, in Challengers Japan. เฮ้ยค้างแล้วจริงว่ะ Dominating that region for a long time, and now coming up here, getting a chance, looking good already in the Tier 1 scene. เอ้าเฮ้ยมาเฉย นานจริงใครที่เข้าไม่ทันแนะนำให้ refresh YouTube นะให้มันรีนะมีคนหลุดว่ะอ๋อบอสโซโจ๊กโอเคยามาเลย Jemkin in particular, there was no fear when I went and talked to him. I'm like, man, you're coming in, you're playing in. วิ่งยิงดิได้ขาดการเชื่อมต่อออกแล้วเลย Ensure that you're on track. Also, fairly flexible player. They will now say going to be one of the initiators. It should make this team more free. It was one of those things where I wasn't expecting this, but then when I saw
เอา เก็บแล้วไม่ได้would never have been able to guess. I mean, we have Governor coming in from Scott, Lenny coming over from Team Secret. You've got Ban joining after his stint on Team 1. It's just been. เป็นไรอ่ะเอ้ย โอ้โหยังไม่ได้ใช้เลยเพิ่งเก็บมุมอร่อยหมดแล้วกระสุนหมดแล้วโอ้โอ้ยตันตัวเองอย่าโอ้กำลังแบบดุดันน่ะThis is a squad that upsets could be very stable, but isn't going to be a team that. เฮ้ยเราลุกแล้ว Now we should also mention, of course, the remaining member of this team, and he's in 2023 to show what he has. Rampage. Despite not having. I have a lot of faith in Stop. เอ้ยไม่ใช่ของเรา เอาเฉยขโมย That's 3. Just needed, some fresh firepower. อุ้ย I'm out of here. Stay down. Nice grab. I'm out of here. Go. Coming through. I'm out of here. ทำไมวะน่ะ You want to play? Let's. Oh. Hey! I think this opens them up to actually have overall a bit more firepower. I think the sum is going to be greater than the parts. โอ้ยเดินทำไมอ่ะตรงเป้าแล้วว่าเดินเฉยเลยไม่ได้เรื่องเลย Ready to go. Cutting the reach. Take this! Leaving changes to try to do so is going to be DFM. That's going to be obviously very rough. Now they're seeing coming through! That's 3. My ult's ready. Better than they were last year. Four down. Go. Ah! But I think there's more overall potential on Here we go! Shocking! มาสิเจอจี ทีมเดธแมทช์มันก็มีสกิลให้ใช้หน่อยนะค่อยนี่หน่อยเดี๋ยวดูโหมดอื่นก่อนลีครับในระหว่างนี้เราถึงเวลาเนี่ยคนดูแล้วเดี๋ยวดูกัน Escalation คืออะไรอ่ะ
everyone's still talking หมดอะไร about อ่ะ the clutch he had on Ascent, right? The Lakia zone, the Lakia moment, and then of course a very strong initiator as well to join another Korean squad, come back to home soil and try to prove himself alongside other veterans. Escalation. As we saw Gen G announce themselves, he really proved himself during the trials, right? When he tried out for the team, he really said, okay, I have the mechanical skills. อ๋อยิงเป็นนึกออกแล้ว พื้นฐานคือพื้นฐานอ๋อรู้แล้ว escalation คืออะไร has had experience IGLing in the past, but he's also there alongside Lakia, so you have really good side calling. คือ deathmatch อะอยากเล่น deathmatch ที่สุดจริงๆอยากเล่น deathmatch แต่ว่า deathmatch มีข้อเสียใหญ่คือมันได้แค่10 คนนะดิแต่เดธแมทมันได้วอร์มไหมสไปรัชนี่คือกลัวคือไม่อยากเล่นโหมดพวกที่มันเป็นโหมดวางบอมเพราะว่าเดี๋ยวมันมีคนเล่นตึงไงเข้าใจฟิลปะเล่นตึงแบบไม่ตีอะไรเงี้ยรอคราวนี้มันจะนานนะลองสตาร์ก็ได้สไปรัชไปBut I will say, I'm buying into this team. Sure, it's a different team from Ascension, but the support that's remaining is scary. And then you've got crazy guys ที่มันเจอกันง่ายๆอ่ะบายมี4ทางก็ต้องบายปะสปิดสปิดกับบายอะไรมันอันนี้ก่อนขอลองดูโหมดนี้ก่อนบายเนี่ยมันต้องสปิดแล้วกันนะให้รีเฟซให้โอกาสรีเฟซก่อนให้โอกาสทุกคนรีเฟซจอก่อน1 ครั้งพอกดรีเฟซหน้าจอปุ๊บอ่ะมันจะรีโหลดใหม่ทำให้ดีเลย์น้อยลงจะได้เห็นรหัสทันในระหว่างนี้กดโฆษณาก่อนมันไม่ได้เราไม่ได้เริ่มเร็วๆนี้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงแข่งดูแข่ง Let's do some predictions. Our Group A teams, our Global Esports, T1, Zeta, and Bleed. โอเคน่าจะรีเฟซเสร็จแล้วไปสร้างรหัส I really like T1. I really like the stability of that team. I really like what I've seen from them so far. I like the confidence that they're bringing. I definitely expect them to be the team that comes out on top. We can get into that one. ให้บอลโนโจนี่เข้าทันทุกรอบ Honestly, I happen to agree with you both. I think that, but this is where the spiciness kind of comes into it, which is who is going to be that second place team going through the play-in. I'm gonna maybe lean on the young blood. อันนี้สไปรัชเลฟดีรอไปแล้ว They're going to deliver on ตูมตาม right up front. My gut is telling me right now. I hope that those lessons that they learned at the end of last year are instantly put into place at the beginning of this year, and they're able to come through and get that second place spot. And it's really a 50-50 between Zeta and Bleed, but I lean more towards Bleed as well. They're a bit more hungry to do across all 5 players. ใช่ไง Next up is Group B. DRX, Team Secret, DFM, and Talent. I mean, it's going to be interesting. Teams with a lot of changes. I think that I will still go with DRX to make it up. ทำไมแข่งช้า I think Team Secret definitely goes up in first. เป็นคำถามที่แบบอยากตอบได้แล้วก็อยากรู้มากเลย Go all the way to the finals is a whole different story. อยากแก้ด้วย Too many changes. That's what I แต่ทำอะไรไม่ได้ But for whatever reason, I'm just feeling in my gut. เขาบอกแค่ว่ามันเป็นปัญหาทางเทคนิคเขาบอกแค่นั้นเฮ้ยรอบนี้ไวไปไหนกันนี่พวกเราทีมเราI think DRX is still stable enough to go up in second. Right there. On my way. Should we just say our second place prediction on the count of 3? คือเขารู้นะเราไปไหนมันต้องซัดกันให้หมดเลยนะเอาเลี้ยวครับเปลี่ยน For some reason, I just really like this DFM team. เราโยกเอไหม Fanboy that I believe that he can like carry them. เขาอยู่หมดแล้วมีเต็มเลยเขาเห็นจอมีเต็มเลยเฮ้ยได้ไงวะน่ะวิ่งยิงช่วยด้วยเพื่อนไม่รักเลยแย่แล้วเจอบอสเลือด150มันฮิวเลือด150เฮ้ยเชิงหนาเหรอเอ้ยอุ้ยแต่แล้ววิ่งเหรออุ้ยโหดจัดเลือด150บอสสู้ได้ Oh yeah, Jet. I can't wait for you to run circles around. เฮ้ยตรงกลางมี2 อันนี่on my way
ศึกแห่งการแย่ง power up เราต้องแย่งลูกเอาสีฟ้ากับสีส้มอ่ะสีน้ำเงินอ่ะมาดิโอ้โหเข้าหน้าเพื่อนพี่ไม่รู้ไปเก็บก่อนแล้วมาเจอแน่เฮ้ยแชมเบอร์ขัดไม่เดียวนะขัดไม่เดียวนะพร้อมยังดูยังไปนี่ต้องทำไป let's go โอ้โหมันยังชีวิตจะไปด้วยอีกมันตึงมาว้าวยิงตัวหน้าตัวหลังตายอะไรวะเนี่ยโอ้ดินว่ะไปอันไหนดิอยากได้ลูกแก้วอ่ะลูกแก้วรอบนี้น่าจะเป็นออฟไม่ต้องกลัวสตรีมมันดีเลยนิดนึงเขามองไม่ทันหรอกตอนนี้เราไวเลยโก้ On my way ไม่เอาแล้วตรงตีอ่ะเฮ้ยไม่โดนแฟด Last player standing Get out of my way ปิดเรือไม่ต้องปิดสไปรัสเล่นSwitching sides ไม่เป็นไรสไปรัสอะไรไปซีเลยคืออยู่เอเต็มเลยดาเมจแอมมาแล้วมันทำให้ระเบิดแรงขึ้นไหมอ่ะSpike planted. One enemy remaining. นี่แกจงใจปาระเบิดลงตรงเท้าตัวเองเหรอปาระเบิดลงเท้าตัวเองเหรอปาระเบิดลงเท้าตัวเองอะเมื่อกี้อะไรวะน่าMatch point. แมตช์พอยต์แล้วอ่ะมันโอกาสไม่ใช่โอกาสมันมีช่วงเวลาในการแบบรอนานไปหน่อยเนาะสไปรัสเนาะเดี๋ยวไปลอง escalation ก็ได้พวก death match น่าจะเวิร์กกว่าพวกตายแล้วรอมันจะนานอุ้ยในสติใครไม่ตายเลยเฮ้ยบุกทะลวงอ้าวแฟงก็มาว่ะแฟงอินสไปรัสว่ะเฮ้ยเกมมันตึง30 seconds left.เอาวะวางแล้วใช่ดิฉันว่า4 โมงอ่ะวันนี้ดูคู่เดียวไหม10 seconds left. ถ้าวันนี้ดูคู่เดียวพอคู่2ยังไงก็พักละถ้ามันมาเวเนี้ยไม่ต้องเล่นถ้าคู่เดียวก็แบบมันก็5 โมงแล้วปะ6 โมงอ่ะจบคู่แรก6 โมงอ่ะคู่3 5 ทุ่มอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราย้ายเราจะย้ายไป escalator เอ้ย escalation นี่ escalator บันไดเลื่อนsunset pearl sunset แล้วกันไป escalation ใน X แถลงว่าอะไรเหรอแถลงว่าอะไรโอ้ยแถลงในไหนอะอ๋อแล้วอีสปอร์ตไม่ใช่Warm up. แถลงอะไรอ่ะอันนี้เริ่มอย่างเนี้ยเอามีทีมด้วยเหรอเอาทำไมมีทีมอ่ะอ๋ออุ่นเครื่องแล้วเราข้ามอุ่นเครื่องได้ไหมอ่ะมีทีมด้วยแล้วอุ่นเครื่องอย่างนานโอ้เปลี่ยนปืนมาเป็นบักกี้ยาเกิดไหนอ่ะเฮ้ยปืนโกงปืนโกงเฮ้ยมันมีทีมออกมาเล่นเป็นทีมเหรอเอสคาเลชั่นอ่ะโอ้โหยังไม่ได้เล่นเลยไหนวะเยอะจังอ่ะ Escalation เป็นทีมเหรอมันก็คล้ายๆเดธแมทปะThis journey begins on February 17th in Seoul.ไม่ชินเลยอะไรEscalationเนี่ยมันแบบมันเหมือนจุดเกิดแปลกๆปะ Champions will begin in August as the culmination of global competition for 2020. BCT Pacific Kickoff will be split into 3 phases. The first phase is a GSL format where teams are separated into 2 groups, and the team that come out in first in each group goes straight to the playoffs. 3 teams who finish second. The winner joins the playoffs in a single ไม่ตาย The top 2 teams will advance. ไม่เราตามเขาเยอะตั้งไง Let's look at these teams. Scratch one. Alpha team. I win again. Single round live. The top 3 teams will win. โอ้ย No elimination bracket. Here, the top 3 teams will be punching their tickets to Valorant Masters Shanghai. มันแซงเราไปไกลแล้ว BCT Pacific Stage 2 has the same format as Stage 1, but this time
ชิงจุดเกิดมันจะแปลกๆใช่ไหมโอ้ย Top 3 teams in playoffs and the one team with the highest championship points. Anyone else? Teams will earn championship points to qualify for Valorant at the end of the year. Yeah, teams earn 1 point whenever they win a match during stage 1. Kickoff for stage 1. Teams will also earn 3 points whenever they win a match in this event. The goal, ultimately, is to reward teams who have the most kills throughout the year. อะไรวะเนี่ย Teams will collide and define their destiny in Valorant Champions Tour Pacific 2024. หมดแล้ววะเนี่ย Seoul, South Korea. Enemy down. มันก็คือเดธแมทเป็นทีมเลือกตัวไม่ได้เลือกปืนไม่ได้แค่นี้ One less. Toaster is broken. เอาไปหมดสิ It's not too Here. bad, but it's not good. ทำไมบางคนถึงใช้ปืนเดิมได้ทำไงใช้ช็อตกันเราไม่ไหวเหรอปืนอะไรวะเนี่ยโอ้เขาเปลี่ยนปืนแล้วมันแพ้แล้วเนี่ยเราใช้ธนูเลโกลัสอยู่เลยเนี่ยโดนแล้วดิโอ้ยไอ้ธนูนี่มันยับอยู่แล้วป่ะทีมเร็วอัพไหนอะปืนมันต้องไม่ใช่ช็อคดัสดิพี่จะโชว์ให้ดูยังไม่ได้โชว์เลยอ๋อมันวิ่งไวว่ะมันวิ่งไวขึ้นเยอะเลยว่ะมีดมันปรับแล้ววิ่งไวมีแดช팀에서 세컨드 폴로로 플레이하고 있습니다. มันก็โอเคนะ is like very แต่หมดอื่นดีกว่า in aim. Second calling also is like very good decision making. กลับไปออริจินอลเดธแมทจริงนะตอนนี้มี2โหมดที่รู้สึกว่าโอเคคือออริจินอลเดธแมทกับทีมเดธแมท in Apex. 제가 생각했을 땐 제가 약간 못 온다고 생각을 안 하거든요. 곧 데뷔 시작하니까 보여드리면 되지 않나. เข้าให้ทันครับถ้าจะเล่นเข้าให้ทันปิดได้ไหมเนี่ยไอ้ที่นั่งคู่สเก็ตการเนี่ยปรับความสมดุลมีปรับความสมดุลด้วยเหรอเดี๋ยวกดปรับความสมดุลทีนึงก็ได้หรือไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับก็ได้เดธแมทกับทีมเดธแมทI want to play against something because he's also Asian guy. เล่นแบบก็ได้ยิงหมด I played against him in Japan. I think it will be a good match. เล่นด้วยก็เข้ามาดิ YTI 312 What we wanted, what we needed. I hope we qualify for everything. Yeah. We are still like the underdog in Pacific, but 2024 is for us to make it to all of the masters and champions. แบบรวดไวอ่ะเอางี้ขอถามทุกคนอย่างนี้แล้วกันเดทไลน์ของเราคือกี่โมงดิคู่เนี้ยหมายถึงถ้ามันไม่เริ่มจนถึงกี่โมงอ่ะเราเลิกไก่ปูกี่โมงดิสัก5 โมง2 ทุ่มเลยเหรอถ้า2 ทุ่มอ่ะทีมงานก็น่าจะไกลเหมือนกันทีมงานก็ไปเหมือนกัน大会だったりイベントだったり最初は強そうななくなってるんじゃないですかね。楽しいこともいっぱいあったし
different. Yeah, just a little. オフシーズンで多少ゆっくりはできたし、メンバーも変わって新しい来年が楽しみな感じですかね。まあなんか自分より年下の人が今まで1回ぐらいしかなかったので、すぐ信頼できる新しい感じです。チームとしてすごい爆発するようなセットを遂げる可能性も多少リスクではあるのは間違いない。もちろん弱くなっちゃう。ただออฟเหรอออฟจะไม่ด่าเหรอ 管理しなきゃいけないことだと。โอ้ยออฟต้องเจเอารอขอเล่นบ้างดิโอ้ยเล่นทางนึงมาอีกทางนึงทุกรอบมาดิออกมานี่ไงของแพ้แล้วมาแฟนทอมบ้างเปลี่ยนบรรยากาศแฟนทอมเราโชว์โหดไปแล้วมันด่านมันใหญ่อยู่นะต้องกลับไปบายหรอน่าต้องกลับไปบาย僕の名前はユラです。多分今後フレックス、マイバーとかミスโอ้ไม่ออก Dominating รู้สึกแฟนทอมมันคงยากกว่าบอลแฟนดอลเยอะเลยちょっと見てておもろいのは前よりはプレイヤーも2人変わってるんでめちゃくちゃ変わってるんですけど新しい2人は本当に打ち合いが好きでボールにこう引っ張られてといった3人ทำไมล่ะいろんなこと今試し中มันควรจะมั่วๆนะ対戦したいのはหรือมั่วน้อยเกินไปเลยไม่รอดT1 をとりあえずは戦ってเฮ้ยไม่ได้เล่นเลยแฟนทอมดูดิภาพแฟนทอมเมื่อกี้หายไปเลยอะall of the years for the Masters spots, champions. めちゃくちゃ応援してくれる人でそれ答えたりする。For dead. 最初の方はうまくいくかわかんない。Dominating. กลับมาแล้วคัมแบ็กแล้วคัมแบ็กนิดนึง最終的には本当に強いチームになれるとแต่ก็ยังรู้สึกไม่ดีนะเทียบกับแวนดอลนะที่จริงแล้วอาจจะเป็นเพราะไม่มีสกินสเปกตรัมสเปกตรัมมาแล้วอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่กว่าถึงวันนั้นเลิกเล่นแล้วมั้งแฟนทอมอุ้ยโหตายเหอะในเว็บตารางเปลี่ยนอะไรอ่ะนี่มันไม่ได้เลยอ่ะทำไมอ่ะมีเทคนิคแฟนทอมไหมแฟนทอมเทพอ่ะสเปรย์มั่วไม่รู้คิดเองป่ะนะแต่รู้สึกว่าการขยับเมาส์ก็เปลี่ยนคอสแฮร์เปลี่ยนดูดิ4 โมง5 kills remaining เฮ้ยมั่วๆได้แบบงง1 kill remaining เจอกันตายเดียวพอแฟนทอมมีช่วงหนึ่งก็พอยิงได้อยู่นะแฟนทอม
แล้วมันก็หายไปอยู่ดีมันก็แบบหายไป Are we real? Is this happening? Dominating. แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยด้วยนะ We are live. เฮ้ยมาแล้ว And it's about time to start this match. We are live. I apologize everybody for the extended delay. There's been a whirlwind of stuff going on right here. We are live. There has been an audio issue, but it's been rectified. Everybody who's attending here in the live audience has, of course, also been refunded for the tickets for the day. So our deepest apologies for taking this long to get into the action. But we're here. Who cares? We're here, and we're just about. ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาครับร่วมสนุก Yeah,ฝาก this โฆ is ษณาไปก่อน obviously อีกดอก a really โบ๊ะ exciting day. Once we get into these matches, we're going to see some explosive action, ready to make waves once again here in VCT Pacific. I can't wait to get started, really. Nor can I, and we have been chomping at the bit, waiting backstage for this very moment to arrive. And now we are just mere moments away from being able to see what the agent select is going to look like. Of course, we saw the map draft earlier. The desk was breaking down that action. Breeze off the top, in case you've tuned in late, or you might have just forgotten what the draft was. We've got Breeze up first, selected by Bleed, and then we'll be going into Lotus, selected by T1, with Split as the decider. Yeah, so a lot of interesting stuff going on here. We don't have a lot of information about Bleed, of course. They only played very briefly at Riot 1 during the offseason. And they didn't have EA. That is exactly correct. So we don't know exactly what kind of maps they're going to want to lean into. Bleed was something they were leaving typically till later in their bans during best of ones at the Riot 1 event. So I think you can kind of see why they're starting to favor that map. We'll see what the changes as well, what that's going to look like. And with T1, Lotus was their best map in 2023, just period, end of story. They won 75% of the time on Lotus in all of VCT matches. Get rid of those water bottles. We're going to need a lot of water today, my friends. So, you know, they're here. It's good to know the fans that we're staying hydrated, right? Yeah, of course. And all of you watching at home, check your posture. Make sure you're staying hydrated as well. Hydro homies for life. But, yeah, we're going to need a lot because once we do get into this matchup, there's so much exciting stuff to witness, hopefully. Because, I mean, the biggest matchup, I think, for pretty much everybody coming to this one, well, all eyes are going to be on T1. But on the opposite side of that stage is Xturret, who proved back at the AVL that he also has a very dangerous chamber. So if that is going to be meta, if those are going to be the picks that we see coming through, because Breeze in the past, you know, before pre-chamber nerfs, that was a really big map for him. So maybe they're going to try to bring that back into the fold. Yeah, exactly. I mean, I think that's what a lot of fans are hoping to see here today is two very explosive chamber players going at it. And I mean, I think we're going to see a lot of operator action today. There's a lot of really good players who are good with the sniper rifles. Maybe some outlaws in there and things like that. I mean, especially with T1, we've already seen it that they're happy. If they start to accumulate a lead, especially on that defender side, they will lean into those double ops. Even if it's not a chamber, like they'll still find a way to sneak those in there if they can get ahead of you in that economy. And they are a real force to be reckoned with once they can get that through. I mean, not only is it like, yeah, they've got a lot of money, their econ's been going well, things like that, but they're so explosive with those operators with Saya Player and Xturret. Yeah, I mean, it's that double threat that's right there. So I'm very curious to see how Bleed has been poised for this, because obviously both teams have had a little bit more time to think about how they're going to be piloting this coming into the matchup, what compositions they want to run, what they can expect the enemy team to be doing. So I'm curious to see what that all looks like, how it all comes together from both sides, because I think that this has been a pretty split decision when it comes down to predicting between these two squads, just because we saw a lot more from T1. They did look very strong during the AVL, and then we only got to see Bleed over at Riot 1 without EA. So what does that look like? How does this team synergy come together? Because it's a very mixed roster of Bleed. Yeah, I mean, I think, like, you look at these two teams and they in terms of firepower, just raw firepower, they should stack up pretty well. I mean, we'd be remiss without discussing Scary, for example, who had the play of the year last year at Ascension with that clutch on Haven that was absolutely bonkers. Absolutely was. The players, most of them, on stage. The last second bathroom break there. These guys have been waiting on standby. And of course, you know, as disappointing as it is for you guys watching at home, especially those who've been staying up late, you know, wanting to see the return of El Diablo and sorry, VCT, wanting to just watch the games, the kickoff. It sucks for you guys, but it sucks tenfold for the players who've been waiting for this moment, waiting to, you know, kind of re-debut in Tier 1 for the likes of Gay, for Scary as well. Yeah, exactly. And I mean, big smiles on the faces of Bleed. So they seem to be at least getting into it, getting ready. I mean, you know,
the big thing about today now is going to be a mental challenge. This has been a long day already, and you haven't even played a match. So, you know, a lot of today could come down to who's going to be able to keep their mental state better in check, who's going to be able to keep their spirits high. And you got to like what you're seeing out of Bleed. They seem like they're having a good time. I mean, T1 is generally a little bit more low-key, except for Rossi. He's the guy who's going to be the one giving them energy. He's the one encouraging them in between rounds on stage. He's the one popping off, getting hyped when the team does crazy stuff. So, you know, it's going to be really potentially key for him to be the guy to keep their energy high. All right, fist bump out. Rossi with a headset on, Carpet back in his seat. It seems like we should be just about ready to jump into this one and see what the Agent Select is going to be looking like between these two squads and finally get VCT Pacific underway. The rumors are, as we move into Breeze, there's going to be a lot of Yoru. Yeah, that of course has been something that people have been talking about a lot. A lot of pro players out there have been just, you know, kind of sending out some bait posts on Twitter and whatnot, just pictures of Yoru, kind of alluding to this being the new meta-defining duelist. Whether or not that's going to come to fruition in Game 1, we'll have to just wait and see. Now, I'll just go ahead and let you guys know on our big monitor, we're not going to spoil anything, but the Agent Select is happening. So, we're moving in the right direction. We're plugging along here. We'll have to just wait and see what they have for you guys. Is, well, it's maybe a mild spoiler. If you've got, you know, really good vision there, you could definitely see a few things that are coming through. It's going to be interesting, no doubt about it. I mean, I would expect a fair amount of double controller just because of the nature of Breeze, because of some of the wide open spaces that you want to gain control of. We'll see if there's Sky, you know, still usage, even despite the nerfs that have happened. Yeah? Why did you take your headset off, Rossi? Don't do it. What are you doing? Oh my God! What are you doing, son? Not allowed. Oh boy. Oh no. We're on a loading screen. Carpe, get him in order. You're the IGL now. Tell him what to do. Captain of the team. ถอดหูฟังทำไม The veteran. ถอดทำไม Well, if we get an update on anything, we'll of course let you guys know. แกถอดหูฟังทำไม We're trying our best here. It's been a rough day for sure, but we thank you all ถอด for bearing ทำ with ไม us and hanging around. And I mean, again, I'm really excited for this. I think this is a really great storyline here for both teams. I mean, you think about T1, the way that they จะเริ่มอยู่ ended แล้ the วอะ Pacific season, right? Coming ถอด up หูฟัง just short รู้เลย against DRX. Before ฉากเมื่อกี้ the ฉาก grand ที่แบบ finals ถอด of หู VCT ฟังออก Pacific, คือ they แบบ still made their way to champions, of course. รู้เลยอะ Wasn't the best showing that they would have wanted. Tough, you know, a tough opponent for them in NRG, but I really think ท่า that นี้ด้วย T1 is ท่านี้กับการถอดหูฟังเมื่อ poised กี้ to มัน be better this year. We'll see if that can come through. I mean, you gotta love some of the returning players like Carpe and especially Saya player. โอ้อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ เรื่องการทำ Watchparty ที่สถานที่ออฟไลน์ better than his brother. แต่ว่าจริงๆแล้วพวกรายการพวกนี้มันมีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะเหมือนฟุตบอลโลกอะอารมณ์ประมาณนั้นถ้าทำเงียบๆก็คงไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าทำแบบเปิดอะมีการโปรโมทก็มันก็ถือว่าผิดนะแต่เขาจะฟ้องไหมอีกเรื่องนึงนะแต่ผิดแน่ๆนะหน้านักแข่งอย่างเซ็งโอเค I mean, for both of these teams, I mean, you're kind of, you know, อย่างน้อยตอนนี้เราทุกคนก็อยู่ในสถานที่ทุกคนบอกส่วนมากแล้วกันส่วนมากเราก็อยู่ที่บ้านนะตอนนี้นะ overall like a decent season for them, but in the end it didn't really feel that way, which is weird because you know, a third place finish in Pacific, they managed to go into that, you know, monsters, that giant arena that we were in for the playoffs. They get themselves in the third place. วิธีดูว่าเกาหลีหรือเปล่าสมมติว่าเราดูหน้าไม่ออกใช่ไหมให้ดูว่าเขาเอาอะไรมาปิดหน้าไหมถ้าปิดหน้าแสดงว่าเกาหลีครับ It never felt like it was getting better than ถ้ากล้องจับที่ใครแล้วปิดหน้าแสดงว่าเกาหลี This roster coming into this year, it feels like this has so much potential to be so much better, to be that team that actually is challenging for the top, that can have that impact when they do go overseas, if they do go overseas, I should say. I agree with you. I don't want to reveal the script too early. Yeah,สัญญาณการถอดหูฟังเมื่อกี้นั้น I really think that the pieces are there. It's just, can they keep them in place? Can they build on that? There was so much confidence on this team coming into the offseason. ที่น่าแปลกใจคือ as they picked up Izu, as they picked up Excurate. ที่เกาหลีอ่ะเขามีการจัดแข่งขัน e-sport
เยอะ pieces มาก that นะ fit on the team. We're not necessarily going for ทำไมเกาหลีต้องปิดหน้าเหรอเป็นวัฒนธรรมเขาไงเวลาออกกล้องเขาทำเขาไม่ชอบออกกล้องถ้าเป็นพวกโซนฝรั่งเขาจะชอบเล่นกล้องสมมติกล้องจับเขาจะทำท่าอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือแบบแนวแบบแล้วแต่สไตล์อ่ะเหมือนทำต่อๆกันมาแต่ถามว่าคนเกาหลีแบบเล่นกล้องมีไหมมีแต่น้อยครับส่วนมากหลบกล้อง That's why they went with him. I think a lot of people are surprised about that. Of course, we all are. King's a nuts player, but Rossi just seems to be a better fit. I mean, I think we talked about it ad nauseum, both you know. ไม่ค่อยได้ดูแบบโซนญี่ปุ่น as well as on you know the likes of Platchat and whatnot about how important that team environment is. And if you have somebody who, even if they're not putting up necessarily the same numbers, but if they're empowering or communicating better with the rest of the team, then it's a pretty easy decision to just go with that person who is creating a better environment or being more communicative, whatever the situation ประสบการณ์แข่งที่เกาหลีนะ That's exactly what the case was for ประมาณ got to see ถ้าแข่งที่เกาหลีประมาณ just back at the AVL when he was 20-30 แมตช์ was having impact in the game, and if you see the team backstage as well, ปัญหาน้อยมากนะ everybody has been getting along. คือแข่งที่เกาหลีเนี่ยถือว่าปัญหาน้อยมากแล้วเพราะว่าเขาพวกทีมออร์แกไนซ์เขาทำบ่อยถือว่าเป็นประเทศที่มีการจัดแข่งขัน e-sport บ่อยเขาจะเจอปัญหาบ่อยพอเจอปัญหาบ่อยเขาจะรู้ว่าปัญหาเนี้ยมันต้องป้องกันยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาใหญ่ขนาดนี้ที่เกาหลีนะมันเป็นประเทศ e-sport อ่ะนักแข่งเซ็งเรื่องปกติครับเอาอย่างนี้ในช่วงเวลาที่มันเป็นอย่างเงี้ยเวลาที่ปัญหาเกิดขึ้นจากใจเลยนะใครไม่เซ็งวะเอาตั้งแต่คนที่ใหญ่ที่สุดเลยคือเจ้าของไลออดก็ได้อ่ะไล่ลงมาถึงแบบพวกคนที่ดูแลเกมวาโลไล่ลงมาถึงคนที่ดูแล e-sport วาโลไล่ลงมาถึงคนที่เป็นออร์แกไนซ์ไล่ลงมาถึงคนที่เป็นทีมงานไล่ลงมาถึงนักแข่งคนดูคือเชื่อเหอะทุกคนอ่ะเนี่ยอยู่ท่าประมาณนั้นทุกคนท่าเหมือนเย่แต่ประเด็นคือเขาทำอะไรไม่ได้คนที่รับผิดชอบในเหตุการณ์นี้นะออร์แกไนซ์รับเต็มแน่ทั้งเซตอ่ะจะไม่ได้โดนแค่คนเดียวหรือจะไม่ได้โดนแค่แบบทีมงานแค่แก๊งเดียวแต่น่าจะโดนทั้งออร์แกไนซ์เลยตั้งแต่หัวหน้าไล่ลงมาเนี่ยคนดูทุกอย่างอ่ะพวกคนที่ถือกล้องพวกคนที่มาดูแลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่เขียนว่าเรฟรี่ข้างหลังอ่ะโดนกันหมดอ่ะทั้งเซตโดนอะไรไม่รู้นะแต่คือรับผิดชอบร่วมกันจะไปโทษคนที่เซตอัพอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อ่ะโดนกันหมดอ่ะโดนกันหมดอ่ะ압박감 같은 것도 많았었던 것 같고 전 즐기는 분위기가 없었는데 이번에 새로 들어온 선수들이 실력도 좋고 성격도 저희 팀하고 잘 어울러져. นักพากย์ได้เงินเท่าเดิมอ่ะแต่ทำงานนานขึ้นอ่ะ 크게 영향을 주고 있는 것 같아요. คือมันทุกคนแหละอยู่ที่ว่าเราเห็นใครมากกว่าคือที่เราพูดอ่ะเราจะพูดถึงนักแข่งเยอะเพราะว่าในกล้องมันจับนักแข่งไงเราก็เลยจะพูดว่านักแข่งเซ็งนักแข่งเซ็งจริงๆอ่ะเป็นเซ็งทุกคนอ่ะเชื่อนักพากย์ก็เซ็งแต่ทำท่าเซ็งไม่ได้ครับเพราะเขาเป็นนักพากย์เดจาวูเนี่ยดูแล้วดูเนี่ยดูจนท่องได้แล้วเนี่ย저희 이번에 첫 경기 블리드 경기에서 이기고 그 기세로 이번에 우승하도록 하겠습니다. เฮ้ยเขาจะชนะบีดI'm play for team beat เฮ้ยเขาบอกว่า Pacific นี่ aggressive มากแล้วก็บอกว่าคนในโซน Pacific ยิงแม่นมากเฮ้ย Blue team had a very good chance of doing that. They've always looked really strong, so I thought it was my best chances of winning. โอ้ไม่ได้เลยเย่ไม่เอาดิไม่แท้ช็อกเลยอ่ะ I think it'll be a really fun matchup. Obviously, I played พูดแบบเซฟชีวิตมากเลยบทสัมภาษณ์ของเยจะเป็นแนวแบบคนในแปซิฟิกเนี่ยเล่นกันแบบดุดันมากครับโหดมากเลยผมรู้สึกดีมากที่ได้เข้ามาร่วมในลีกนี้ครับ
โอเคเมื่อกี้มีแทชช็อกนิดนึงเขาบอกว่าซายาเพเยอร์นี่เป็นผู้เล่นที่เก่งมากครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาออฟมาวัดกันตัวยังไงผมก็ชนะครับเพราะผมคือเยนั่นแน่ได้อยู่คือยังไงแล้วบทพูดอะไรพวกนี้มันต้องมีการสคริปต์ป่ะทุกคนเข้าใจคำว่าสคริปต์ป่ะคือมันในความเป็นจริงแล้วอ่ะคนที่ได้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยมันควรจะพูดในเวที่แบบ nice มันคือการให้เกียรติคู่แข่งแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเวลาที่มันออกอากาศถ้าไปเว nice คนจะไม่ค่อยพูดถึงคือคนไม่แคร์คนฟังแล้วก็แบบก็แล้วไงอ่ะเข้าใจป่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไปออกสัมภาษณ์แล้วพูดว่าผมเก่งสุดผมว่า1-1ผมได้หมดอะครับคือเข้าใจป่ะการที่พูดอะไรแบบนี้ยอดคนยอดรีชเอนเกจพุ่งปี๊ดเลยแล้วยิ่งถ้ามันแพ้นะโอ้โหพุ่งซึ่งผู้ชนะมีเพียง1เดียวเข้าใจความหมายไหมมันมี2ทีมแข่งกันทั้ง2ทีมแพ้ช็อคทั้งคู่อีกทีมนึงก็มั่นใจมากบอกว่าไม่ผมเก่งที่สุดอีกทีมนึงก็บอกผมเก่งที่สุดแต่พอสู้กันมีทีมนึงแพ้ไงมันก็เลยเป็นระเบิดความมันตรงนั้นแหละครับหลายๆครั้งก็เลยเป็นสคริปต์ครับเท่าที่จะเคยแข่งมาตอนที่ไปเกาหลีก็โดนสคริปต์เหมือนกันเขาให้เล่นเขาตอนนั้นเขาพูดอะไรเกี่ยวกับแบบมันเป็นประโยคที่คนเกาหลีเขาพูดกันเยอะมั้งแต่ว่าคนไทยน่าจะไม่เคยได้ยินเหมือนอารมณ์บอกว่าให้ไปกินคุกกี้กับนมคนไทยไม่น่าจะพูดอะไรแบบนี้แต่ในตอนที่ไปเกาหลีเขาให้สคริปต์มาแล้วให้พูดเป็นภาษาเกาหลีมันคงเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบเด็กน้อยอ่ะกลับไปกินนมกับคุกกี้ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแมตช์นั้นแพ้มันจำไม่ผิดจำไม่ได้แพ้ปะวะตอนที่พูดนะคือมันพอพูดอะไรอย่างนั้นแล้วแพ้มันกระแสมันจะมาสกิปเพราะฉะนั้นที่พูดให้ฟังนี่ไม่ใช่อะไรแค่จะบอกว่าอย่าไปเกลียดนักแข่งเพราะว่าจริงๆแล้วนักแข่งหลายๆคนน่ะเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นหรอกสคริปต์ดูเพื่อความบันเทิงก็พอครับแต่ถ้าใครที่เอามาโพสต์ลงโซเชียลโพสต์ด่าลงโซเชียลอะไรเงี้ยอันนี้ไม่สคริปต์ครับแทบจะ 100% ไม่สคริปต์ไม่ตั้งแต่อยู่ในวงการแข่งมาไม่เคยมีการบีฟให้โพสต์อะไรที่เป็นแทชช็อกถ้าโพสต์ไม่สคริปต์อันนั้นตัวตนเลยอาจจะทีมให้โพสต์เป็นไปได้อยู่แต่ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ให้โพสต์ไม่มีทางครับไม่มีทาง XQC ในไลฟ์เป็นไงชีวิตจริงเป็นงั้นอ่ะXQC เป็นคนแบบนั้นเลยin play, but with all those smokes, you're going to have to be really pinpoint accurate getting them into place. Yeah, but I mean, just taking another glance at it, these are such different compositions across the board. So, I mean, straying away from this rumored Yoru meta here is Bleed Esports with Ye rather coming out here with Neon, solo duelist, whereas T1, I mean, there's so much quick aggression here between that Yoru and the Jet. Yeah, this is going to be really interesting to see what T1's got cooked up. I mean, again, from what we saw with them at the AVL, it seemed like their teamwork, their coordination was really, really good. So, it's a team that I feel like can lean into a comp like this and get the most value out of the Yoru. I don't think it's going to look anything like, for example, Forsaken's Yoru. I don't think any agent that Forsaken plays looks like anybody else in the world. He plays all of his agents in his own unique style, but I expect this to be really about, making sure that you set up for good times for the TPs, making sure that you can get the opportunity to really cause that chaos and confusion that Yoru is really well suited for on this map. I'm just curious to see how Bleed comes out the gates with this one, because they're going to be starting on the defending side. So I don't know how much aggression we're going to see from them on the defense, but I can see a hell of a lot of it coming out on the attack. Not just because you have that Neon in general, but just the layers of utility. I can almost see this operating a little bit similar to Paper Rex's Harbor Rain composition on a set, where you have those walls coming up from the Viper from the Harbor, send that Sky Flash through, send out that melee bolt to try to get the stun off, and then just completely
surround people and choke them out of a sight. สไตล์การเล่นของ2ทีมที่เลือกมาคอมอ่ะ For me, for Bleed, it's all about their ability to control space, right? Like 2ดูเอลกับ1ดูเอลเนี่ย1ดูเอลนีออน and speed that you have with the neon to get flank angles, to do exactly what you're talking about, to smother them. So I love what you're saying. It's going to be really curious to see. I mean, originally, you know, you think back to Breeze, the very early iterations of it. Some people were experimenting with neon on there. There were people who were trying to get various levels of success. เอาโยรุมาแทนโซแทนสกายสลับโยรุกับสกาย4ตัวล็อกเอ้ยไม่ใช่ดินีออนกับเจ็ตด้วย The jet show as you kind of expected, but you know, this year teams have had a lot of นีออนก็เก่งนะ since the end. ส่วนตัวชอบนีออนด่านบรีชแต่ว่าถ้าเป็นเซตคอมทั้งเซตอะสำหรับการที่มีโยรุอะมันบางครั้งมันไม่ต้องทะลวงซึ่งหน้าไงถ้าสแกนเจอจังหวะเซตสโมกเนี้ยมันมีลูกเล่นได้เยอะถือว่าใกล้เคียงนะจริงๆแล้วตัวคอมก็ใกล้เคียงนะ3ตัวหลักไวเปอร์ฮาร์เบอร์เหมือนกันแล้วก็เป็นโซวาขายไม่ได้ด่านนี้โซวาโคตรโหดเลยโซวาด่านนี้โหดมากแล้วก็สโมกเนี่ยใน1สโมกอ่ะควรมีสโมกแบบยาวอ่ะตัวนึงเอามา2ก็ได้แหละแต่จริงๆแล้วอย่างน้อยมีแค่ตัวนึงก็โอเคแล้วมันมีคอมเมื่อก่อนมันมีคอมฮิตที่เป็นแอสตรากับอะไรนะsomething that Ye has been really workshopping that we're going to see kind of a new flair to neon play that we maybe haven't really seen in VCT up to this point. One can only hope, but here we go, ladies and gentlemen. It seems like at long last, our prayers will be answered, and it is time to get into game. T1 versus Bleed here on ก็คือด่านมันกว้างมากพื้นที่มันใหญ่มากสุดท้ายต้องการสโมกยาวครับไม่มีทางเลือกมาหลังจากที่ไม่ได้ดูแข่งมานานตอนนี้ความรู้อาจจะล่อยหล่อไปนิดนึงขอเวลารื้อฟื้นหน่อยแล้วกันครับจะพยายามบ่ายโมงไม่อยู่จริง4 โมง 10 นาที Alright, let's go พอทำไมSome change-ups coming through here as I spy a pause timer. We got 6 seconds away. We almost made it. They had us in the first half. เกือบแล้วเกือบจะได้เริ่มแล้วอีก6 วิ Gear issue. My arch nemesis back again. I mean, I think we're now like really starting to realize this is the T1 curse. This is yeah, I mean, look, there's probably plenty of people who are pointing T1 curse to you and I, more particularly me, when it comes down to pauses and being cursed. But it's not. It's actually T1 because we had a pretty extravagant, let's say, pause. เขาบอกว่าปัญหาเกิดขึ้นเยอะเวลาเล่นกับ T1 เนาะเวลา T1 แข่ง It was also T1 in the debut matchup. So it seems like they are just absolutely cursed. Went up to Wawa, team manager, and he also said, I don't know what it is. เนว่าบอกว่ามันเป็นเคิร์สของ T1 มันเป็นคำสาปที่ T1 เล่นแมตช์เปิดสนามแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ I think I need to dial up a new ritual for them. You know, I've got my DRX ritual when they're at global events that I do. Maybe I need to dial something up for T1 to get a Faker jersey. Yes, please. Things, you know? Yeah. I'll take one of those any day. Piece those together. T1 ก็คงงงกันทำอะไรผิดวะ Yeah, I mean. ทำอะไรผิดวะ Something that we could cook up to lift this. หรือเขาทำอะไรผิดจริงวะ It's been really tough. I just confirmed this as well as scrolling through because I was like, because Darion, by the way, is normally a duelist player, right? Sure. In case people at home aren't super familiar with Bleed, Darion has been a long-standing Jet player primarily. He'll throw in a chamber, he'll throw in Reyna, a few other things here and there. But him playing on Harbor, his first official match on Harbor. ไปหัวหินเนี่ยไปพัทยาไปหัวหินได้เลยเนี่ย situation to bring that one out here for the very first time, but it's also not like on the opposite side that Xcurate has a ton of experience when it comes down to playing Harbor. He's the one who's piloting that here for T1. I can see a bit of Harbor, I believe, from him during the AVL, but how much has it improved since then? Yeah, and how much has his brother been teaching him Harbor? Because has his brother been teaching him Harbor? Well, yeah, that's a good question. ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็อยู่ที่บ้าน Exactly, because his ยังมีอีกหลายคนที่เขาต้องเซ็งเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน Like a lot of Harbors are going to be more of like in the back, just setting up the executes, you know, with their smoke walls and things like that. But
for the way Forsaken, for example, plays it, he's more of a like he sets up นี่ for เตรียม himself คำพูดไว้ a เพียบ lot เลยนะ with his utility. He's using those cascades to isolate fights and win like easy. You know, it's a 1v2 that he can turn into a 1v1 with a cascade, for example, and he can take those advantages. So is that something ก็ไม่เช้านะ Xperi's วันนี้ gonna ตื่ be นเที่ยง leaning ครึ่ into ง a little bit more of an aggressive Harvest แต่ก็ style? เช้า It's ก็ gonna ป be ก a ติ little bit more stock standard. It's kind of something that's rolling through my mind when I see him on that agent. We'll see. Of course, referencing his brother for anybody who's not in the know, X-Curate, famously, brother of Forsaken from Paper Rex. Yes. I felt like we talked about it so much that I'm kind of just like. We talked about it a lot in the AVL. Yeah. And granted, a lot of people were did have their eyes on that, of course. Just in case there's anybody new. แบบที่เท่าไหร่ล่ะครับแบบแรกไง Wasn't too certain about it. Yes, we do have some brothers in this league now, and they play for different teams. T1, X-Curate. It's going to be เศร้าอ่ะ the brother of จริ Forsaken ง from Paper แค่ดู Rex. ก็เศร้าแล้วเนี่ย Of course, X-Curate has a มันมี long story คือเวลาแข่งมันไม่ควรที่จะเลื่อนเยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันมีโซนยุโรปต่อไง ถ้าใครที่เขาแบบตามดูหลายๆแบบหลายโซนอ่ะโหจบแปซิฟิกปุ๊บแทบไม่ได้พักเผลอแปซิฟิกยังไม่จบ EMEA เริ่มแล้วอ่ะแต่ว่าตี 5ใครจะดูก็ดูนะอเมริกา My brother plays over there. จริงตี 5 8 โมงเช้าอ่ะ Brother, who's your brother? And he said Zeta, and I was like Cloud9 Zeta, and he was like, yeah. And then I realized way later that he meant like the literal translation of Hyun. Oh, he อย่าบอกนะ is like friend. Oh, okay. อย่าบอกนะ He was just trying to say, oh yeah, my friend. Yeah. But because the literal translation of that word in Korean goes to brother, I was like, man, that's a hell of a relationship. That's a great, great set of genes they got going on there. อย่าบอกนะ are actual brothers. All right. Well, พอดไหม hopefully มองไว้ที่เวลามองว่าพอด my eyes on you. My eyes on you ฉันกำลังมองที่เวลาอยู่ All that's separating us now from these 6 วินาที barriers dropping and battle ใกล้ commencing. แล้ว And it seems like things are finally going to be underway. So ladies and gentlemen, please feast your มา eyes out แผ on น the เดิม pistol round. นี่คือแผนเป็นปืนพกของ T1 เราจะโฟกัสไปที่ Bleed Esport เป็นหลักแล้วกันเพราะว่านี่คือแมตช์แรกในลีก Tier S ของทีม Bleed Esport ขอดูฟอร์มหน่อย leaving Rossi sort of that anchor on the 3 other side to elbow watch for rotates, and here we go. เน้น B แล้วเหมือน Bleed จะรู้เลือกกัน B3 ตั้งแต่แรก Going out, looking on the hot side, player does get stunned up. Relay bolt going to be thrown in as well. Now X-Curate going to be dazed. Gets taken down. Yay, finding first blood here on the stage. ได้หนึ่งก็ยังดี Side player able to take him down, but Darion Amigo is ข่าวจั๊ว the flash is good. Saya สตาร์ท dead. B3 ว่ะ All ถือ on ว่า Rossi, who's ดัก lurking ทาง on ถู the กนะ opposite side of the map, creeping his way through halls, but you can see it is being watched. Scary. ดัก B3 วินแรกคุม A คนเดียวเล่นรีเทควินปืนพกของ Bleed มันเลยไปเข้าทาง Bleed เลยเพราะที่วันเล่นสตาร์ท B ครับเฮ้ยเปิดเพลงอย่างนี้เปิดเพลงอย่างนี้อย่าบอกนะอย่าบอกนะกล้องแบบนี้เปิดเพลงแบบนี้เทคพอดใช่ไหม It just fell apart before อย่าบอกนะ good angles and everybody getting involved in the action. All right. Well, okay. Go straight back in here. อ้าวเยบอกว่าย้ายมา A ดีกว่าครับวินนี้ Side to that one, crazy guy able to find a kill. Off screen there, taking down นี่ Saya คือวิธี player. การตั้งรับ Deep at halls. แบบนี้เหรอเนี่ย Of course, that is Rossi. That is Rossi. Yes, I was about to say. Due to some of the issues. The legendary ตั้งรับปล่อยกลาง pack ดู extra ผ่าน player has returned. The last time it was 0-0. เผื่อเอาไปใช้ในแรงครับเล่นแบบนี้ไม่เป็น Yep. มาแล้ว Swing out and crazy guy just instantly ซื้อปืนแพงซะด้วย This is Outlaw the concern when you go into these eco rounds. Somebody's got that outlaw. That one shot will kill. X-Curate now already tagged up. Puts a little bit of damage back here on towards Ye. ไปดีกว่า They bolt to help try to slow him up. เยเซฟซื้อออฟปะเนี่ย Here at A main. Dark goes out, quick clear coming through. The walls go up. X-Curate tucked away, just lingering there on top of the box. Darion eventually able to find that kill before he can take any damage. Swings back out, catches easy. เลือดเหลือ 24 แต่ just no hope in hell there. Just a classic in hand, can't find อ๋อ any damage. อันนี้คือ Darion will pick up 3. คอนเซปต์ของรายการนี้คือเปิดเพลงทุกรอบที่จบ Pretty clean there. For the side of Bleed, and now things get interesting, especially with Ye there, only taking a ghost into that round, saving a lot of extra money here for their bonus. What's that going to look like? You can see Crazy Guy, great
piece of โดน work มาแชล with ไป that outlaw. สู้ต่อ Expecting to see that in play, expecting to kind of keep those half armor เปิด metas ทุกรอบ in จริง check ว่ะ potentially. เพลง A lot of ability for an agent like Sova to play off the outlaw because โบนัสราวของบลีด with those ดัน shot เอ darts, or if you get a ไม่ดัน reveal, there's high เอเงียบ penetration ถอย on the แล้ว outlaw, just like the sheriff and some of the other guns, so you can really hit hard through walls. ใครเล่าจะหนีเซนติเนลในเมื่อเขาแหกไซส์กันแบบนี้ Just keep in mind. Alright, well now with the full buy coming through here. Scary already going to be tagged up as Higuis just lurking here in the back half wall. Swings onto the corner, managing to take one down before he falls. Gets rid of Carpe, but Saya player and Izu both get one apiece. ไม่มีที่เล่นเลยบีมันจะไม่ค่อยมีที่เล่นอย่างเงี้ยนะ Guardian hand could certainly deal some เอาแล้ว damage วิ่งสวน here. กันเหรอ The Yoru clone goes walking ไม่ใช่ past. นะนึกว่าวิ่งสวนกัน Execute gonna hold a close angle, but one shot from the Guardian would do it. But Execute just a little bit faster, managing to stay alive, gets the headshot. Ye gets taken down, plays up against the wall. Push out though, the point blank. Crazy guy gonna need to use this one like a shot. โอ้ทำมิ่งโคตรดี The bow in hand takes him down. Saya player ควักธนูปุ๊บเขาเดินทะลุควันปุ๊บ As T1 will get themselves on the board in the third round. Yeah, T1 opting to dial up a fast ไม่มีที่เล่นนะอย่างนี้ using บี those อะ double walls of the toxic screen. โบนัสราวหมายถึงถ้าชนะก็เป็นโบนัสครับเพราะว่าปืนไม่อัปเกรดและเก็บเงินไว้เพื่อเล่นในราวต่อไป Swarm around their opponents and then execute again. I talked about some things that he might have learned from his brother using that cascade to set himself up for a nice opportunity. ถือเป็นการดูฟอร์มของบีดรายการนี้สำคัญมากนะคู่นี้แมตช์เปิดสนาม TS ของบีดอีสปอร์ตที่มีเยมาแล้วออฟวิน3ตามไม่คิดเลยเพราะว่าวิน2ใช้โกส Ye has an operator in hand going in around 4 while he was cutting funds and the timer stopped again. ไม่ Fake news. But that operator though. Yeah, but the operator is what matters. I mean, now you totally understand why he was cutting funds earlier. Oh, okay. A timeout already. A timeout from T1. Oh, timeout, okay. Man. Okay. Well, rejoice. This one was by choice. Even the fans are T1 timeout ไวจัด It just comes like an inch away from stopping. คือ2วินปุ๊บใช่ป่ะเสียพอวินที่3ได้ปุ๊บเขาไทม์เอาท์เลยว่ะ Well, when you noticed it, I was like, oh no. ทำไมไทม์เอาท์วินนี้วะ Just playing with our pulling out our heartstrings there, but I mean, โค้ชอาจจะเตือนเรื่องออฟไวครับ this a lot. น่าจะนะไม่รู้เดาเพราะว่าคือเห็นตั้งแต่วิน2แล้วแหละว่าเย่ไม่ซื้อเราใช้โกสมันมีโอกาสสูงที่จะเซฟเอา Okay, so if it's a T1 timeout, I like this a lot because this เพราะวิน3เป็นโบนัสอยู่นะเขาไม่ต้องซื้ออะไรเยอะแต่เจอทีวิน4แล้วเย่ขึ้นชื่อเรื่องสไนด์And maybe he has an idea of specifically how he wants to play that on the defense as a Neon, but now I'm not sure what to think. มันหนียากนะนีออนอะเวลา early shock dart out and a snake bite over there at A main. Well, I guess you've got some good escapes, right? You've got the relay. มาเล่นแบบเช็คออฟ เช็คออฟ Got a jumping Carpe. วางแผนมาดีถือว่าวางแผนมาดีครับเช็คทุกมุมอะ Izu is hoping to clear out that drone. And I really like the scaling so far here from T1, but it's not exactly being matched anywhere else. You can see the double hang back here. From Rossi and Carpe anticipating maybe some forward presence coming out of halls rather than สไนเปอร์ที่ดีคือเปลี่ยนตำแหน่งเมื่อกี้เขาออกดอไปแล้วเขาย้ายกลับไป B T1 เล่นซ้อนแผนกลับมาที่ประตูเนี่ยคือโอกาสน้อยมากที่ A จะอยู่แต่ไม่เป็นไรผ่านมาแล้วเนี่ยเดยอน It's the spot on them as the spike now starts to get planted. A 2v4. เย่ไม่ต้องเล่นครับไม่เป็นไรไม่มีแล้วไงเขาเลยอยู่แล้วออกมาวันนี้เกือบไปแล้ว This is his window of opportunity to find the headshot. Crazy guy stays alive and doesn't suffer any additional damage. ถ้าไม่ตัดแย่แล้วสำหรับ T1 Can they catch him off guard? ต้องตัดหนึ่ง Spots the other. This guy ตัดสองเฮ้ยกระสุนไม่มีแล้วนะ Now it is all on แต่ Carpe. เย่ต้องรีเทคด้วยออฟครับสตันไปช็อตนี้แล้ว dodges วิ่ง away มา from เพื่อ the เช็ค relay ตำแหน่ง pole. เอาปืนพกเลยเหรอ Corner, Carpe wants to take the pipe, but now the snake bite going to be forcing him back on the other side of the pyramid, and Ye just continues to swing, gets the ก็ได้ลุ้นอยู่นะไซย่าเพเยอร์เกือบแบก will maintain the lead. I mean, what a hold here earlier from Darion. Picking up those 3 kills is absolutely tremendous ให้ใคร stuff. อยู่ในโพลแล้วครับ Not being just bothered at all by kind of transferring away from his usual role of duelist onto the harbor. คนอื่นก็พึ่งได้คนอื่นก็พึ่งได้ And again, some of that information that Ye gets early, noticing some players in the mid, โห rotating ถ้า way ช็อต around นี้ the ไม่ other เก็บ side. 2 They don't get any contact. They send a hawk into mid as well. ชัวร์ That allows them to really get Darion prepared to say, hey, be ready for A, bro.
They're not putting any other. ถ้าเดียไม่ตัด2คือเจ๊ง He's able to handle it really nicely now. Look, Saya answered, and you expect us how to ไซส์แตกแล้วแล้วอยู่ B3 ด้วยวินเมื่อกี้ Darion does have his ult as well. So now Darion is going to have to be really kind of kept track ดู of จาก T1 to make sure formation ตั้งรับนะ they're not going to เขาไม่ค่อยสู้ A really have that be a problem. Izu dimensional drifting. เน้นรีเทค A ซะส่วนใหญ่จากตำแหน่งการยืนของบลีดอาจจะมีดันบ้างวินเหมือนจะดันวินโบนัสทีนึงแค่นั้น So it's just going to be maybe an attempt at a flood retake here from the side of Bleed, and maybe even quite literally because that reckoning is available. There's the drone. เก็บสกิลดีเทค needs somebody to เห็น clear มั้ย that น่ะ out, but มุมใกล้ knows that he's likely been spotted. Takes a full flash to the face, throws down that cloud burst, and now reckoning going to be infested. Goes up โอ้ได้ด้วย still comes away with one. ได้ด้วยเหรอ From Saya player, but the kill still. เหลือเล่มเดียวแล้วน้องชายเรียบร้อยคนนี้มันเอาเรื่องเนี่ยเดยอนใครเนี่ยคนนี้ใครนี่เอ็กซ่า03แกเป็นใครวะ Yay, getting himself over. อ๋อรอสซี่ Holding here on that spike, and as he jumps out of the poison orb, แกใครวะ he's เอ็ก not ซ่า able to adjust for him in time. Scary gets the kill, and Bleed now moves up 4-1. ได้มันรีเทคง่ายขนาดนี้เลย is feeling it. He is so quick to react มันรีเทคง่ายเหรอทำไมเขาเน้นปล่อย A วะ This delay did not bother him in the slightest. He is really popping off, and I love the way that Bleed identifies their win conditions in this round. They say, look, we've got the reckoning. If they hit the site fast, we're going to give them space for the Yoru ult as well, so it doesn't have any real benefit in this round other than it, you know, kind of lets T1, okay, no, there's an open site. But you're going to be able to use ไม่ได้ดูด่านนี้แข่งมานานมากจำไม่ได้แล้วดูล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย Double sniper coming through again. That outlaw here in hand. เคซี่กายเอารอ Everybody on team เจอซายาเพเยอร์มาเชล Crazy guy just brings this one แต่ forward. ซายาเพเยอร์ไม่มีเกราะ Posted up, shifting his way เม็ดเดียว in towards เม็ด tunnel. เดียวตัวขาดนะOkay, well, อ้าว not Crazy แต่ก็ guy ไม่ได้จับเย coming up with the kill, but it's going to be Ye back on the opposite side. Izu taken down. A bit of that punching power as well as the flashes now eliminated here from T1 in this วินอีโคราวของด่านบีสนะฉันว่าด่านนี้เป็นด่านที่ทิฟตี้ยากที่สุดแล้วมั้งเพราะเราเห็นโอ้นี่ไง Seems like he just takes the bait. Chasing in towards Crazy Guy while Ye has the covering fire. Beautifully rotated there from the side of Bleed. Scary, maybe an opportunity here for Excurate to get ด่าน the นี้ jump มันไกล on. อ่ะมันต้องวัดก่อนอ่ะ But now it seems like he might have sussed this out, and he has. มาว่ะ Scary's reads is continuing to be absolutely excellent. As usual. Anticipating this presence here in the sights. Carpe 5-2 with that Sheriff. Can he get himself on the board? Needs that first kill, but Scary swing the corner, takes a bit of damage. โดนแน่ He'll be able to find the kill, the jump up. Well, he will be able to find that. It's the setup here. That spike plant can come through, but a 1v4. An ace clutch needed to try to close out this round and stem the bleeding here. One away from the pit, potentially, if things go really well for Rossi. They'll be on top of him way too quick. I don't think he'll get a chance to use it, no. ตัดได้ก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าบีดจนนะ We'll have it going into the next round. เพราะว่าตอนแต่ละวินที่บีดชนะมาเนี่ยเหลือ2คนมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ Shots now they all know exactly where he is. Challenge taken. And matched. Egoist able to find the kill. It's just going to be Scary getting taken down. Cash aplenty here for the side of Bleed overall, as they will now move up 5-1. Yeah, it's looking really clean here. ภาพไม่ชัดเลยต้องขออภัยเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยปรับให้ครับ Everything you would want. เดี๋ยวปรับเป็น 2K ให้รอบนี้ปรับสตรีมไว้ที่ 1080 Even though เดี๋ยว he's ต้อง on ไป an เปลี่ยน agent เป็ that น you don't really get2K to see him on very much, stream he's having no problems. มันทำพร้อมเล่นเกมไม่ได้ไม่ไหว Expect from him. A great angle to hold there. Sai had been noted earlier down that hall, kind of expecting the push and setting up for the bait and switch. คือเวลาจับกล้องนักแข่งตอนยิงอ่ะเอาจริงนะเวลาจับกล้องนักแข่งแล้วดูนักแข่งยิงอ่ะฉันว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกเร็วเท่าไหร่นะแต่ตอนโดนยิงอ่ะเวลาจับกล้องคนที่โดนยิงอ่ะโอ้โหมันไวมากเลยว่ะคนโดนยิงอ่ะไวจัดคนกู้ระเบิดได้เงินเท่ากันครับได้And so you cannot afford with the way that this match has gone so far to fumble this round. No, certainly not. I mean, this could be ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้เท่ากันนะ
Because obviously, with some of the updates of Breeze, it's going to take some time. We need to get some more eyes on this map to see which way it's overall going to stray, whether it's going to be that defender side or the attacker side. But historically, we have seen a lot of attacker presence on that side of the map. So I'm curious, because, starting things off, only having that singular round to your name at the moment, if you can't close this one out with 3 ults to try and utilize, that could very well be spelling disaster here for T1 for the rest of this map. And duelist in play as well. Sure. T1 ไม่ใช่ทีมเกาหลีเหรอ That impact has not been found, and Carpe as well, lingering down there at the bottom of the standings. ว่ะ Lossy กับ Excurate ว่ะ The operator does come through. Now they're expecting maybe Bleed to try to change the tempo, change the pace off the back of that timeout. Not going to come through. Enemies start making their way in. Carpe is going to find a spot, using that high tide to cut off the front side of Pyramid there. Saya making sure as best as he can. เพลเยอร์ก็ยังเป็นหนึ่งในคนที่ towards the right hand side of that pyramid are clear. มันเล่นวาโลเก่งจังวะตอนเล่นโอเวอร์วอตด้วยกันมันก็ไม่ได้ถึงขั้นท็อปเทียร์นะมันเก่งแหละแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นแบบว่าใช่ว่าคาเป้เก่งกว่าตอนโอเวอร์วอตตอนเนี้ยพอมาวาโลซาย่ามันเด่นกว่าคาเป้เยอะเลยมันรู้สึกว่ามันโหดกว่าเยอะเลยSent out the fake out, but Izu actually Scary manages to find the real thing. Takes him down. คาเป้06เหรอ First blood of the round here for Bleed. คาเป้นี่ตัวท็อปเลยนะ Significantly better odds being able to push up in towards this pit. The Fury now coming through. Side play for the Flying One. ไปแล้วครับไปแล้วครับควักอันติมาสเปย์ปั๊บแล้วเจอตำแหน่งช็อตนี้นี่ไงเคซี่กายจัดให้ว่ะ3ตัว Only one player lost, Darian, the casualty. As it's such a heavy investment from T1, but they still can't come up with Hunter the Fury อันเดียวโคตรคุ้ม It just seems that in some ways straight up they're losing their duel battles as T1. They have some Hunter Fury อันเดียวเมื่อกี้เก็บ2แล้วเจอตัวที่3 getting the plant down when they can, but จับกล้องเมื่อกี้ไม่เห็นเลย post plant เมื่อกี้ดูแมป very challenging. The timing there for Izu is the ในกล้อง wall ไม่เห็น going เลย down. Scary ready for it, able to เนี่ย best him. ได้2แล้วยิงข้างบนนี่โดน Oh, and he gets another tag even. Had him on the reveal, just knows exactly where Excurate is. เย่ไม่ได้รู้สึกว่าหวือหวาอะไรตอนนี้นะรู้สึกว่าฟอร์มทีมค่อนข้างดีครับทีมเพย์ของบีตอนนี้ดูดีไม่ได้แบบว่าเย่ต้องเปิดต้องปิดอะไรเงี้ยไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นคือต่อให้เยอยู่ไม่ถูกบอมเขาก็กันได้นะก็ตัดได้ปกติAssessing that is going to be a fake out. Another bite before you're trying to make his exit. Gets tagged down. 36 HP. He still manages to slip away from hit will fall. Yeah, good read here from T1 on the positioning of Scary. The utility kind of giving it away. And Scary. T1 ตีบีไปวินนึงครับตีไปวิน2วิน Yes, he bought some time and you gave a really แล้วบีดดูเหมือนจะเน้นฝั่งบีมากกว่าด้วยเวลาสตาร์ทตอนเริ่มราวเขาค่อนข้างไว้ใจสโมกที่อยู่Alright, now the call's coming through for the other two players to start working their way across. Scary just going for the spam. Izu going to be revealed there, but not in a position where he can be punished. Sends the pop flash, pushes up, managing to finish the job there on his Scary. Crazy guy still standing his ground. เหลือคนนี้คนเดินเดยอนเนี่ยเดยอนได้ตัดทุกวินนี่ไงตัดทุกวินไม่ใช่วินนี้ Snappy shots coming through from him. Crazy guy will be able to shut down that. Bit of a run back there. แฟนทอมที่ฉันไม่มั่นใจเว้ย 1v2 scenario versus Rossi and Saya player, and as he swings out, Saya sat between the pyramids, I should say. แฟนทอมด่านนี้เหรอ And T1 will be able to get themselves a second round win. เอาจริง Yeah, T1 here finally able to find some of their firepower as Excurate coming alive, finding 2 big kills in that round. But in general, I really like, it's great pop flash, but I really like the way that Bleed is working and reading the map. They're using this double initiator to really get the information that they need onto where T1 isn't. Like a lot of times, like you think about, okay, the Hawk catches somebody and it makes that noise, or you get a spot with the dart or something like that from Sova. But sometimes when เขาเล่น B ใกล้ครับเขาเลยเอาแฟนทอมเน้น B ใกล้ And now look at this, they're getting a little bit aggressive. เพราะว่าอีโก้อีโก้แล้วกันเพราะว่าอีโก้เขาคุม B อ่ะ B ใกล้แฟนทอมมันจะสเปรย์ดีกว่า Try to clear space. Varian trying to get the heck out of there, but he's spotted. The ping coming down, chasing him. Carpe perfectly lining him up. ไม่ต้องพิงเลยดูในแมปเอา Yay up on top of bridge. Ooh, spot the throw. Still gets a shot, drops down off the top. เอ้าไม่เห็นเนาะ Position that he can chase. Dart comes in, swing out. Yay, knowing that there's some forward presence, decides to back off, throws out that relay as well.
รีเทคด้วยออฟยากจริงมาแล้วว่ะนานๆจะเห็นทีว่ะเย่ว้าวครับช็อตเมื่อกี้ระยะประมาณนั้นตัวศัตรูจะใหญ่โอกาสพลาดจะน้อย He's waiting. I mean, any damage that he can deal is still going to be good, but Rossi เฮ้ย kind of เช็ค scoop back ด้วยเหร away อ from that one. Now the reinforcement swing coming in from Scary. ไอแพ็กเอ็กซ์ตร้าเช็คด้วยเหรอ Scary able to find one. Can he do more damage? Looking for Rossi. Can't manage to make it happen. เช็ค Two ว่ะ players lost, so still some economic damage dealt here from Bleed, but T1 starting to rally back just a bit. Yeah, and Scary getting really vocal here, trying to get his team into the thing mentally, and a great read by Rossi there at the end of the round to not ยังไงฉันก็ว่าเจ็ตด่านนี้ออฟ by หก that ว่ะ off angle being held by Egoist. This is just a great setup. ว่านีออนมันเสี่ยงไม่ได้ตายง่ายกว่าคือเจ็ตมันตายยากพอเจ็ตมันตายยากมันเล่นเสี่ยงได้มันไปตัดตำแหน่งที่แบบตำแหน่งอันตรายได้ดีกว่าคือพอมันเป็นนีออนอ่ะมันไม่สามารถจะไปตัดในตำแหน่งเสี่ยงเกินไปได้สุดท้ายโดนเซตสโมกแล้วมันก็ไม่มีที่จะเล่นแล้วนะมาแล้วว่ะ12 ตัวไปแล้วครับโอ้โหเยดันถึงบ้านเห็นสู้ด้วยไม่มีอะไรต้องกลัว Everybody here from T1 over towards this A site. Scary still just sat in back and see the rotations very heavily coming through. มันจะยากนะอย่างเงี้ยมันจะยากตอนถือออฟตั้งรับที่กันอยู่จริงไม่ใช่เพราะเย่เนี่ยอ้าวโดนอีซูตัด2 through the wall. Yay! Struck down by Carpe and that leaves Egoist all on his lonesome. I like the attempt. Madness. Yeah, this has been a really scrappy map. Egoist not sure which way to look. Still manages to readjust, taking down Rossi. And as he pushes outside player, puts it up on top, off in hand. We'll be able to take him down again. Not clean rounds here for T1, but they're clawing it back. ภาพตอนนี้การตั้งรับของบลีดนะ A2 ใช่ไหมหลักๆแล้วคือถ้าเยมีออฟเนี่ยเขาจะไป B เพราะมัน A ไม่มีที่ให้เล่นครับเอาสกิลไล่ปุ๊บละกลางสโมกเยไม่มีที่ยืนแล้วแล้วจะเล่นเสียงก็ไม่ได้จะยืนไปชาร์จหน้า A ด้วยนีออนเหรอได้ปะได้ไม่รู้ไปแล้วครับเยตอนนี้ยืนอยู่หน้าวาร์ป A แต่ว่าเขาไป B the second time so far in the map. T1 have their eyes set over on this B-side rotation call already coming through here from Bleed. You can see it's just a full send to try and reinforce this position. A side player boosted up on top, watching the jump down, and somehow Izu comes away with that one. 20 HP remaining. เป็นอีโค takes out Egoist. เป็นอีโคราวของ Bleed ซื้อ A ไป from that defender side. T1 ทำอย่างนี้2 รอบแล้วนะวินที่ไม่มีปืนวินที่ Bleed ไม่มีปืนเลือกไป B. Definitely messed with him here. Carpe falling. Attention was split. Manages to get taken down. Side player finding one, dropping down. ยังไม่หยุดยั้งว่ะความร้อนแรงว่ะ Putting the secret to use. Now sends out the lightning. ไม่หยุดยั้ง Replies with a swift headshot. ไม่หยุดยั้ง The wraparound from Izu comes up with the final two. A 3K overall for him in the round, and T1 are rescuing มาแล้วครับคัมแบ็กแล้วว่ะเริ่มจากตอนแรกทรงดูไม่ดีนะ completely isolated between some of those smokes where he just is in a tricky spot where he's got a couple players looking around. อันนี้กำลังดูอยู่เนี่ยว่าจะว้าวยังไงกับนีออนตั้งรับออฟเนี่ยเผื่อแบบพี่เยจะทำให้เห็นอะไรที่มันแบบว้าวได้ไงยังไม่เห็นนะตอนนี้ Saya being able to play a little bit of Overwatch, get a lot of information from on top of that post he's got. Now, operator in hand, gonna duel Ye. โอ้โหใช่ไม่โดนเจอสแนปเข้าหัวไปเกือบตายแล้วดันมาช็อตนี้ตาย2 Trying to hold them back. Yet again, dimensional drift online, spotting out Scary, but Scary, he's found Rossi, takes him down. We're into a 3v3. The push out, gets the head. เฮ้ยออกงี้เลยเหรอ Izu เฮ้ย on for the ace. Can he get it? Yes, he can. A bit of a rough start, but a rock solid finish here in the first half as Izu will find the first ace of VCT Pacific 2024. And จำที่พูดตอนต้นสตรีมได้ปะที่พูดตอนต้นสตรีม well known globally
But here in Pacific, especially in โค Japan, ตร this ชอบเล guy ย has จริ been ง an absolute ไม่รู้ monster นะแต่โคตรชอบโยรุด่านนี้เลย VCJ. He has been tearing it up for years. คือการที่มี2ดูเอลแล้วแบบมีโยรุมาป่วน and you can see why. Brilliant stuff. Gets to the คือนีออนมันเก่งจริง Scary's looking everywhere, trying to find him. The pop แต่มันไม่ back พอ to ปะ the wall is brilliant. And the pop off at the desk. You love it. ผู้เล่นใหม่ด้วยเนี่ยผู้เล่นใหม่ของทีวันด้วยนี่เอาแล้วอ่ะจาก 6-1 เป็น 6-6 โอ้6-1 เอ้ยโฆษณาโอ้โหไม่มีใครเตือนเลยตอนทำเอาก็ไม่ได้กดงั้นเอาไป2ที We'll see if Izu can challenge the record for most aces in a series in 2024 so far. ใครไม่โดนโฆษณาก็รบกวนกดไลค์ให้หน่อยครับ Oh, in 2024. In 2024. Oh, okay. Yeah, sure. Well, I mean, Oxy is him, so that forte he had in that pistol round. Isuzu ของแท้เลยน้องออนิว What a round there from Izu. Finally starting to get some of those kind of cheeky little plays you can do online, setting up his teammates. ตามมาแล้วอ่ะคือดูสกอร์คิวดิทุกคนดูสกอร์คิวทีวันดิถ้าเมื่อกี้อิซูซูไม่เอสอะซาย่ายิงคนเดียวครับมีคนเดียวที่ยิงนะในทีวันอะอิซูซูเอ้ยซาย่าเพเยอร์อิซูซูเพิ่งมายิงเนี่ยหยุดเกมจากปัญหาเทคนิคโอเค Yes. Well, I was hoping it would be El Diablo that was the thing that was laying dormant. Would Rio away? I mean, man, we've been seeing the glimpses of that here for sure. เห็นแล้วอยากฝึกปวนแบบนั้นเหรอมันพึ่งทีมเยอะครับโยรุ I'll let the audience take a guess as to มันจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อทีมเซตอัพให้ But จะโผล่แบบเมื่อกี้ได้มันก็ต้องมีเซตอัพทีมค่อนข้างเยอะอาศัยทีมเพย์เยอะโยรุอะ Because it was a fun half, honestly. You know, just มันเป็นดูอลิสที่แบบ not back and forth nature, back and forth in the streaks. เล่นคนเดียวยากไปอ่ะต้องแบบว่าให้เพื่อนช่วยสร้างสถานการณ์ The snap calls that are coming through, the reads that we were seeing there, especially when Bleed โอ้ was ใช่วันนี้คู่เดียวอ่ะ to streak up towards those initial 5. It was looking really good. You know, not just kind of trusting in the call. To say like, okay, this is going to be the site. This isn't a fake out or anything like that. They are hitting the A site. They are hitting the B site. Being คู่นี้เหรอเชียร์บีดเลยครับ And again, so much of that is the extended amount of information they're able to have with the sky, right? Like you've got a Sova and a sky. So โฆษณาไปแล้วเอาอีกเหรอพอแล้วรอพอรอบหน้า And of course, you know, on point of contact on those แต่ rounds, เทคพอร์ตวันนี้ซัดไป3ชั่วโมงกว่า They were getting a lot of those first bloods, getting a lot of those first kills. ตอนนี้สตรีมเปิดมาแล้ว3ชั่วโมง30นาทีเทคพอร์ตไป3ชั่วโมง10นาทีเล่น20นาที Asaya had some great moments, so you know, kind of those players you're looking to for T1 to be the ones to really pop off when you need them did. เจ็บปวดแล้วเกินว่ะ Swing the momentum back into their favor. But overall, you know, we've seen both teams still maintaining high spirits throughout this one, throughout all of the issues that have happened, throughout just the back and forth paces. Obviously some El Diablo fans, but also our Korean casters on the opposite side of the arena from us. ตาจะปิดตอนนี้จริง I bet I could throw something and hit him from here. Probably, but that would be assault. Yeah, I'm not saying I would do it. I'm just saying I could. I'm having a Napoleon Dynamite moment. It's something like, you know, something light, like a it's like a paper ball. เราฟังของแท้แล้วครับเนี่ย momentum with a paper ball, though. Maybe a paper airplane then, you know, just like. You have to give that a really high arc. มายังอ่ะ Bring a paper airplane up usually results in it crashing down. Yeah, they're more like glide, like straight glide. Yeah, exactly. That's true. You got a good point. But either way, it seems like everything is taken care of. So let's get back to the action. Second half here of map number 1. 6-6 the score line is T1 now going on the defense. And look at the stack here at A main. Well, this is going to get intense pretty quick, it looks like. A thisว่ะ is such a fast-paced map. T1 วินแรกแล้วเยหันหลังรอเหมือนรู้ว่าเขาจะชาร์จครับ Flash going through. ครับ back here for a brief little moment. เทรดไป1-1 T1 ได้มาอีกตัวหนึ่งแต่สแกรี่ตัดอีกตัวหนึ่งเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นเหลือแค่คาเป้ตัวเดียวตัดไปครับเป็น2 เท่า As Bleed will be able to make their way now onto the site.
Two ghosts versus Saya with a sheriff. Rossi with a อะไร classic. ก็เกิดขึ้นได้ Got one snake bite to ซัด play กันหน้า with. เอเนี่ย As he taps the door here in halls, sends the bite out, but โชว์ตำแหน่งฮอล and ว่ะ Darian both taking เปิดตำแหน่งแล้ว backside positions เฮ้ย here. As it's some เฮ้ย Yay, expecting him to still be up towards door. Rossi swinging back now under. อ้อมไกลไปปะ Neither ลอ of ส them ซี่ gonna be catching the other. เฮ้ยลอสซี่อ้อมไกลจัด Out of place. Spotted him. 2 shots in. โอ้ย Swings ได้อยู่ back ว่ะ out. Darian ready. เจอเดยอนเข้าไปเจอเดยอนเข้าไปแล้วเดยอนโดนเอ็กซ์ตร้า003แล้วเยเจ็บหนักเอาแล้ว He's got the ghost if he can get the headshots. แล้ววางมุมปิด Get done as he's gonna come swinging down เอาครึ่ง around. แน่ The hold to half. Stone cold here from the side of Rossi. Taps back on the swing out and yay. เกือบแล้ว Wins the fight. เอ็กซ์ตร้า003เกือบแบกแล้ว And just a little smirk from Ye there. ได้อยู่นะลอสซี่ช็อตเมื่อกี้นะปล่อยสกิลตรงนั้นแล้วอ้อมบ้านอ่ะเกือบได้เยฟรีนะเมื่อกี้เกือบแบบเกือบจริงๆอ่ะเยซื้อเกาะไม่ใช่นี่หว่าระยะไกลโดนเชลิฟ2 นัดไม่ตายอ่ะเฮ้ยทำไมมันทะลุมั้งทะลุนัดนึงมั้งเหลือ19เชลิฟทะลุนัดนึงเมื่อกี้ถ้าโดนเชลิฟอัดตัว2 นัดเมื่อกี้ตายไปแล้วMaybe turn up the tempo or just play for orb. Well, it's both pistols so far going into the hands of Bleed. Excurate backing away from that forward position. Relay bolt more than enough to try to scare him off as Saya player all the way up here. Just on top of Hatch. Or drop, whatever you want to call it. A couple sheriffs invested for T1. No ghost this time. It's a stinger in hand for Ye on the follow-up, so maybe not going to be going for that early op. Got a spot, couldn't find the shot. Had the stinger in hand, so even if he had some damage, it wasn't going to be anything too significant there. As he trying to flush him out of this position, and he will be able to do. Saya player in the meantime, that deep lurk. ปืนปืนอะไรก็ได้ไม่ต้องซื้อก็ได้ใช้แค่โค้ดก็พอซื้อมาทำไมสติงเกอร์ On his lonesome, not for very long. A quick snappy shot from Scary to finish the job, and once again, it's going to be Bleed closing out a pistol, closing out that anti-eco, but this time flawlessly. Yeah, good news if you're a Bleed fan. Looking really good on these pistols so far. Follow-ups, very strong as well. And yeah, he comes out with a stinger, but still had the ghost in the back pocket there for Ye, putting it to good work. He's able to carry that over. ยิงสติงเกอร์เสร็จปุ๊บไม่ใช้แล้วครับปืนซื้อมาทำไมวะ Great stuff. ใช้โกสดีกว่า So prepared for that bridge push. Crosshair was right where it needed to be. And that is fully what you expect out of a player of his caliber. A lot of space. ดีว่ะสตันตรงนี้ Push for orb. กัน Grab ไว Izu. Setting up for potential pop flash. Can't really อ้าวแล้วเยตายแบบงง It seemed like งง Ye เล was ย going to be the hell out of there, but no. Just a pixel away from avoiding that headshot. Izu able to take him down blind through the wall. คือ That's a fantastic setup here for จะใช้คำว่าทามมิ่งก็ไม่ได้ใช้คำว่าซวยเถอะยิงอันเนี้ย He knows that if they're in there, they're going to be backing up. Oh, crazy guys took a ton of damage. Yeah, counter spray right to the corner. อ้าวควักสกิลแบบนี้ลาก่อยครับแล้วสุดได้มุมเทพมุมนี้ของแท้ว่ะเฮ้ยมุมนี้ของแท้จริง Push out here. ไม่ยิงครับตามสูตร Oh my goodness. ปึ๊บ Finds one, โอ้โห swings ได้ out. ตัวเดียว Quite get เสีย the ดาย jump. Darian avoiding that dart. Actually, might have been crazy guys. It was crazy guys actually. ก็ยังโอเค Darian now going to be taken down from that backside position. It's all on crazy. It's just an Ares in hand. เขาได้ยิงนานแล้วมั้ง One Saya dead, but the defuse is being held. So his consolation prize is just going to be a rifle. Picks that one up. Keep his life intact. Avoiding being hunted. T1 will be able to close out the bonus. I just love these little tech plays that you're seeing from Izu with his flashes. And this time around, it's Excurate setting him up with the Cascade. And then he bounces one over the top. And his whole play here is just, look, this either hits someone or it doesn't. Doesn't matter. If it hits them, they're going to be backing up. And I'm going to hold the angle for the retreat and just spam it down and hope I get a kill, and he does. It's a really cute little play. Pretty sure Darian got heard back there by Izu. แต่เพียงพอแล้วถือว่าเป็นแมตช์แรกแจ้งเกิดที่โอเคแล้วในด่านนี้ Having a nice map for himself right now after a rough start. เยมีอันตีป่ะ It's going to be on their heels a bit. Is T1 Carpe current IGL? For T1 trying to lead the way with Seekers, most of them getting cleared out. Double spray across, but Ye still able to avoid all those shots. Actually swinging on the corner, does get a couple bullets there on towards Carpe, who's trying
มาขอดูดิมันรีเทคง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคือตอนที่บีดตั้งรับแบบรีเทคไม่พักเลยเว้ยอันนี้วางแบบ 5-5 นัวเลยเหรออีซูบอกไม่สนใจขออนุญาตเข้าไปนัวก่อนคนแรกกลางสกิลปึ๊บบล็อกกระสุนแก้อุ้ยขาวอยู่ไม่ใช่เหรอเอาดิ Execute and Scary in the 1v1. It was held to half. He's waiting for the push. เฮ้ยได้ด้วย Draws down the weapon, gets the clutch once more. ใจถึงพึ่งได้ว่ะตัวปิด Everything you could want from Scary. This guy is so smart, so disciplined. ไม่ต้องการอะไรมากขอแค่ปิดวินให้หน่อย By the end of this year, I guarantee it. The guy is just an absolute monster. ยาก So นะ well positioned จริง there. ช็อตเมื่อกี้ยากนะบอกเลย To really mess with him on มัน the ครึ่ง snake ไปแล้ว bite ไง lineup, and he can launch one and then start making คือเมื่อกี้มันครึ่งไปแล้ว มันเลยแบบมันไม่มีทางเลือกอ่ะต้องวิ่งยิงอ่ะเนี่ยต้องวิ่งไปยิงเลยอ่ะ and there is few players in Pacific who are going to be as clutch as Scary. The guy eats, sleeps, and breathes clutches. เฮ้ยฉันไปเล่นไวเปอร์บ้างดีกว่าไม่เล่นแล้วด้วยลิสต์ยืนรอข้างหลังแล้วก็รอคลาสดีกว่า It does. โอ้โหเขาเห็นมันอ่ะเหมือนการที่จะเห็นแต่แรกนะแล้วเปิดไซส์เพลเยอร์ได้ก่อนสบายแล้ว He really made you look good there, man. It's just he has such a great sense of understanding what his opponents want to do and understanding their tendencies. Saya loves to go for these excursions down hall to try to get some backstab opportunity. สายาชอบดัน Continues to read it like a book. I think it's the second time he's killed him in this position. And he understands timing so well. He really has a good feel for the flow of the game, especially post plant. But you're right here. Excurate actually wins that. Comes away with one. เก่งแค่ไหนมันก็มีพลาดบ้างครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติแต่โดนแบบนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับวินอีโคราวของทีวันเริ่มมาต้องมาเก็บปืนครับต้องมาเก็บปืนตามสูตรต้องมาเก็บปืนโอ้โหมันยิงได้ไงวะมุมเนี้ยไอ้มุมเมื่อกี้ไอ้ตัวแรกอะ See if he can deal some additional damage here, but the round wildly has gotten away from them. Oh! I don't care that they lost the round. That was so crisp, so nasty from Izu. เฮ้ย Good God. บ้าแล้ว That is บ้าแล้วช็อตเนี้ย I mean, what a topper to lose the round on. That was just gorgeous from him, but the round still goes the way it bleed. Stretching away from T1 even more. มีสกิลไว้ทำไมวะเนี่ย Pretty big damage with a couple big kills. Great job by Ye there though to identify the gun down on the มัน ground. บ้าแล้วจริง Making sure that T1 has no hope. มันไม่ได้วางเป้ารอนะมันสะบัดไปยิงอ่ะ Goodness though, Izu, he is. โอ้โหแบบนี้ให้รางวัลเลยครับโฆษณา He has come the heck online. I mean, he was down to the dumps and now he is living the high life. But can he go big enough? ไม่รู้นะว่าวันนี้ทีวันจะสู้ได้ไหมแต่ออนิวของจริงของจริง They're in very dangerous territory as Bleed find themselves in double digits. It's only been that bonus round so far in this second half that we've seen for T1. ไม่เคยเห็นในแบบใน FOV POV ของใครเลยอะไม่เคยเห็นมุมมองเพลเยอร์ที่แบบยิงนีออนตอนสไลด์เม็ดเดียวอะยังไม่เคยเห็นเลยนี่เพิ่งเคยเห็นนะเป็นในแข่งในสนามแข่งออฟไลน์ What the heck Curate with his own reckoning. Again, let's see if we see that combo again with the dimensional drift and the Hunter's Fury with Izu. มาแล้วว่ะมันตามสกอร์มันจะแซงสายาเพลเยอร์เนี่ยสายาเพลเยอร์นี่ตัวท็อปเลยนะถ้าในเกาหลีใช่ไหมสายาเพลเยอร์นี่ท็อปแล้วจริงตอนนี้ออนิวจะมาแล้วอ่ะจะมาเทียบเท่าแล้วอ่ะเอาว่ะแค่แมตช์แรกก็มาแล้วถ้าจะเวอร์กว่านี้ต้องเจ็ตแดดแล้วยิงตอนแดดสับปืนอยู่เลยครับเคซี่กายยังสับมีดสับปืนอยู่เลยเมื่อกี้
Crashing across. เฮ้ยเย่เฮ้ย Saya not being communicated to. Ends up getting taken down. Able to come away with that one. Carpe down there. เฮ้ย That Hunter's Fury and then Carpe. It's the headshot. Yeah. Picks him off. Execute trying to hold down that spike to half. Ends up falling. Scary again. Finding a kill with the snake bite. Flash in, spray across. อ้าววิ่งมารับกระสุนเฉย Into it. He falls down. เหลือสแกรี่คนเดียวไม่ไหวครับโอ้เสียดายเย่จัด Has he managed to make it happen? The time ผู้เสียดายเย่จัดช็อตเมื่อกี้คือโอกาสที่จะชนะเมื่อกี้เย่มีโอกาสแล้ว 1.7 I can do math เขาคิดว่ายิงตายเขาเลยสะบัดหนีเห็นปะช็อตแรกสุดอะคิดว่ายิงตายแล้วครับก็เลยสะบัดเป้าออก This one just a bit but it took such heroics from Carpe. It did, and oh, he gets 2 on that tag. Absolute insane stuff. I mean, again, I talked about it earlier. We've seen a couple different ways that dimensional drift is utilized by T1. And this time around is to clear the pit, and it was something I mentioned very briefly earlier on, that it's a really good ult to do that, because there's no real recourse that you have as the opponent to giving away the information, the positioning of that Viper to either force them out. ไปแล้วครับชอบชาร์จใช่ไหมงั้นก็เอไว้สำหรับไปแล้ว The Flash He's gonna pop the lightning fingers. I've got your trail. Drive out, yeah, on the hunt, swings the corner, headshot โอ้โห through. เอ้ยเอาว่ะ Execute and เฮ้ย Rossi อันนี้ absolutely broken down in a matter of seconds. มันใช้ได้ไอวิธีการเล่นแบบนี้มันใช้ได้ยันแบบนักแข่งระดับโลกเลย You side player, no money. Yes, he does have the blade storm. ที่เป็นร่างเดอะแฟตแล้ววิ่งไปสดๆไม่ต้องมีสกิลช่วย allow for bleed to just move up to 11 because there's just no hope in hell. And all it takes, you know, Ye is that caliber player where he can just take over a round, get a big multi-kill. เซฟเลยว่ะทีวัน As an opponent, you have no other choice but to sit back and let things play out. แต่บทจะง่ายก็ง่ายเลยวินนี้ They're going to be able to pass the rifle over. I think they're going to be able to buy plus, yeah, for sure, plus the blade storm for Saya. So they'll have essentially a full round. Just กลายเป็นง่ายเลยอ่ะ probably carry over a assault rifle into it, but I mean, it's just crazy. And again, ถ้าตีไวก็แตกตั้งนานแล้วนี่ with the overdrive. That is something that they changed a while ago. And Ye just hits one right out the gate onto Excure it. Makes quick work of him. Finds the follow-up. สองคนเอาเยไม่อยู่ไงเมื่อกี้ Yeah, I mean, the round was over. ไม่สามารถจะหยุดยั้งได้ Saya player not going to be having any rifle coming into this round. Does have the blades. That and Reckoning both available to them. แต่ถ้าไม่เซฟแล้วรีเทคไม่ได้วินนี้จะจนครับแล้วบีจะขึ้น 12มีทางเลือก This round has to work. Just way into mid. ใช่ coming out. มันต้องชนะวินนี้เพราะถ้าวินนี้ไม่ได้ก็แพ้แล้วไม่มีเงินแล้ว Blood comes in. He has to pull back. So Bleed will be able to take the site. See what kind of post-plan situation they can set up for themselves. As you spot Scary lurking very far back near Record Shop. Well, at the very least for Bleed, this is a great call from Crazy Guy to recognize the weakness in T1's formation. Find them leaning นี่เป็นตาแรกที่ต้องรีเทคบีของทีวันป่ะเนี่ยน่าเป็นตาแรกบีเพิ่งจะมาโอ้แล้วโดนมาน้องออนนิวเจอพลังเยไม่ไหวแต่คาเป้ตัดให้ก่อนแล้วเนยอนไม่หยุดยั้งตั้งแต่ตอนตั้งรับคนนี้ไว้ใจได้เลยเนยอนไว้ใจได้ก็แย่แล้วไว้ใจได้ตัดเยอะทุกรอบTap onto the spike. The shots coming through. The snake bite thrown down. Scary able to find มาอีกแล้วตัวคัด He knows that time is on his side. He has not held this to happen. Saya player gets the headshot, but I just don't think he's got it. Ticking away. Oh, 0.05. Saya player saves the round. Oh, ขอบคุณครับทาคุ Absolutely unbelievable from Saya. I mean, he's been so good in these situations so many times, and Scary just peaks literally 0.05 seconds too soon, and Saya punishes him instantly with the Blade Storm. I mean, what tremendous poise from Saya player. Unbelievable. Oh my goodness. ฉันมั่นใจว่าช็อตเมื่อกี้พลเซ็งโคตร I mean, ช็อตเมื่อกี้พลโคตรเซ็งชัวร์เวลามันไม่พอมันจะไม่พออยู่แล้วใช่ถ้าเมื่อกี้ไม่ออกชนะแล้วแต่มันคือการตัดสินใจช่วงขณะนั้นแหละโอ้มันเสี้ยววิจริงๆอ่ะมันเสี้ยวจริงๆอ่ะYeah, and Crazy Guy with an Odin, a lot of spammable walls on the B side, hoping to maybe exploit that a little bit in this situation. ถือว่าเป็นการต่อชีวิตให้กับทีวันเพราะไม่งั้นทีวันจบแล้วแบบแรก
the attempt. You do have a lot of presence here in mid for T1. เด่นเลยนะ Try to cut off these rotations, especially คือไซย่าเด่นอยู่แล้วแต่ออนิวมาเนี่ยออนิวเด่นไปด้วยแหละตอนนี้เด่นจัดเลยว่ะ Right here. This double push-up actually through Hall. Take flight. Which the drone will be able to check for. Oh, no. He turns it back down, and they don't shoot at it. They're just waiting patiently here. Can they get the jump on him? แล้วไม่รู้ว่ามีครับฮอ See the fade away there. This crazy guy starts working his way. Direction time player now trying to hold down tunnel. Finds Ye. What's that movement น่ะ What's that movement here alongside the box. Everything just pushing past him. His vision completely obscured. There's a strike from behind. โอ้นี่ไงช็อตนี้ที่เอาโดนเช็คแล้วไม่เจอไงเขาก็เลยไม่ระแวงหลัง Now falls. Scary and Darian. เคซี่กายโดนเช็คแต่ว่าไม่ถึงฮอแล้วเขาเดินฮอมา They find themselves in a 2v5. เอาแล้วว่ะ Scary. He's broken through positions like this before. เฮ้ยนักแข่งก็ยิงไม่ค่อยโดนเหมือนกันนี่หว่าถ้างั้นฉันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฉันก็ยิงไม่ค่อยโดนไงยิ่งไกลยิ่งไม่โดนนักแข่งก็ไม่โดนนะเว้ยโอเคมีกำลังใจแล้วมีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นแล้วเดี๋ยวย้อนตัวแบกตัดไป2ครับเหลือไว้ให้3สำหรับสแกรี่บอกไม่ไหวครับเยอะไปหน่อย As T1 this time not quite as close will be able to get the defuse and they keep themselves alive as they also reach double digits. โอเคเคซี่กายชอบสับมีดติดเป็นนิสัยแล้วต้องแก้จังหวะเดินอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเสียทัมมิ่ง Crazy guy kind of had a good read on where he could find some weaknesses in the formation that T1 was going to be setting up. Again, they've been hitting A so many times, you know. หาไลน์อัพอยู่ That direction this time around. เคซี่กายนั่งหาไลน์อัพอยู่เมื่อกี้ Potentially again, and Rossi able to thwart it, and he's also got his poison cloud set up on the box to keep Saya safe to cover that angle as well. So it's really well thought out, kind of multiple layers here for T1 to make the B site unassailable, to throw the round into chaos for Bleed. ขออนุญาตย้ายมาที่ B เพื่อมาเจอกับไวเปอร์แล้วไวเปอร์ปล่อยพิษดักไปช็อตนี้ทะลุไหมแค่นั้นแหละทะลุมาตาย Plays forward, catches Ye with that vulnerability. Let's get revealed, backs off, just trying to avoid these reckoning pulses for now. That is one hell of a way to shut down the push. อันนี้คือข้อเสียของคอม I know that they're on a weaker buy. Now that they're down their entry, แล้วทำไงต่อ significantly more difficult here for Bleed. ตัวเปิดไปแล้วอะ See now they're pumping the brakes, just คือจังหวะในการเปิดจังหวะแรกที่นีออนเข้าไปแล้วเคลียร์ไซด์ไม่ได้เนี่ย They started pushing space and it cost Bleed dearly. มันต้องเข้าครับไม่มีทางเลือกไงก็ต้องเข้ามันมีดูลิเซียวเล่นยึดพื้นที่อีกวิธีนึงคือเล่นยึดพื้นที่แหละได้ He's got that vulnerability. The snake bite takes out Darian, and now the spike is stranded here within the site. Crazy guy with that Ares needs to put it to serious work if they want to even do damage here in this round. Win it. Spray's coming through. Not going to be finding too much of anything. Tries to go for the orb. Will be able to take that one for himself, but here comes X-Grid once again with the backstab. And yep, the swing out. It's a little bit weird. Go for the calm play. Didn't check both sides before firing. It still gets one. Will be the casualty there for T1. But they keep pushing forward. มาแล้วว่ะ X-Curate so vocal there. Really has been all day today. เล่นยากส่งตรงจังหวะถ้าเกิดว่าโดนแฟดโดนเซตสโมกแล้วเข้าไปแล้วเคลียร์ได้มันก็โอเคอ่ะคือถ้านับในเรื่องของการโพสต์แพนหลังจากยึดไซด์ได้แล้วอ่ะบีดคอมบีดอะโหดแต่ปัญหาคือตอนจะเข้าไปยึดอะดิจังหวะเข้าไปยึดนี่ถ้าเยตายฟรีอ่ะสมมติว่าตัดใครไม่ได้เลยแล้วตายเนี่ยถ้าจะยากมันจะเข้าไม่ได้ The TP is set up for Mizu to quickly jump across the map. For now, the drone moving forward will be มันต้องการการเปิดหรือไม่ก็ให้ T1 ชาร์จมาแล้วตัดได้ก่อนไม่งั้นน่าจะเป็นงานยากครับของบีดตีไม่ได้ Assessing that they want to work their way back over here towards A, where it's still going to be 4 players from T1 waiting to greet them. ไม่มีการมูฟอะไรเลยไปปล่อยควันหลอกที่ A T1 ไม่มีใครมูฟสักคนเลยอยู่ A หมดเลยว่ะ Scary's been good to cut it off, and he's going to continue to be on that roll, potentially watching that haul.
ถึงบอกไงว่าพลก็เซ็งช็อตนั้น Shot. The recon coming out. Izu going to be taken down yet again, trying to bounce his way forward. Ends up falling. Extra coming up with a kill. Cove thrown down. ตัดได้1แล้วเสียเยแบบนี้โอเคอยู่อย่างนี้พอได้พอได้ Takes out Ego is the man advantage now. Going to be there for the side T1. Answering dart comes through. A smattering of damage going to be found. A Saya player. อย่าบอกนะถอยเหรอ Waiting for his moment to try to backstab, but they know that they've interrupted this spike plant. Now they all start working their way out onto the site. Darian able to find one, Carpe finding the other at the time. Dwindling. Saya player ready to strike, and strike he does. Stops him from planting. ไม่ได้ว่ะเพราะว่าเมื่อกี้อ่ะพอเยเข้าไป1 ต่อ 1ใช่ป่ะตัด1 ตัด 1เป็น4 เท่าปุ๊บอ่ะถ้าไม่ยึดไซส์อ่ะก็จบแล้วป่ะถ้าถอยกลับมาแล้วต้องกลับเข้าไปใหม่มันจะเข้ายังไงวะใช่ไหมมันจะกลับเข้าไปไม่ได้แล้วนะถ้าไม่เข้าตอนช็อตแรกที่เยเข้ามา Were firmly placed on some of his great utility from Carpe, but also I was watching Scary to see where he was looking, to keep track of the angles that he's watching, because I'm so keen to see if he is going to be able to catch Saya slipping just a little bit too soon, but Saya never gives him the opportunity. It has to be a full-on reinforce onto the site. T1 calling that out gives the perfect opportunity for Saya to come in and finish the job. Okay, well this time it was a total shift from the side of T1. The ในด่านนี้ละมั้ง for that B site, Excurate, Rossi again. The two players hovering around A. ประโยชน์มันน่าจะน้อยกว่าตัวอื่น Rotation over here. ก็ยอมดรอปเซนติเนล They start taking the site. Left is Fury going out, looking for the tags. Crazy guy trying to hound him down, but only gets the one there onto Excurate. He survives, and that means that he is still going to have that ultimate in his back pocket. So Reckoning can be invested here for the ยังดีนะที่ได้วางอ่ะ Darian spotted out by the pyramids. ต้องชนะด้วยปืนที่เสียเปรียบ Still trying to lock this hall down, making things difficult for T1. The Reckoning invested, Scary pulling back. อุ้ย As Darian able to find Rossi. ได้เฉยว่ะเนยอนว่ะ Avoids that damage. Chunk down to 45. ได้เฟิร์สบัตรในราวนี้ถือว่าสร้างกำลังใจให้กับทีมเป็นอย่างมาก See Darian a bit wary of this. Can he get the shot? มาแล้วน้องออนิวโอ้โหน้องออนิวไม่เอาใครเลยเรียบร้อยล่ะคราวนี้โอเวอร์ไทม์แล้วโอเวอร์ไทม์แล้ว Dwindling away. It seems like Bleed are not done yet. โอเวอร์ไทม์แล้วโอเวอร์ไทม์ They will not allow for T1 to take this map ช็อต away เมื่อ from กี้ them. ถ้าจะชนะถ้าจะดีเทคสำเร็จน้องออนิวต้องแบก What an incredible map. What a way to kick off VCT เอาสแกรี่มายืนโพสแพนข้างหลังรอปล่อยไลน์อัพแล้วเพื่อนก็ล็อกหลัง And finally Bleed is able เดยอนว่ะจริง to get เนยอนจัดให้ว่ะตัดไปตัวหนึ่งปืนเสียเปรียบด้วยเนี่ยช็อตเปลี่ยนเกมเลย Take some good positioning here and Izu there just kind of gets ช็อตเปลี่ยนเกมเลยเมื่อกี้ตัดหนึ่ง You see so many targets and you think, oh, I've got the multi-kill of the century lined up in front of me. You're a puppy in a pet store. There's just toys everywhere. มาแล้วว่ะ It's like โอเวอร์ไทม์น่ะแมปแรก Just like, oh yes, let's go. We're going to the moon today. But it's a tough spot there. I mean, I like what T1 does, but again, Bleed eventually there in that last round has enough presence of mind to. อย่าได้ไหมล่ะเทคพอร์ตเนี่ย No, I don't wanna. เทคคือพอจือ I think at this point, let's just break the overtime record. Yeah, sure. At this point, just why not? I'm here for it. I mean, I fully embrace the madness. I'm all about it. ขอโอเวอร์ไทม์สักแบบ20-30 ป่ะคนภาคร้องไม่ร้องก็แย่แล้วคู่แรก5 โมงยังไม่จบอ่ะคู่แรกแมปแรก5 โมงไม่จบเอาไปเลยโฆษณา I'm just gonna find a nice place to curl up. Got my nice puffy jacket. That'll be good enough to keep me comfortable. Yeah, it's true. It's true. เฮ้ยวันนี้ดูคู่เดียวป่ะ Get tuckered out. จากใจเลยนะ Catch some Z's. Wake up 3 hours later and do the next broadcast. But hopefully, once again, we'll be able to get this sorted and get things underway once again as we get ready to go into that overtime. This is just, I mean, look, of course. Yeah. It's all just part of the fun. Yeah. I mean, sometimes these things happen, and we can only hope that the currently tied up กด going ไลค์ into ฝากกดไลค์หน่อย OT ครับ game ไลค์1,000ยังเนี่ยโอ้ไลค์ยังไม่ถึง 1,000 เลย has been worth the issues. เสียใจว่ะ Which I think it has. Yeah. Because it has been very good, very back and forth, very streaky between these squads. Right. And you can tell just, I mean, how much this means to both teams. Because, Bleed, both, T1 and Bleed both coming up
different rosters from what we ขอ saw คนกดไลค์ไปก่อนแล้วกันตอนนี้นะ the hype เพราะ behind จะยาวว่ะ etc. Both teams desperately want this win, and that's not even considering just อย่าเรียกคู่เดียวเลยเรียกแบบเดียวไหมวันนี้ for Kickoff and how brutal this system is. ตอนแรกกะว่าเริ่มแข่งบ่ายโมงจบสักประมาณ3 ครึ่งหรือ4 โมงใช่ไหมแล้วก็พักนี่5 โมงแล้วแบบแรกอะไม่ for your chances of just even getting into playoffs or getting beyond, finding yourself in Masters Madrid, it's a really rocky road that you have to go through. So, what I really like is that I'm seeing like some good reads on both sides, like some good kind of understanding of the map and good ideas of like where the teams are going to go. But sometimes it is a lot of times coming down to firepower. I mean, these players are really having some big moments. Whether you think about Saya, X-Curate, Yay, Darion has been really good. So it's been Izu's had some just phenomenal rounds of ace. ภาพเหมือน Ascension วันแรกป่ะใช่วันแรกป่ะมี Ascension วันหนึ่งอ่ะที่แบบโอ้โหนานมากนานโคตรอ่ะ slower side usually. Bleed I can get it. Ye talked about it. ใช่วันแรกป่ะถ้าจำไม่ผิด the match that one thing that ภาพคุ้นๆนะ kind of had to adjust to, or at least จบเที่ยงคืนนี้ when he came to Pacific was the intensity and the pace of play is way different here, and that is absolutely true as you're seeing here today. But I mean, he's handling it quite nicely, and the Neon, he's had a couple awkward moments, but you have to understand, like, if you're watching Ye and you're seeing him run into a site backwards, it's not like he's making bad plays. He's doing that because the team needs him to. He's doing something to try to make entry for his team, and yeah, sometimes it doesn't work. ปัญหาอะไรวะอยากรู้จังเลยเทคพอดอะไรวะเกียร์อิชูเนี่ยมันคืออะไรพังอ่ะเราจะได้รู้ไงว่าแต่ละครั้งที่มันพังอ่ะมันเรื่องเดิมเปล่าอยากรู้ไหมทุกคนอยากรู้ไหมไม่อยากรู้อ่ะอยากรู้ไหมเพราะทุกคนอยากรู้ว่าปัญหาแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นน่ะอะไรมันพังวะมันเกิดที่อะไรวะแบบจอดับหูฟังไม่ติดหรือแบบเสียบเมาส์ไม่คือใครแค่อยากรู้ว่าแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเรื่องเดียวกันเปล่ามันเรื่องเดิมหรือเปล่ามันเกิดบ่อยเกินอ่ะคืออะไรก็ได้อะแต่ช่วยขึ้นบอกหน่อยว่ามันคืออะไรเพราะว่าการที่บอกว่าเทคพอดเนี่ยมันเทคพอดอะไรทุกรายการมันเทคพอดอะไรอ่ะYeah, I'm right there with you, man. I really like what I'm seeing from him, honestly, on this Neon. It is an unconventional pick. Yeah, it's going into overtime, but you're pushing a really good T1 team here to the limit on your first map ever together on stage. By the way, he's never played with them on stage. Yeah, this is the first time. So, like, having that selflessness to come in here, play like that is really encouraging, and I think as a lead fan, yeah, you would of course want the win on the map, but you have to really like what you've been seeing. Everybody here has had some really good moments. I think personally, I'm seeing some really good stuff with their control of the map, their ability to make some pretty decent reads at times. But T1 just has really good responses as well. So, as expected here today, ตอนนี้โมเมนตัมเป็นของใครเนี่ย We'll see how deep we go. ก็ยังไม่ก็พอๆกันเนาะ In this one, but this is right what you want. จบครึ่งแรกเท่าไหร่6-6แล้วก็มาจบ12-12แสดงว่าทั้งบุกและการนี่เท่ากันเลยนะ Ideally, dive into this OT and see who's going to be able to take that first round. Because that's something that, as we've been coming out of the halves, the pistols have been really rough for the side of T1. They need to have a strong start with a full buy coming into this one. And that's why they're putting early. Maybe they can just run away with it, but very much could be said for Bleed. And I mean, if you're a T1 fan, the good news is that's where they've been good. Is in the buy rounds. I mean, that's where they've really done most of their damage. So certainly that could be the case. We'll see. Still trying to get this figured out. Well, let's play a mini game while we wait for this to be taken care of because we saw Crazy Guy. He's kind of living up to the name. He's bringing out a weapon. วันไหนคนดูยกค่อยเปิดครับซีเวอร์เขา we haven't seen too much of. He's bringing out the Ares. Yep. So let's play a game called Are You Smarter Than Brennan Hook? How much does the Ares cost? Was it 2,600? The Ares. Oh, the Ares. Sorry, 1,550.
นักแข่งคู่นี้หมดอารมณ์ใช่ไหมคิดสภาพนักแข่งที่มารอคู่ต่อไปคิดว่านักแข่งที่รอคู่ต่อไปเขารอที่ไหนครับเขารอที่นี่เขาอยู่หลังเวทีนี่แหละกำลังวอร์มรอขึ้นสเตจ Well, you ended up on 15-50, so that's good. It ends up being. คิดสภาพดิจะซ้อมก็ซ้อมไม่ได้จะทำอะไรดีวะนั่งทำอะไรดีวะ It's been a long day already. It has been. ตอนฉันรอแข่งกันทำอะไรปะ It's yeah. How much does a headhunter bullet cost ทำอะไรวะ in this patch? Oh well, it's just been. Yeah. Wait, is the buff in this patch? No. No, it's not. So it's still 150. Correct. Yeah, and then it's going to 100. That's correct. ก็นั่งดูละมั้ง I play chamber. Well, yeah, you do. You are a chamber ก็นั่งดู specialist. เขา I แข่ง should give you something more difficult. ไม่ก็แบบ I should have been like, how much does the turret cost? นั่งดูคลิป YouTube ไม่รู้อ่ะคือมันวอร์มอะไรแบบ5ชั่วโมงก็ไม่ใช่ปะแล้วมันทีมที่จะมาซ้อมมันก็ไม่มีเพราะว่ามันคือเราไม่ได้รู้ว่าเวลานี้มันจะว่าง Yeah. I mean, this is. I think you and I have all been here. เคยเจอแบบนี้ไหม These things happen. เคยเจอตอนที่อยู่บนสเตจด้วย Oh yeah, no, we've had some worse in the past. But ฉันเคยโดนพอดชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงอะเคยโดนทีนึงจนแบบต้องไปสัมภาษณ์ต้องมีขั้นรายการอะ I'll tell you how many I've had now. Okay. And then you can maybe longest match history เลยตอนนั้นอะ So far I have had 3 ice Americanos. Whoa, really? 3? I've had 3 ice Americanos. How are you outpacing me on coffee? Usually I'm the one who's like เฮ้ย45 นาทีเองเหรอ lattes. Like it's my God-given duty. I was sucking down the coffee. เฮ้ยขนาดพอสที่ว่านานอะนานที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยแข่งอะ And look what happened. 45 นาที Didn't work, did it, Achilles? Yeah, totally worked. I have had half a Red Bull today, though. That's where we're. แล้วก็มีฉันอยู่ในคลิปนั้นด้วยเพราะฉันอยู่บนเวทีตอนนั้นอะอยู่บนสเตจ45 นาทีว่านานแล้วเจออันนี้เข้าไป3 ชั่วโมง There is no longer any ice in my ice latte. Yeah. 45 นาทีตอนนั้นคนด่าเยอะมากนะ Lukewarm latte. คนด่าเยอะจัดเลยอะ Still on the แล้วฉันก็รู้สึกว่านานมากเลยนะตอนนั้นอยู่บนสเตจอะแล้วพอสอะSo far, flying in the dark. กลางเกมด้วย A bit more ตอนนั้นอะ of the same that we've kind of been seeing here. Yeah. อันนี้คือหนักกว่าเยอะเลยมั้ย Seems like it from that camera perspective. Yeah. Let's give him a brief little moment. Take the headsets off, perhaps. Chill. Stop your ears from becoming sore. Though they have over ears, they have like cups, so they don't have to worry about hurting their ears. That's true. Ours just sit right on top. They get a little painful. And when you have glasses on, oh boy, it can be very unideal when that happens. เหนื่อยวะ That's why I gave up the glasses and switched. เหนื่อยโดยที่แบบ Why don't you wear contact lenses? You know, I've actually แค่ been เปิด meaning to อะ ask แค่ you เปิด this. สตรีมแล้วก็พูดอะ I just think I don't know. I think คือมันรู้สึกเหมือนเวลามันผ่านมานานมากแล้วอะ I've seen myself in glasses for so long. 4 ชั่วโมง I think I started wearing them when I was 12. ใครยังไม่กดไลค์อะเราอยู่กันตั้งเยอะอะขอสัก1,000 ไลค์ได้ไหม myself without glasses, I think I look bizarre. ได้งั้นรับชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจสักครู่ก็ได้ I had to have a discussion with my wife when we were getting ready to have our wedding ceremony because it's like, well, I want to wear my glasses. She's like, no. You will wear contacts because she likes me better without the glasses on. Oh, really? Yeah. Interesting. ถุงที่เขาประคบมือคือ hand warmer ครับหรือว่าถุงร้อนนั่นเองเขย่าแล้วมันก็จะร้อนมือมันจะเย็นใช่ไหมเวลาอยู่ในสตูดิโอแล้วก็กำไว้ Thank you so much, honey. Thanks. It does wonders for my self-esteem, given that I wear my glasses 99% of the time. Jeez, man. All right, this is a good opportunity. I'm gonna give you like the one compliment I'm gonna give you all year, and you look good with glasses. I like your glasses. I think they suit you. Thank you. So You're welcome. There's a punchline coming up. It feels like. I don't have one yet. Okay. You know, the puns are really. They suit you. I think your glasses look good, but. เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึง1,000 ไลค์แล้ว The rest of your นิด face เดียว sucks. You're kind of. All of this needs a little work. Oh, hey. The fans showing some support, saying, fighting. Yes.เล่าประสบ we กา are รณ์พอด fighting. As everybody here, of course, is working their way through
all of it is nonsense. มันมีคลิปนะถ้าจำไม่ผิดว่ามันมีคลิปนะ Yeah, I mean, you know, the glasses suit you. There's no. OWL longest pause. Thank you very much. Yeah. I mean, yeah, maybe I should try มีคลิปด้วย context more, and then I would get used to just kidding another being pause away from the glasses a bit more, because like it's Mickey keeps in peace. Even when I go snowboarding, I wear that glasses. Really? Yeah. So I don't have like times as they will be hosting their own events. Mickey, trying to bring people. ที่ขำว่าอะไรรู้ป่ะเสียงแม่งเสียงคนเดียวกัน Do that. I'm like, I just can't. นี่ as well. อ่ะแล้วดูอันนี้ To that next year, numerous times as they will be hosting their own events. Mickey, trying to bring people together. มันคือคนเดียวกันครับเซตอะเขาชื่ออะไรนะจะพูดอัลเฟเรอสแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่อะคิริออสปะคนเดียวกันเลยนักพากย์อะตอนพอดอะคนเดียวกันเลยเนี่ยฟังเสียงอันนี้คือเสียงในคลิปเนี่ย Mickey, to that next year. For that next year. Numerous times as they will be hosting their own events. จริงครับจริง Trying to bring people together. แล้วดูเสียงนี้ Pretty similar glasses to that, I think. ไม่ใช่คนนี้ That would be me. นี่คนนี้ Ended up falling off while I was snowboarding. I just wouldn't be able to. You would be done. Like, somebody help me. At least it's like, okay, well, I just have to look for the black frames on the white snow. ลองเกสซอร์ทิสลี่ก็มันเลยเนี่ยคนเดียวกันเนี่ย Together, these guys just continue to ham it up for the cameras. Seems like OG is just gonna be taking a nap here. Yeah, he's just trying to get himself back composed. คนนี้ชื่ออะคิริออสถ้าใครอยากเห็นหน้าเขาลองเซิร์ชดูอะคิริออสอะ ACHILIOS คนนี้แหละอยู่ในตำนานพอดของ Overwatch League ที่ยาวนานที่สุดในโลก45 นาทีแล้วก็เนี่ยมาอยู่ในเนี้ยกำลังพูดอยู่เนี่ย myself after this match of me with long hair. Remind me to do it because I will forget because today is นักพากย์เคิร์ส End up on the disturbing images subreddit. What do you mean disturbing? I was a handsome young lad. I'll have to know. คือมันแบบเสียงเหมือนกันเป๊ะเลย It's disturbing because but like I have known you for years and you have just always been bald. เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะ So แล้วจริง yes, ประสบการณ์ it's พอดอะไรเงี้ย strange if I see you with hair. Now I see มันติดตามนักพากย์จริงๆว่ะ With Wolf on the LCK. When the first time I ever saw a picture of him without a beard, I was like, แต่นี่นานจริงอันนี้นานจัดเลยอะ That would be off-putting. I would say off-putting, not disturbing. That's why I was like disturbing. I was like, man, I wasn't that. ไปปรับเขาแพ้ได้ยังไงเราเขาไม่ได้ผิด become so accustomed to something that when you see it, not that anymore. It's just it's like seeing Crashies without a chain around his neck. True. That would be very unsettling. It just doesn't feel right. Or like if Ye came out on stage today and he had shaved his facial hair. That would probably take some people by surprise. Yeah, or if we saw, Sideshow in regular clothes. ความรู้เรื่องการปรับจอใช่ไหมเอาจริงๆนะจากประสบการณ์นะไม่เคยมีสูตรตายตัวไม่เคยมีเลยสูตรตายตัวแต่สิ่งที่คนเขาทำกันต่อๆกันมาที่มันเห็นผลนะคือการขยับจอเข้ามาใกล้แล้วเราจะรีเฟกไวขึ้นเราจะเห็นศัตรูไวขึ้นอันนี้คือทุกคนพูดเหมือนกันแต่ฉันก็เอาจอไกลอยู่ดีไม่สนใจอย่างน้อย1ช่วงแขนนะยืดแขนจนสุดอะอย่างน้อยที่สุดก็คือยืดแขนจนสุดแล้วถ้าอยากจะมองใกล้เดี๋ยวยื่นหน้าเข้าไปเองแต่ฉันจะไม่เลื่อนจอเข้ามา his robotic mustache. I've seen him with the attempts at the beard as well, and he's just different every time you look at him. So whether it comes down to what his facial มันต้องมีบทลงโทษนะใช่คือจริงๆนะเวลามันเกิดปัญหาอะไรใหญ่ๆแบบนี้ปัญหาที่แบบรายการระดับโลกอ่ะอันนี้คือรายการระดับโลกนะคือคนอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากขนาดนั้นนะแต่มันก็มีแตะแสนไหมรวมๆมันก็เป็นแสนนะคือมันอาจจะไม่ใช่รายการที่ใหญ่มากแต่คนดูเป็นแสนคนมันต้องมีคอนซิเควนต์นี่คนจัดงานใช่ไหมบทลงโทษอ่ะมันบ่อยอ่ะมันบ่อยแบบเหมือนไม่มีบทลงโทษอ่ะ doing something that I'm not good at all at doing. So I wish what I should say is I wish I was good at video editing. Oh, and I would love to just edit. 4 ชั่วโมงกว่าแล้ว The Sonic the Hedgehog movie. That would be really fun. Crop his face over. So good. Somebody out there can do it. Probably. I can't do video editing either. It's actually just too tedious for me. Like, well, I mean, I can do basic editing. I used to work as a videographer and editor. ดูในมือถือด้วยเหรอ But tracking
and superimposing Sideshow's face. I've never really done that before, so it's a bit out of my ballpark. Fair enough. It's so tedious. I really have a. คือ300,000มันอาจจะดูไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไง Because it's so hard. Yeah. It's. แต่มันก็ไม่น้อยนะไม่น้อยนะคนดูหลักแสนก็ถือว่าโอเคแล้วอยู่ในเกมที่แบบโอเคอ่ะมันมีมูลค่านะคนดู300,000อ่ะ And I was like, that sounds awesome. And then you remembered you're in Korea. Yeah. And we don't have a lot of burritos. เดี๋ยวตอนที่สตรีมเสร็จใช่ป่ะอันนี้มันจะกลายเป็นคลิปเดี๋ยวจะมาร์กเวลาไว้ให้นะเริ่มแข่งกี่โมงคือมันนานมาก But I thought it was going to be a burrito. It isn't a burrito. And now that is ruining my day more than this pause. และเขาไม่ตัดภาพอ่ะเขาให้มันเป็นภาพนี้ต่อไปแล้วก็ให้นักพากย์พูดต่อไปนักพากย์มันก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ยอะคิเลอสที่มันพูดอยู่เนี่ยมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ยตอนเนี้ยถึงมันจะพูดเก่งก็เถอะ มันเงียบไม่ได้ไงเพราะเขาไม่ตัดภาพไง That is the real tragedy. I hate when that happens. Real tragedy right there. I went to the Asahi Brewery in Fukuoka a while ago. Really cool. It's เราลองฟังนักพากย์ไทยไหมว่านักพากย์ไทยพูดอะไร อยากรู้ไหม So unsurprising. And the Fukuoka one delivers to a ton of countries in Asia because it's a port city down there. So, but it is. I mean, I knew it'd be big, but it was way bigger than I was expecting. It was really cool. เฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเหมือนรายการแข่งไม่ใช่การสตรีมอ่ะเราสามารถทำสตรีมใน Twitch พร้อม YouTube ได้แล้วใครก็ได้ไปหลอกถามให้หน่อย Oh, you never been to Kyoto? Yeah. Oh, you're missing out. I want to, and we talked เหมือน about ได้ this แล้วปะ broadcast, but we've got nothing else to เห็ talk น about หลายคนเริ่มทำแล้วนะ Go ahead and we talk about whatever we want. I really want to go to Hokkaido. จริงๆแล้วไม่ได้นะ the dream trip ตอนนี้ได้แล้วอ่ะ going snowboarding. เห็นหลายคนเริ่มทำแล้วอ่ะ has just said that it is the absolute one of the best places in the world. อย่างนี้นี่เอง So that's the dream trip. So that's something that I'm looking to make a reality. จัดไปดิ Going into maybe the end of 2024, if not the beginning of 2025. ได้ดิเดี๋ยวซื้อไอ้นี่เดี๋ยวซื้อmulti stream แล้วก็ยิง2แพลตฟอร์ม Part of the world. I mean, I went there last year. Just phenomenal, beautiful. เฉพาะ Watchparty แล้วกัน Amazing seafood. The best seafood I had in my life was up there. I mean, just absolutely just wonderful. I would go back in a heartbeat. It is truly awesome. คือจริงๆแล้วถ้าเทคพอสนานๆแบบนี้มันต้องตัดภาพแล้วครับ You don't just fly direct to Sapporo. I took the Shinkansen. I tried to take the Shinkansen up there. Turns out ไม่รู้คุ้มไหมคือถ้าจะยิงสตรีมออก Twitch ด้วยอ่ะฉันต้องซื้อพรีเมียมไหม That was like a 4-hour. Like that was a long day. It was like a 4-hour Shinkansen and then like a 4-hour train. But 5,000 it was snowing. So it was like I was ปี in ละ like a Christmas 5,000 Just picturesque. Yeah. Oh, just gorgeous. Yeah, that does sound. รอบที่แล้วปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วอ่ะเคยซื้อมาทีนึง 5,000 แล้วจะเปิดจะยิงสตรีม YouTube Facebook สรุปคือ Facebook คนดู 20 My God ว่ะ TikTok ด้วยก็ได้นี่หว่าได้3แพลตฟอร์มอ่ะทำยังไงอะสตรีม TikTok เดี๋ยวขอไปหาวิธีก่อนว่าทำยังไง Along the north side and then like cars back down. Yeah, very bizarre because it's such a otherwise short driving distance, but the train ride is infinitely longer. So it's เรากลับไปเล่นกับคนดูอีกครั้งไหม to go if you try to head over there. No, and that is a rarity in Japan because the train systems, as Mimi will attest to, but I am full in agreement with her. One of the best train systems in the world, if not the best. Like overall, just about anywhere. สตรีมดูคนดูก่อนมันต้องเปิดต้องสลับย้ายไปย้ายมามันจะทำให้ชั่วโมงสตรีมของแต่ละแพลตฟอร์มมันน้อยลงก็จริงๆแล้วลงทุนซะหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเคยลงทุนไปทีนึงแล้วอีกสักทีจะเป็นอะไรใช่ไหมจะซื้อคอมใหม่ไม่ได้ซื้อสักทีเนี่ยขาดทุนยับผลประกอบการช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สเปคคอมจริงๆดูไว้ไม่ถึง100,000ก็น่าจะได้อยู่นะถ้าไม่เปลี่ยนจอสัก 7-8 หมื่นพอปะหรือไม่ก็รอการ์ดจออันต่อไปเลยซีรีส์ 5,000 อ่ะ
50 something ไป I'm fine with that. Non-stop. Please. 24/7, 365 days. ทุกคนระหว่างนี้ Let's do it. นี่ทุกคนฝากติดตาม IG หน่อย That would be great. ช่วยเพิ่มยอด for IG ให้หน่อยครับ Maybe one day. IG MickiePP นี่ Instagram MickiePP อ้าวเว้ยแล้วมันไม่ใช่ลิงก์เลย It's คือ there's so much viewership that we ทุกวัน can เนี้ย actually sustain something like that. ไม่ค่อยอยากโพสต์อะไรเลย โพสต์แล้วมันลด Yeah, that's definitely. I mean, เพราะว่า I had a ตอนแร great ก time. อ่ะที่สร้าง IG ขึ้นมา that we did in the สร้างไว้ off-season อ่ะ and ไม่มีคนไทยติดตามแบบคนไทยน้อยมาก That's มีแต่ true. ฝรั่ง Yeah, I mean, สมัย there แข่ง was โอ a วัตใช่ couple- ปะ there was some แล้ว really fun things that พอไม่ได้แข่ง we got อ่ะ to do, but also just ทุกครั้งที่โพส overall อ่ะแล้วพอฝรั่งมา very เห็น solid อ่ะ amount of ก็กด all อันฟอร์ that happened, which was ทุก very วันนี้ good. นะอันฟอร์ลดวันละ100อ่ะ There was a decent amount of คือฟอร์ใหม่เพิ่มวันละ so 50 at least we 60 weren't อะไรเงี้ย completely แต่คน out of อัน the ฟอร์วันละเป็น100อ่ะถ้าลงโพสต์นี่หลายร้อยเลย Yeah, เออ exactly. I mean, ตอน we นี้ have มีคนไทยติดตามประมาณ really, really 40-45% แล้ว great support here in our ถือว่า entirety of อยู่ในเกณฑ์ดี not just here in Korea or ตอนแรก like คือคนไทยแบบ all the Southeast Asian 15% อะไรเงี้ย countries, Japan, ไม่มีคน China. ไทยตามเลย Out here, there's so much Valorant that went on during the off season. It's really, really cool. ขอบคุณมากครับให้รางวัลหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ฟอร์แล้วให้รางวัลครับไปเอารางวัลไปเลย Looks like some things might be getting swapped around a little bit. This is โฆ all ษณา just ไง conjecture from us. Not a technician. I don't know what's happening. I don't know what they're doing. บอทขี้เกียจแล้วบ Pull อท on ไม่ some ทำงานหรอ wires and make the game work good. But You sound like a technician to ไหน me. ดูซิ but yeah, I mean, ultimately, again, guys, Yes, we get it. we were right there with you. We know you're disappointed. บอทมัน We know you're upset. มันเอา We อีก know แล้ว you just want to watch the game. We want to we just all want. cast it. Yeah, ไปไหน we really do. So ไปไหนกัน It's overtime too. I mean, it's like so much anticipation. yeah, I know. It looks like a call's been made though to allow for the players to go to go to the bathroom and whatnot. And we ไปไหนกันน่ะ likely are going to be going on a quick little เขาเดินไปไหน break. กัน So we're gonna get a little bit of a reprieve as well, but of course we're going to be coming back and holding your guys' hand อะไรวะเนี่ย throughout this one. บอทก็ไม่ทำ Because งา we น don't want you to be alone, and we don't want to be alone. Yeah, I don't like being alone. I can't be. I ทำ can't ไม be ล่ะ alone with favorite thing Not for with too me. long. Yeah. No. Oh, I'm going to lose my mind. Well, yeah. I wouldn't put that. I wouldn't put that on anybody. เฮ้ยอยู่ดีบอทก็ไม่ทำงานอ่ะ But yeah, seems like we will have a quick little break coming up here, and then we'll get ready to. อันนี้ล็อกอินเข้าไปในไนท์บอทแล้วนะ Get into the overtime and see how all of it's going to shake out. I think eventually อะไรวะ things will stabilize. ไหนลองซีแรงอ่ะ Go back to normal with the simulation that we've been living in will right itself. เฮ้ยไม่ทำงานจริง The programmers of VCT Pacific will fixอะไร the วะ code. Yeah, something's gotten goofed in just the universe code right now. Well, I know who's really to blame, and that's Jake Shin. Jake? His tweet. His tweet. All right. Well, looks like we're going to go to that break right now, so we'll be back in about 10 minutes. See you guys on the other side. Please stay patient. อะไรอ่ะ เฮ้ย บอทก็พอดเหรอ We would like to apologize for the delays. We are currently experiencing technical difficulties. Our team is hard at work to resolve the issue as soon as possible. ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ไม่ใช่บอทใช่ อันนี้มันไม่ใช่บอทขอบคุณมากครับซิลวาอันนี้มันคืออันนี้จริงจังแล้วคู่แรก6 ชั่วโมงไม่จบในระหว่างนี้แก้บอทก่อนก็ได้ทำไมอ่ะก็เดี๋ยวลองแอดบอทเข้าไปใหม่มันบั๊กอะไรอ่ะต้องแอดเป็น moderator เหรอ community setting เหรอขอลองตั้งค่าบอทใหม่นะ
ก็มีแล้วนี่ไนท์บอร์ดเฮ้ you are the mod แล้วนะ what the heck มาแล้วอะไรวะน่ะคราวนี้มาถี่เลยเฮ้ยเบาอย่าสแปมดิบอทอะโอ้โหอะไรของเขาวะน่ะเตะแม่งเลยเตะได้ไหมเตะบอทบอกอย่าสแปมอันนี้ไม่อันนี้คือควรทำอะไรเนี่ยตอนนี้ถ้าอยากรู้ว่าทำอะไรเราไปดูที่พี่ไวเปอร์เมลอนเราโอเคสิ่งที่พี่ทำก็คือนั่งเฉยๆแล้วก็มองฉันควรทำบ้างไหมโอเคไม่ดีเลยละเราหาแบบพวกอันนี้ป่ะเกมอะไรวะดอซัมติงเกมออนไลน์ยังเล่นได้อยู่วะอะไรที่แบบว่าคนดูสามารถมีส่วนร่วมได้Gartic.io เนี่ยเหรอ Quickdoor with google.com คืออะไรวะเข้าไปไวรัสไปไหนIcy cup or watermelon เฮ้ยไม่ or house plant จะบ้า or sailboat อ๋ออันนี้มันโปรแกรมมันเกสอันไหนนะอยากวาดรูปอ่ะอันไหนมีหลายคนบอกกติกอะกติกขึ้นมาอันแรกเลยอะอ้าวไม่ได้อีกสรุปอะไรดีสุดกติกอะคู่2โอ้แมปแรกครับกติก.io เนี่ยนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตัวเกมมันเป็นยังไงเป็นไงอะ user name user language ภาษาไทยมีไหมมีเล่นโอ้ยมีโฆษณาด้วยประเภทเป้าหมายภาษาอย่าว่าตัวอักษรตัวเลขหรือสัญลักษณ์เข้าใจไหมขอดูแป๊บนะว่ามันได้ไง
อะไรอ่ะเกตแรงคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอะไรคือ guest rank ไหนดูดิเซิร์ช Google นี้คือไงวะมันคือเว็บเหรอมันคืออันไหนอ่ะมันมีหลายอันแล้วเกินว่ะโหมีหลายอันเลยอ่ะให้วิดีโอมาดูแล้วเดาว่าแรงอะไรเหรอไหนลองดูสักอันนี้You will watch clips and guess their ranks ไหนเป็นไงอ่ะขอดูก่อนเสียงดังมาเนี่ยขอโหลดโคตรนานเลยอันไหนเนี่ยหาอยู่เนี่ยไทยแรงวาโลเนี่ยไม่หาอยู่ไหนวะนี่เซิร์ชอยู่เนี่ยเว็บที่ขึ้นมาเป็นอันแรกคือ Guess the Rank มันโหลดนานจังก็คือเราดูคลิปแล้วมันยังไงอ่ะเราก็ดูใช่ไหมสับปืนไม่พักเลยคนเนี้ยเพสเมนต์ดีเขาทำเพสเมนต์ใช้ได้มันเสมอปะเนี่ยสับปืนไม่หยุดเลยอ่ะสับอยู่ได้เพสเมนต์ใช้ได้เล่นเมาส์เร็วเสร็จปุ๊บเราก็เก็ตใช่ไหมคือวิธีการก็คือเราเก็ตใช่ไหมคือเราต้องอะไรเนี่ยเราต้องกดใช่ไหมสักอันหนึ่งเอาจริงนะแม็กซิมัมนะแพทใดคือสูงสุดไม่มีทางเกินใดเลยแพทไม่แพทอะโกอ่ะเอาไปแพทไปอ้าวมันง่ายจังวะมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอJeden's gone. Leci jest. Spike leży na B. Mam jednego. Zostało 30 sekund. วางเป้าใช้ได้นะ Został jeden wróg. Zostało 10 sekund. Trafienie. Jeszcze nie gotowe. สับอะไรแย่ๆปืนอ่ะ Spike podłożony. นั่นนี่สับปืนอีกแล้ว
สับไม่หยุดเลยไม่เกินไดมอนด์นะสับอีกแล้วเอมิ่งอาจจะพอได้นะสับปืนไม่หยุดเลยวะเมาส์เร็ววางคอร์สแฮนเลยหัวไปหน่อยนึงแต่ดูดีนะเอาจริงดูไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะการเดินเมื่อกี้ตอนสแนปดีว่ะเอาไดมอนด์ไปแล้วกัน ก็ฉันดูคนผิดไปเหรอให้สูงไปเหรอเฮ้ยเพลงนี้ได้อยู่เฮ้ยเพลงนี้ดีเฮ้ยเพลงนี้โหดอยู่นะจริงเพลงเมื่อกี้เฮ้ยได้คนนี้ได้เลยเอาอิมมอร์ทัลไปเลยอะไรวะเนี่ยอะไรวะValeu. Botaram rico. Oxi. Porra. Rico, que coisa linda. Ah, pegou a Spike, velho. Silver. อิมกับผีดิเอาซิลเวอร์มาเลยไม่ฝั่งตรงข้ามเดินแบบมากคือตัวเขาอะอาจจะดีนะแต่คนที่อยู่ในห้องอะคือแบบwhat the hellแล้วดูเอ้ยอะไรกันอะอิมเอสเซนเนตอะไรซิลเวอร์ชัดๆคนเนี้ยดูคนในห้องดิคือมันต้องดูคนในห้องด้วยว่าแบบเขาเดินอะไรกันอะโอ้โหเนี่ยโอ้โหเดินอย่างนี้บอลไหมไอรอนไหมโอ้โหคว้ากันตีอย่างนี้ไปเลย จะให้ต่ำไปเหรอ ให้ต่ำไปเหรอก็ดูวิธีการเล่นเขาดีแล้วดูวิ่งปล่อยเสียงแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ฟังอะไรเลยไม่มีหูฟังกันเหรอควักอันตีสดด้วยกันเอง maybe B don't put fire B ทำอะไรวะเนี่ยอะไร remaining ขออีกทีได้ปะ maybe B don't put fireแคนเซิลได้ยินแล้วบายแล้วก็วิ่งไปบอกไม่มีใครเห็นมันพูดยากอ่ะคือมันแรงสูงได้นะเอาจริงแต่ว่าดูจาก3คนที่มายืนตรงนี้แล้วเนี่ยซิลเวอร์ไปซิลเวอร์ไปอันนี้จุดประสงค์ของอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหยาวว่ะจริงยาวจริงคนนี้ไม่มีสกินเอาอะไรดีอะบอลใช่ไหมไม่มีสกินแล้วก็เอาอะไรก็ไม่รู้มาติดปืนเนี่ยใช้ได้ถ้าว่าอันนี้ไม่ได้ก็แอสเซนเดนต์ว่ะพี่อิมมอร์ทัลคือการคอสแฮร์เพสเมนต์กับ
ตอนที่ยื้อใช้ได้ประเมินเขาต่ำไปนะเนี่ยJardim. Garagem. Jardim, viu? Ao meio. โอ้วัดดูไม่เป็นนะดิโอ้เคาะอย่างนี้เลือกเลยได้ไหมโกคอร์ดแอสเพสเมนต์ถือว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นสเปนนานอันนี้ไม่ได้วัดสกิลเลยอยากเท่ซิลเวอร์ไหมซิลเวอร์โกอะแม็กซิมัมคือแม็กซิมัมโกอะไม่เกินอะไม่เกินโกอะไม่เกินแน่ๆซิลเวอร์เยอะน้อยไปเหรออะไรวะเนี่ยมันก็ยากอยู่นะจริงเดี๋ยวนะแล้วพวกนี้มันวัดอะไรได้วะคำถามคืออย่างนี้นะมันวัดอะไรได้วะคือบางครั้งมันไม่ใช่แรงจริงด้วยซ้ำมันจะไปเกสยังไงวะทำไมอ่ะหมายถึงทีมนู้นอ่ะไม่เช็คไม่อะไรเลยแม็กซิมัมไดมอนด์แล้วเดี๋ยวค่อยๆลดลงปาชิ่งมุมนี้ใช้ได้อยู่น้ำแข็งมุมนี้ทำไมอ่ะไม่ถือปืนเมื่อกี้ไดมอนด์ใช่ไหมหรือแพทละบอลไหมฮะบอลไหมอย่างเงี้ยคืออะไรคือการวิ่งมาดูก่อนแล้วค่อยปล่อยสกิลวะอะไรอ่ะมันก็เพลินๆนะจริงมันมีเยอะขนาดไหนหรอเฮ้ยวางเป้าดีนะเนี่ยแต่อาจจะเปิดมุมเยอะไปหน่อยถือปืนมือซ้ายปกติคนแรงน้อยไม่ทำนี่วางเป้าดีใช้ได้ห่างเพราะว่าศัตรูชอบวิ่งวางห่างอยู่ตัวที่3เมื่อกี้เฉยๆปล่อยเสียงเยอะเกินถือปืนมือซ้ายด้วยอันนี้แรงเยอะแน่เลยวะคนนี้ดูแรงเยอะนะแต่จะเยอะเท่าไหร่อ่ะวางเป้าห่างใช้ได้แต่ตัวแรกสุดอะเปิดมุมเยอะตัวแรกสุดเปิดมุมเยอะไปหน่อยจังหวะปล่อยใส่ล้มที่เท้าใช้ได้นะน่าจะอิ่มอัพว่ะน่าจะอิ่มว่ะและเซนเดนว่ะต่ำไปได้ต่ำไปจังหวะดีอยู่นะเสียงลำโพงพี่ทุ้มนึงเลยโอ้โหไอคนถือมาเชลก็ยิงไม่โดนเลยไอนี่ก็ยิงแวนดอลไม่โดนก็ยิงกันอย่างนานเลยแล้วไม่หลบด้วยแม็กซิมัมโกยิงไม่โดนเลยซิลเวอร์ไหมซิลหรือบอลดิไม่ซิลกับบอลอะไม่ซิลกับบอลอะเอาตรงไหนดีอะโกอะบอลต่ำไปเหรอเจอศัตรูปุ๊บนั่งก่อนเลยแล้วสเปนแล้วไม่โดนสักนัดเอาปืนพกวิ่งกระโดดไล่ยิงไม่โดนกลับมาควักปืนออฟมาพีคยิงไม่โดนอะไรวะเนี่ยซิลเวอร์ไม่ซิลเวอร์กับบอลส์บอลแม่งแพทเลยอ่ะถามจริงเหอะ
แพทเหรอไอ้เมื่อกี้นะโอ้เลยอ่ะนี่นะทำไมเราล่ำเรียนเลยเมื่อกี้จังหวะดีนะแต่ยิงไม่โดนแต่จังหวะดีแล้วใช้ได้อะไรเลยเจ็ดยิงไม่โดนเลยวิ่งยิงเชลิฟแพทสูงสุดสะบัดช้าสะบัดช้าไม่เข้าสโคปรอสูงสุดแพทแน่นอนไม่เกินแน่นอนสะบัดช้าแล้วก็ไม่เข้าสโคปรอในจังหวะระยะประชิดแต่ว่าเล่นออฟมันเข้าสโคปไม่ทันนะถ้าเราไม่เข้ารอช็อตแบบเมื่อกี้มันแพทสูงสุดน่าจะแพทเลเดียนกับผีดิเลเดียนก็แย่แล้วอยากจะควักลูกตาออกมาดูนี่ดูคนเก็ตสิใครเก็ตเลเดียนก็บ้าแล้วคือยิงช้าจังหวะดีนะตอนเปิดประตูจังหวะดีนะยิงไม่โดนนะไม่ติดเพราะว่าคนเราพลาดกันได้แต่คือฝั่งตรงข้ามแกยิงไม่โดนเลยเหรอยิงไม่โดนเลยแล้วคือเข้าสโคปไม่เข้าสโคปรอเจอแล้วค่อยซูมแล้วค่อยยิงอย่างช้าเรเดียนเหรอขึ้นไปได้ไงวะเนี่ยอะไรวะน่ะเรเดียนตำบลยังโหดกว่านี้เฮ้ยด่าด้วยอีโก้เยอะอันนี้น่าจะไดมอนด์ขึ้นไปด่าเยอะคนเมื่อกี้อุ้ยเริ่มด่าแล้วอันนี้น่าจะมาแอสเซนเดนต์แอสเซนเดนต์ขึ้นไปกูเลยว่ะเฮ้ยใช้ได้แอสเซนเดนต์ขึ้นไปอันนี้ดูดีนะเฮ้ยจริงอันนี้ดูดีนะแอสเซนเดนต์ขึ้นไปอิ่มเปล่าวะอิ่มว่ะ ดูไอ้เนี่ยนะไอคลิปนี้นะดูดีกว่าไอเรเดียนเมื่อกี้เยอะแบบคนละเรื่องอะคนละเรื่องเลยอะไอห้องเรเดียนเมื่อกี้มันเรเดียนอะไรวะน่ะโหนาทีโหนานไปปะ1 นาที 55นานไปเปล่าใช่เหรอพวกไดอีโก้เยอะเหรอเพราะว่าพวก Ascendant น่ะอีโก้เยอะบายช็อตวาร์ปสดไม่เข้าสโมกไม่เข้าอะไรเลยใจพี่ทำด้วยอะไรวะถ้าพี่ไม่ใช่ซิลเวอร์เนี่ยใจพี่ทำด้วยอะไรอะทีพีสดไม่เช็คไม่อะไรเลย wrong guess เฮ้ยมันยากนะเนี่ยเอาจริงมันยากนะเนี่ยในคลิปเรเดียนเจ้าของเขาบอกเขาใดแต่ในเว็บเป็นเรเดียนก็คือมันคอนเทนต์แหละถ้างั้นอ่ะมันไม่จริงอ่ะเหมือนให้ทำเล่นๆอ่ะวัดดวงไปสเปรย์เยอะเนี่ยจังหวะได้อยู่โชเดอร์พีกวางเป้าห่างแต่นั่งไม่หยุดนั่งเดินนั่งย่องยิงแบบเดินนั่งอ่ะแบบย่องอ่ะแต่จังหวะโชเดอร์สแนปได้อยู่น่าจะไดว่ะไดแพทอ่ะมันอันนี้มันโชเดอร์ดีอยู่นะโกต่ำไปหรือเปล่าได้ไปปิดไหมอันนี้จริงปิดไหม
แต่ว่าไอ้เว็บนี้มันเกรียนละมันใช่ที่ไหนอะบอลบ้าอะไรโชเดอร์พีคบ้าถ้าบอลโชเดอร์พีคมันเสมอยิงพังทั้งห้องแล้วบ้าเหรอThere's twoโอ้ป๊อปแฟตไม่เป็นคนนี้ปาสกิลใส่หน้าป๊อปแฟตก็ไม่เป็นเอาอะไรดีอะอะไรวะน่ะเฮ้ยเยอะไปแพทเยอะไปบอลไม่ก็ซิลอะซิลไปเลยไอเว็บนี้แม่งหลอกลวงเอาจริงนะฉันว่าเว็บนี้ไม่จริงมันโกงมันโกหกอันเนี่ยถือปืนสับไปสับมาถือปืนถือไปเปลี่ยนปืนไปเปลี่ยนปืนมาไอแบบเนี้ยมันแพทสูงสุดอะต่อให้ยิงโดนก็เถอะบอลไปเลยใช่อันนี้มันเท่านั้นแหละจริงคือเอาจริงนะสไตล์การเล่นอ่ะมันกับแรงที่มันเฉลยอ่ะไม่ใช่อ่ะเอาจริงไม่ใช่จริงไปดูอย่างอื่นไปดูเกมอื่นดีกว่ามันมีเกมอะไรนะไอกระติกมันมีเกมอะไรวาดรูปเดียวจริงดาวโอวัดไม่ไหวหรอกเอามีอะไรอีกอะคือไม่อยากเล่นเกมนี้เพราะมันมองเห็นคำหรือเปล่าแล้วมันยังไงอะ room new room มีอะไรพวกแบบพัซโซให้เล่นไหม พัซโซแบบทายไม่เอาจัดเทียร์เอาตอบคำถามดิเอาแบบพวกตอบคำถามอะไม่มีแล้วเหรอใช่ดิเพราะนานกว่าเล่นก็ใช่ไงอะไรดิคาฮูดคืออะไรอะคาฮูดอะ what is it คาฮูดlearning games แพลตฟอร์มเรียนรู้อะไรวะ Geo Guesser คืออะไรวะ Explore the world อะไรวะมีอะไรอีกWordleเอาเป็น GO ก็ได้ขอบคุณครับนาโชผู้สนับสนุนตำบล50คืออะไรอ่ะ50เซิร์ช50สรุปดราม่า50ยื่นฟ้องยุติสัญญาวงเหลือคนเดียวอะไรวะนะไม่ใช่ดิ GO Guesser บวก1เหรอแสดงว่า GO Guesser น่าจะอันนี้สุดปะตอนนี้มีช้อยคือคาฮูดกับเจียวเกเซอร์
geoguessr คืออะไรอะเล่นไงอะ get drop anywhere from the busy streets of New York to the beautiful beaches of Bali อะไรคือ geoguessr วะ What's it ต้องเสียตังค์เหรอมีแข่งด้วยมีเงินรางวัลด้วย 100,000 US ดอลลาร์เกมทายสถานที่นั้นโอ้โหยากไปเอาอย่างนี้เรากลับมาวาดรูปเถอะจริงจะได้ให้คนดูเล่นด้วยแต่ต้องปิดเว็บอะไรดีอะดูอยู่ถ้าวาดรูปอะไรดีวะบทเดิมมันจะยากถ้าไม่รู้คำศัพท์อะดิไม่ค่อยรู้ซะด้วยมันมีเป็นเกมมันเหมือนมันจะมีเป็นเกมมือถือนะทำไมต้องกระติกโฟนอะวอร์เดอร์เป็นเกมฝึกคำแต่ว่ามันเป็นคำ5ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นน่ะส่วนมากเราต้องรู้ศัพท์พอสมควรนะต้องรู้ศัพท์พอสมควรรีนิวมาเสนอป๊อปซอสครับล็อบบี้ใหญ่เล่นด้วยกันได้ขายเกมซะนะขอบคุณครับนาโชเดี๋ยวเซิร์ชก่อนป๊อปซอสเกมเยอะจังอ่ะเกมอะไรอ่ะมันเป็นแอปอะดิอยากได้ที่เป็นเว็บแต่ Wordle เป็นเกมที่โอเคนะWordle A E I O U เป็นคำว่าอะไรดีเฮ้ยลบดิมีอีกไหมเดี๋ยวเก็ตอันนี้ก่อนละกันผมมาถึงตัวแรกก็ถูกเลย ซอสก็แย่แล้วเผาซ่ามีที่ไหนล่ะครับเนี่ยอะไรวะเนี่ยไม่มี มีที่ไหนล่ะ P อะไร A วะ PUA เหรอ PUAL เหรอ S 2ตัวท้ายน่าจะเป็นเดี๋ยว A ตัวที่3ใช่ปะตัวที่2อาจจะเป็น S ก็ได้ PS ไม่น่าใช่วะแสดงว่า S ต้องอยู่ตัวที่5 S อยู่ตัวที่5มีคำว่าอะไรบ้างวะ S ตัวที่5 L ตัวที่4 ALS เหรออะไรวะอะไร P อะไร ALS วะมีที่ไหนแล้วครับเนี่ยตัวที่2ไม่ใช่ A ไม่ใช่ L น่าเป็น S ไม่ก็เป็นอะไรที่ยังไม่รู้อะไรวะนะมันมีคำนั้นด้วยเหรอ P อะไรวะ
PS ไม่ใช่อ่ะแสดงว่าต้องหาตัวที่2PU เหรอไม่มี P อะไรวะ P อะไรวะไอไม่ได้มันมีคำนั้นเหรอ PHALS อะคำนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรอะไม่มีพีอะไรวะไม่น่าใช้ S อะไม่ใช่ A ไม่ใช่PSALM สะดุดีไม่ใช่ใช่เหรอแปลว่าสะดุดีเหรอใช่เหรอ What the heck เกิดมาไม่เคยเห็นคำนี้อะไรวะเนี่ยP อะไรนะ PS Some ใครจะไปตอบได้วะ Some สุดยอดธนาบุ๊กรู้คำเปที่มีคนตอบมีคนบอกก่อนหน้านี้แล้วด้วยรู้ได้ไงวะคำว่าอะไรวะเนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิตเนี่ย Some เลิกจริงวันนี้โคตรยากเกินแต่มันก็ยังไม่มานะวาดรูปอะฉันว่าง่ายสุดกระติก I.O. ไหมภาษาอังกฤษเถอะสร้างห้องได้ไหม8 คนสัตว์ไม่เอาโฆษณากดข้ามได้ไหมนี่ปึ๊บคู่เลขแมปเลขยังไม่จบเลยครับตอนเนี้ย เฮ้ยสตรีมเมอร์สกรีนว่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็นไงอ่ะวาดรูปเล่นแล้วล่าสุดไม่มีคนเลยลิงก์มันไม่ใช่ใช่ไหมมันใช่ลิงก์นั้นไหมได้ไหมหรือว่าลิงก์นี้เอาเต็มแล้วทุกคนก็เห็นหมดดิไม่ได้ปะทุกคนก็เห็นหมดดิทุกคนเห็นก็วาดไม่ได้ดิไหนวาดสิไหนวาดยังอะไรวะน่ะแครอทเหรอ อะไรอ่ะอะไรวะ
คอกี้เหรอไม่ใช่อะไรวะถึงตอนนี้แล้วยังไม่มีใครเดาถูกเลยอะแสดงว่าฝีมือการวาดนายไม่ไหวนะเนี่ยตัวอะไรวะ Sleeping Dog อะไรวะน่ะ Fox เฮ้ยรู้ได้ไงอะโกสชัดๆแม่งเหมือนผีเลยเฮ้ยลูกไก่มันชื่ออะไรนะอะไรวะเพนกวินเฮ้ยอย่าโกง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 ดิเห็นเป็นตัวปุ๊บมีคนตอบได้เลยทันทีอ่ะมันต้องปิดอ่ะมันปิดยังไงอ่ะสตรีมเมอร์โหมดอะไรวะเนี่ยต้องไม่ให้ดูคำตอบกับตอนวาดอ่ะปิดไงวะอย่าโกงอย่าโกงมึงโกงอ่ะไม่ดูเว้ยนะพี่โกงไม่พูดก็ไม่ได้มันทำอะไรไม่ทันแล้วอ่ะฮะ What the heck เฮ้ยทุกคนตอบได้หมดเลยเหรอใกล้จะได้วาดยังอ่ะ อยากวาดทุกคนตอบได้หมดเลยนะโอ้โห what อะไรวะน่ะเรือเป็ดเหรอแล้วขึ้นต้นด้วยตัว B ด้วย B อะไรวะบาร์บีคิวสักคนก็คือมันจะยากเพราะไม่รู้ศัพท์นี่แหละไม่รู้ศัพท์อ่ะมันตั้ง7 ตัวอะไรวะยากบับเบิ้ลบีอะไรนะอะไรวะอะไรอ่ะปิดกันเผื่อได้วาดโอ้ยังอีก
ตัวอะไรวะน่ะชิดสะกดยังไงวะต้องใช้ Google ช่วยสะกดไม่ได้ สะกดไม่ได้ เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ้าวงงสะกดผิดเนี่ยมันง่ายอยู่มันง่ายอยู่ เฮ้ยจะได้วาดแล้วเฮ้ยจะได้วาดปะวะนี่คือคำตอบฮิปโปโปตามัสมาแล้วโอ้ my god แป๊บนึงนะขอเซิร์ชแป๊บโอ้ my god โอ้ my god เป็นไปไม่ได้อ่ะวาดไงวะเนี่ย อย่าโกงดิคือแม่งต้องปิดข้างบนไงปิดผิดนี่มันต้องปิดตรงนี้เว้ยใช่มันยากมากมันยากมากมันยากแบบดูออกไหมว่ามันคืออะไรอันนี้วาดตามที่เห็นใน Google เลยเนี่ยเซิร์ช Google เลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยมันได้คำยากเกินอ่ะคำนี้มันยากไปอ่ะต้องส่ง URL streamer คือยังไงอ่ะแล้วเราจะแชร์จอตัวเองยังไงอ่ะแล้วจะแชร์แล้วจะแชร์จอตัวเองยังไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะหมดสตรีมเมอร์คือยังไงอ่ะเฮ้ยมันชื่ออะไรนะมันสะกดยังไงนะเอ้าว่าแต่เฮกไม่ใช่เหรอเฮ้ยอะไรวะมันภาษาอังกฤษว่าอะไรวะแฮมเมอร์เฮดชาร์กโอเคแฮมเมอร์ชาร์กอะไรวะฉลามค้อนเฉยต้องใช้ Google ช่วยอะตอนนี้อะไรอะมันมีอะไรบ้างวะอันเนี้ยคือรู้แหละมันคืออะไรแต่มันคืออะไรอะแบบอะไรที่แท้ๆอะโอเคมันก็ยากอยู่นะ
คือรู้ว่ามันคือฉลามแต่มันคือฉลามอะไรวะ100 คะแนนนานไปปะแมปแรกยังไม่จบเลยทุกคนพักไหมวันนี้ฮะนานไปอ่ะมันนานไปจริงว่ะมันนานแบบนานมากอ่ะสะกดไงวะสะกดยังไงวะคำนี้โอเคต้องมาหาว่าสะกดยังไงอ่ะ มันง่ายนี่มันง่ายโอ้เอาอะไรไปชนะเนี่ยล่าสุดพี่ไปดูคือมาอะไรวะอะไรวะโคตรเหมือนเต่าเลยไม่กบก็เต่าอะอะไรวะน่ะยากอยู่หมายถึงว่าไม่รู้สับอะได้ยังได้เรื่องยังอีกครบ100แล้วโอ้คำนี้ง่ายอ่ะไม่หนุกเลยมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมเพราะว่าดูจากทรงแล้วไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาเลยวะยาวๆอ่ะมันยาวแบบยาวจริงนะรอบนี้กาหูดสนุกกว่าเยอะกาหูดคืออะไรอ่ะมันคืออะไรวะ Learning Games เนี่ยเรียนภาษาอังกฤษเหรอคืออะไรอ่ะตั้งเดดไลน์ไหมไม่ตั้งครับเพราะว่ายังไงวันนี้ฉันจะดู1คู่ก็คือคู่นี้ให้จบเผื่อขอร้องดูคู่นี้ให้จบแค่นั้นฮะคืออะไรอะอะไรอะ
อ๋อมันต้องมี มีอะไรอีกอะโอ้เทคพอนี้นานจริงเรากลับไปวาโลไหมหรือ TFT TFT ก็ไม่เป็นแล้วConnection Model คืออะไรอ่ะคืออะไรวะไม่มันต้องเป็นอะไรที่แบบต้องสามารถกดออกได้ตลอดเพราะว่าถ้าเกมมันเริ่มอ่ะจะได้สวิตช์มาที่จอหลักใช่แห่งคู่ท้ายนะบอกเลยตึงเลยอ่ะวาโลไปง่ายสุดดาวแรงแม่งเฟลนานแบบพักมาแล้วแบบเป็นชั่วโมงอะจากเมื่อกี้โหนานมากเลยว่ะนานแบบนานเวอร์อะมันนานไปอะโอ้ no คู่แรกนี่คู่แรกบ่ายโมงคู่2บ่าย3คู่3เท่าไหร่5โมงตามนั้นนะนี่สร้างห้องเนี่ยคนดูดีกว่า สวิปเพย์ไม่ได้อีกมันสตรีมสไนป์ไปเลยมันต้องไม่เดธแมทกับทีมเดธแมทอ่ะไม่ได้สไปร์รัชพอได้แต่เกมไวนี่ดีกว่า เหนื่อยว่ะเหนื่อยจริงเจอกันคู่เดียวอ่ะวันนี้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นก็คือพักยาวไงพักยาวมันยาวมากเลยเนี่ยฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวเราอันนี้ไหม ปรับเป็นอนุญาตให้โกงแต่ห้ามใช้อมตะ ห้ามใช้อมตะ อัดตัวครับโดดอะไรเหรอโดดทำไมเหรอเจอเอาท์ลอแน่ Sorry. Inside joke. Make it happen. อุ้ยเอาท์ลอมันยากอยู่นะเปลี่ยนแม็กโคตรนานเลย
140อย่า2 นัดไม่พอยิงนัดแรกไม่ตายให้บ้านนัดที่2รีโหลดช้าอีกมันรีโหลดช้าด้วยไงแล้วถ้าต้องยิงหัวจริงๆอ่ะแค่มาเชลก็พอไหมถูกกว่าเยอะเลยมันไม่มีความจำเป็นต้องซื้อเอารอเลยอะแต่เมื่อกี้ก็เห็นนักแข่งซื้อนะนักแข่งซื้อเลยอะเฮ้ยให้ยิงก่อนตั้งนานโอ้โหมาเชลโอ้ยเสียงแน่นดีแต่เบาอะ140ซื้อตา2ก็แพงนะถ้ายิง2 นัดการเดียนไหมมันนัดเดียวที่หว่าตา2 2,400โคตรแพงโอ้เปลี่ยนแม็กนานมากเพื่อนแม็กพี่อะไม่เอาไปเก็บนี่คือเหตุผลที่ทำไมไม่ซื้อนะมาเชลไม่ใช่เอารอเนี่ยเดี๋ยวเว้ยยิงหัว138มันไม่ใช่280หรอต้องปรับราคาดาเมจเท่านี้ก็ได้แต่ราคาไม่ได้ราคานี้ใครจะใช้ปะคือมันยิงนัดเดียวไม่ตายแล้วก็ราคาแพงเกิน140รัวๆปืนพกไว้อาจจะปรับเป็น3 นัดไหมหรือไม่ก็เปลี่ยนแม็กให้เร็วขึ้นไหมไม่รู้นะที่เหลือคือรู้สึกว่ามันเน่า remaining.
เข้าสเปกเตอร์เกินไปอาจจะแบบแม็กซิมัม 2,000 อ่ะจริงเกิน 2,000 ไม่ได้แล้วดูดิจังหวะยืนวัดตรงๆมันแบบคุณสมบัติมันเท่ามาแชลเลยอะถ้าเจอก่อใหญ่อะโอ้คุณสมบัติเหมือนมาแชลเลยถ้าศัตรูใช้ก่อใหญ่นะมาแชลก็ได้นะแทงกันได้เหมือนกันไม่เกินอะไม่เกิน 2,000 แน่ๆแค่นี้ก็ไม่อยากซื้อแล้ว 2,000 ก็ไม่ค่อยอยากซื้อแล้วถือว่าได้เล่นมาเชลตาหนึ่งมาวันนี้ถือว่าเป็นการเรียกว่าวอร์มเดธแมทเฮ้ยอนุญาตการโกงแต่ห้ามใช้อมตะมาห้ามใช้อมตะใช้อมตะเตะห้ามตายเกิดห้ามอมตะก็คือห้ามปรับอ่ะพูดง่ายๆแค่สกิลไม่จำกัดซัดสกิลกันไม่จำกัดพอใช้สกิลไม่จำกัดนะเลือกตัวที่ใช้สกิลนะโอ้ยแม่ง ความไวเป็นของปีศาจสรุปยังมีแข่งอยู่ครับรออยู่เนี่ยตอนนี้รอมานานแล้วนะสรุปนะไอ้ปืนเมื่อกี้นะโอ้ยทีมเราไม่มีเจ็ตเลยเหรอเจ็ตอย่างโกงเลยบินมันคืออมตะไงไอบินไอโกสโหมดอะมันคืออมตะไงมันเตะได้เราสามารถพับจอที่ล็อบบี้กดเตะออกได้ไม่มีอะไรก็หลักๆก็คือเล่นตามปกติแต่สกิลไม่จำกัดแค่นั้นเองจบไม่ปรับอย่างอื่นนะแค่สกิลไม่จำกัดแค่นั้นห้ามปรับอย่างอื่นเอาแค่สกิลแบบอันลิมิตพอเนี่ยแหละแค่นี้แหละอย่าเปิดโอ้โหเตะไม่ให้หมดเลยเนี่ย มันเตะได้นะเนี่ยเปิดแค่สกิลไม่จำกัดใครปรับใช้เตะทิ้งนะมันขึ้นชื่อนะโหแล้วเงินอย่างนี้เอาซื้อเลยเต็มที่เลยเงินมันอันนี้ละได้เราจะกลับที่ล็อบบี้ไปบินไปแล้วคนหนึ่งชอบเฮ้ยโอ้โหคนแหลกเลยอะไรวะน่าเฮ้ยแมงกะพรุนโคตรแหลกเลยเฮ้ยอย่าบินทะลุจากใครกดใครถ้ามันขึ้นเตือนว่าใครกดอะไรนะฉันจะเตะออกมันเด้งออกเลยทันทีนะถ้ากดเตะอยู่ไหนวะเปิดบินทะลุฉากใช่ไหมลาก่อน Please stay alive. I hate making new friends. บินทะลุฉากใช่ไหมทะลุออกนอกห้องไปเลยมันออกไหมมีอีกไหมมีใครปรับอะไรอีกไหมบินให้หมดใครปรับอะไรบินให้หมดมันขึ้นชื่อนะใครกดปรับอะโคตรแหลกเลย
เฮ้ยอย่าSpike down, attacker spawn. ซิกเกอร์เป็นคนโกงเลยโอ้ยซิกโกงจริงว่ะซิกแม่งโกงว่ะดูเลยหน้าเด็กโคตรเหงาเลยทำอะไรไม่ได้เลยเลยนะเฮ้ยไม่สู้กันเหรอซิกแม่งโคตรโกงเลยโกงจัดแชมเบอร์เหงาจัดอ่ะSpike planted. เฮ้ยเอาว่ะนี่ไงซิกเกอร์โกงแม่งโกงจริงว่ะโคตรโกงเลยดวงวันไอ้นี่ก็โกงเจ็ดเป็นคนโกงเลยตายอะไรวะเนี่ยคือซิกมันทำให้เกมพังอ่ะประเด็นคือไม่ใช่นะโคตรแหลกเลยแหลกจริงแต่จริงๆแล้วลูกกระสุนกับแมกกาซีนก็ได้นะจะได้ยิงกันไอ้นี่หน่อยลูกกระสุนเปลี่ยนตัวได้ครับเปลี่ยนตัวได้เปลี่ยนได้แต่ไม่เอาตัวซ้ำกัน5คนได้ไหมล่ะมันน่าเกลียดเกินอ่ะอย่าเปลี่ยนซ้ำกัน5ตัวแบบซีเกอร์5คนเนี่ยมันมาบีแล้วเดี๋ยวเกมพังไม่ใช่หรอกเปลี่ยนตัวได้ครับกดเอเจนต์สำหรับรอบต่อไปแล้วเปลี่ยนได้ไม่เอาซ้ำ5ตัวขอร้องเลยหรือว่าเราไปเรฟไหมโกงเอาจริงมั้ยบีชอะโกงบีช Last player standing. เล่นละกันมันอาจจะไม่พิ้วขนาดนั้นเลยโอ้ยนีออนมันได้ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบไม่มีตัวที่แบบมันสกัดดาวรุ่งอะSatchel out. Satchel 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 out. One. Satchel out. Satchel out. Get out of my way. Satchel out. Who's next? Satchel out. My ult dead. Satchel out. Open up the sky. Spike planted. My ult dead. อะไรวะน่ะ Get out of my way. Last player standing. One enemy remaining. My ult's ready. My ult's ready. Go get him. หมดแล้วหมดแล้วลุงไหนโกงลุงบิมป่ะ My ult's ready.
ลุงบิมโกงเหรอ Okay, I only have like 78 grenades left. มันต้องอย่างนี้สิวะวิธีเปลี่ยนตัวนะกด ESC ใช่ป่ะเลื่อนลงมาล่างสุดอะไอตรงโปรแกรมโกงขวาสุดล่างสุดอะมันเปลี่ยนตัวได้นะเอเจนต์สำหรับรอบต่อไปครับเผื่อแบบใครแบบโอ๊ยไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยสงสารอะโชว่ามาแล้วว่ะโอ้ยนี่ออนไม่ตายอะไรวะน่ะจบแล้วชีวิตเราแพ้แล้วมันต้องมีดูดมีอะไรด้วยแบบไม่งั้นมันไม่ได้เล่นเลยอ่ะไอ้นี่ไอ้โซ่ไงเฮ้ยได้อยู่ดูดเข้าไปเลยว่ะใช้สกิลเยอะนะกับดูดไปตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ได้เลยอ่ะเรียบร้อยได้อยู่เฮ้ยได้จริงทำไม่ได้ว่ะไอโซ่มันสกัดเอาลูกเฮ้ยสมอกเรียบร้อยไอโซ่ได้นะเดดล็อกเดดล็อกว่ะเดดล็อกเป็นไงวะมันจะได้เล่นจริงแต่ประเด็นล็อกมีไอโซ่ไหมฝั่งนู้นมีว่ะต้องถือปืนรอต้องซื้อปืนรอไม่งั้นเดี๋ยวแตกมันสกัดดาวรุ่งจัดเลยไอโซ่เฮ้ยเราตั้งรับนะIt's you and me. ไอ้ต้นตายแล้วโอ้ยอะไรวะโคตรเกลียดเลยมันเอาโยนลูกมาสองแล้วเอาโซว่ายิงไม่ได้ว่ะยิงเดนล็อกไม่ได้ว่ะมันจะไปเล่นยังไงอ่ะอะไรดีวะเนี่ยไม่ได้หรอกคือพอโยนลูกมาสองแล้วเลยหน้ายิงมันจบเลยอ่ะกลัวเล่นเคโอแล้วจะตายก่อนเล่นล็อกแม่งสู้ไม่ได้เลยว่ะทำไงดีเราทำไงดีเราไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนนี้Sound sensor. Listening. Sound sensor up. Sound sensor. Listening. ทำไงดีทำไงโยรู้ดิมันไม่ไหวอย่างเงี้ยมันดูดโยรู้ทะลุได้ไหมมันเอาเคโอมาแล้ว It's you and me. Nothing there. Hold them. Nothing there. Hold them. Nothing there. You will there. Nothing there. Can't use. โดนได้ You and me. It's you and me. เฮ้ยHold them to their grave. Can't use that. Ultimate ready. Last โอ้ย spike down. โดนใบเราต้องมีใบมียังไง Monster on the loose. You want more? Here's more. ไปด้วยมาดิวะอะไรวะเนี่ย
ด้วยโอ้ยเราไหวเว้ยทำไงดีวะเราก็อย่าโดนใบ้ดิตอนนี้ไม่มีแล้วเขาเอาใบ้ออกมาแล้วคือใบ้แม่งแบบดับฝันจัดอะดับฝันเลยอะมาแล้วโอ้เตะโหอะไรวะเฮ้ยไปได้ไปได้ No distraction. No distraction. เฮ้ย No you and me. ยิงยังไงอะมันต้องยิงไงอะ It's you and me. โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย It's you and me. เราไม่ไหวเหรอแม่งต้องแบบมันต้องแบบไอโซเกโออะไรพวกนี้โอ้โหมันไม่ไหวจริงนะคิวจอยอร่อยก็เย่แล้วมันทำไงอะโดนดึงมาก็ตายแล้วปะโซว่าได้แต่โซว่าต้องมีโยรุดิต้องมีคนมาร์คให้ดิไซเฟอร์แล้วยืนลึกๆแล้วเราจะฆ่ามันยังไง Through the calm I see Through the storm I fight No distraction. My ult is ready. ตัวอะไรวะเอ้าอะไร No distraction. My ult is ready. เอ้าอะไรอะ And that's the end. No distraction. My ult is ready. No distraction. My ult is ready. No distraction. My ult is ready. อะไรวะเนี่ย My ult is ready. ยิงไม่โดนเลย Player standing. Spike planted. No distraction. My ult is ready. I have them now Contract complete. My rules ไม่ได้ว่ะ My ult's ready เอาตายนะเปลี่ยนไม่ทันด้วย I got things to do กลับไปนีออนดีกว่าเล่นไม่ได้เลยอ่ะหรือต้องหักมุมเล่นเองก็ได้วะอยู่ไหนวะชื่ออะไรวะไปมาเดี๋ยวเล่นเองนะชาไนดีกว่า It's you. No distraction. My ult is ready. โอ้ตัวฟอร์ม It's you and me. No distraction. My ult is ready. โอ้ยมันมีแต่โยรู้ตัวปลอมเต็มไปหมดเลยอ่ะ And that's the end. No distraction. My ult is ready. ไอโยรู้เม่ง Contract complete. No distraction. My ult is ready. ทำไงดีอ่ะ Who's next? No distraction. My ult is ready. No distraction. My ult is ready. No distraction. My ult is ready. Spike planted. Who's next? No distraction. My ult เดี๋ยว is ready. ติดเองนะ No distraction. My ult is ready. No distraction. One My enemy ult is remaining. ready. Ready Reeling And that's the end. นั่นแหละแค่นั้นแหละอะไรวะน่ะ them in Pull them to their grave Ultimate ready Was that important เปลี่ยนทันปะวะอันนี้แหละอันนี้แหละ My ult's ready. Let's make a plan, then execute.
Hello. We have not abandoned you. มา We are still here. We have been เดี๋ยวฉันเอง idly by for this very moment. But when we can resume the game, and it seems like that time. แข่งยังไม่มาใกล้แล้ว Yeah, I've lost all concept of the game. To get back into it. I think we're in overtime, if I'm not mistaken. I've got your trail. I've got your trail. I've got your trail. So here's what's it's been a bit of a back and forth first game on Breeze between Bleed and T1. โอ้ย As looks like we're gonna have a. I've got your trail. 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 โอ้ย I've got your trail. I've got your trail. I've got your trail. Yeah, from both teams. Because they've been in here, they've been yelling, they've been getting each other riled up and energized because they knew that they have to still get through this moment. I've got your trail. I've got your trail. I've got your trail. ฆ่ามัน I've got มัน your โดนใบ I've got your trail. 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 I've got your Out on stage just a few minutes ago once they were getting in, being able to run around a little bit again. So definitely looking forward to seeing some more great action. It's been a phenomenal map, just absolutely impressive so far. I mean, a great map in terms of gameplay to start the season. I've got your trail. I've got your trail. How this will run through. Maybe this needs to buy a little bit more time. โอ้ย Timeouts, but ในไซ One enemy remaining. giving them an extra โดนใบ แค่นั้นแหละ really be ready for the barriers to start going down. ไม่รู้เรื่องเลย Timer to start ticking. Yeah, exactly. ยังไม่เริ่มไงนี่รออยู่เนี่ย Never mind. This ใกล้แล้วอ่ะทุกคน It's requested for the delay. It's requested before. Last round. ใกล้แล้วอ่ะ So this is real. มันใกล้เริ่มแล้วอ่ะ Thank you, production, for updating us on that one. I mean, this is really where you test your mettle as a coach. Like, มายังงั้นเปิดม่านเลย Can you get him back in place? Get him on the right path? It's you and me. มาดิ As มาดิ quickly as possible. Of course, you want to win. มาดิ You know, you got to think. มาดิ what were they มาดิ doing? What was มา going ดิ on? Like, มาดิ With the victory. ไปยังเนี่ย We're just gonna turbo in this one, going low, when that whatever happens there. Spike planted. boys, if you Yeah. hold that You and me. down, you're walking home. All right, well, Joke's let's over. You're dead. at long last. Get ready. เฮ้ยมาแล้วทุกคน ลาก่อน Versus T1. Let's see who can get that first win. Get one step closer. มาแล้ว Out this แข่งกันแล้ว T1 once again back here Welcome back ทุกคน on the attack. รีเฟรชไปที Once again back here on the attack. Mostly Vandals, a few Phantoms floating around. Nobody นี่มันอะไร trying กัน the ครับเนี่ย glass cannon. คู่เดียวจริง Kind ว่ะ of seeing if maybe Ye would slip that in here as they're on the defender side. เวทปัด Instead, it's going to be him and Darion who have been just tremendous. on แมป this แรกครับ site. แมปแรกของ Bleed vs T1 เหมือนสตรีม3คู่เลยว่ะวันเนี้ย Set execute here for the door switch for T1. Seeing a Halls push at จำบรรยากาศไม่ได้แล้วว่ะว่าเมื่อกี้มันจบยังไง in towards Izu. Stays alive, but ลืมไปหมดแล้ว on HP, and they do not เออ have จำไม่ได้แล้วเนี่ย that Sky to try to get the ยัง heals. ไงนะ Ye now going to be taking down Izu. Relay Bolt not finding much of anything here, but Saya player needing to find some value. ซีลิงหายหมด Try แล้ to วเนี่ keep ย them in this round because this has completely disrupted the push. Ye suspecting it. Overtime swings the corner, ตึงๆ does take a shot, takes ลื another ม one there. ลืมไปหมดแล้วเนี่ย You see Carpe pushing his way up here towards Pyramid. As okay, โอ้ย great shot. อ้าวเกมเผ็ดเลย5-3เหลือ3-3ว่าช็อตนี้ Bleed eSport สแกรี่บอกอะไรก็ได้สแกรี่ต้องคอยอยู่ปิดวินแต่ว่าT1 ซัดหมดเหลือสแกรี่คนเดียวอีกแล้วเหรอ Already planted. Back Pyramid. 5-3 On this one, can he clutch it out again? The Hey! fight not connecting. Oh no! Do they realize this? They go Hey! big through. Scary finding one. 15 HP. Vulnerable needs the headshot. Can he? Hey! Scary! He does it again. He's magic Achilleos, time and time again, and he's gonna dab for us. Just unbelievable. Clutch is in his genes. It is his opponents who อยากจะบอกคนว่า no doubt about it.
เอาจริงพลไม่น่าเอาวินนี้ให้เพื่อนเลยเอาจริงคือเพื่อนโคตรโยน5 ต่อ 3เล่นดีๆโพสแพนดีๆไปยืนหลังดีๆชนะแล้ว ไปตายกันหมดเหลือพลคนเดียวโอ้พลไม่น่าเอาให้เลยอ่ะจริงอันนี้คือความผิดพลาดใหญ่หลวงของทีมลีดอีสปอร์ตเลยอ่ะแล้วพลแก้ให้อ่ะกลายเป็นได้วินอ่ะแล้วเขาจะเรียนรู้กันไหมเนี่ยว่าเขาทำอะไรลงไปอ่ะcomes up with one as the rest of Bleed make their way in towards this B site with Ye approaching through the tunnel. Yeah, they're gonna have to play for retake now as T1, but a man up. Let's see if they can identify Ye. He's only gonna get a smidge of damage. Relay bolt, very wise to the position there. The possibility that somebody could be lurking in nest. ตายฟรีปะเนี่ย Go pushing forward. Yes, he does. He goes on the corner, but he does not see Rossi. มุมดีครับรอซี่ใช่ได้ Crazy guy will be able to strike him down. Decent bit of damage going to be dealt, but Crazy guy comes up with another one now. Egoist swinging out around the wall. Things have Izu, but now the last one standing. จริงๆอ่ะต้องแพ้แล้วจริงๆต้องแพ้แล้วเนี่ย The easy, the clean 2-0 and OT. จากใจนะโคตรสมควรแพ้เลย Yeah, it's good stuff here from T1 in that not only do you get a pick early with the operator, but it's on to Scary, and you expect that Viper เป็นกำลังใจให้พลแล้วกันนะ so that opens up things to give you a little more time to make the decision to go for the full commit to the retake. แก้ไขข้อผิดพลาดที่ใหญ่หลวงของทีมได้ this big util dump that's going to be coming from the side of Bleed. Xcarried is just so good. หลังจากพักไปตอนนี้กลับมากลายเป็นแย่เลยตอนแรกยังดีอยู่เลย Yes ตอนแรกดีนะทีมบีดใช่ไหมโอเคนะภาพรวมถือว่าโอเคเนี่ยมันติดปัญหาตอนตั้งรับเนี่ยนีออนออฟอะมัน Does he just try peek this, or is it going to be escorted with some form of util? Izu right there has the flashes available. มันเล่นเสียงไม่ได้ The drone first and foremost is Ye. Will get revealed. Tucks back and maybe even keeps the operator obscured, but seems like T1 likely have a decent idea that it's going to be in his hands. And you've at least bought yourself. สายาเพเยอร์ก็ร้อนแรง Get this angle. แต่คาเป้เปิดเจไปแล้วแล้วสายาเปิดไปอีกตัวหนึ่ง Catches Crazy Guy over on stairs. Now they know Derek his position. He is going to be revealed. Managing to find one. Takes out the off. The flash going through. Fake outs there, and Izu will be able to find the kill. A 4v2. Scary. แกดีอีกแล้วพลบอกว่าอีกแล้ว Spot does come in, but Izu takes the TV out to safety. Pop flash in. Not going to find anything. The Cove. Up to Scary. มาแล้วครับ1ตัว Scary will be able to find one. Carpe going to be taken down. Still so much more work to be done. Scary's still in the round. Rossi's got 2 bites. เวลาเยอะก็ยังรออยู่ Spike is right out in the open. แต่ลอซี่นี่พร้อมไลน์อัพแล้วนะ2พิษเนี่ยในมือเขาเอาเว้ย2เท่าเว้ย Costs him so much HP down to 8 as the bite comes in. เวลาไม่พอนะเนี่ย double dump there. ไม่พอแล้วคนต้องเป็นคนแก้ For Rossi, he jumps back around the other side. If they can clear Xcarried, he's the last player. 43 HP remaining as they get themselves onto the spike, holding it up, and the headshot comes in. And the round, it just slips right out from T1's grasp. It's just great patient play here. Egoist able to find a really nice opener, keep himself alive to give Scary the opportunity to do a little bit of body blocking, plus angle holding for him. And Scary, once again, just unbelievable. 4 ต่อ 2 วางบอมแล้วต้องไปรีเทคมีสกิลสเน็กไบท์2 อัน That's a 3v5 turnaround there for Bleed. Absolutely monstrous, and I mean, I understand it from อะไรวะเนี่ยwary about them being able to push up. You don't have any flank pressure remaining anymore, so you want to stop. เย่ยิ้มอย่างเดียวเลย Yep. Trying to take that fight. Lets the bite go, but then those playing utils all but gone. ได้ไงวะเนี่ย Now Bleed looking to see if they can end this with a 15-13 score line. คือตำแหน่งทีวันอาจจะไม่ค่อยดีแต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเขาก็คอร์สไฟได้นะเมื่อกี้มันเป็นตำแหน่งที่คอร์สไฟได้อยู่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ไม่แย่ไปแล้วครับเย่ลาก่อน Going to be able to find the one. Extra in the meantime, taking down Scary, taking down Crazy Guy once again, putting T1 up into a position where they have the advantage. The fight everyone. Extra gets 3, and T1 get 14 rounds. I mean, we've seen a couple beautiful flashes from Izu here in overtime. One paired with the fake out earlier. And this time again, great timing, great senses. I'm curious if this was his Cove that was set up or it was the other side. I believe it was Bleed's Cove
and that kind of actually gave them a ไม่ได้ little ไม่ bit ได้ of time to prepare เขา for ต้อง this มง hit. เพราะว่าเขาเป็นตัว entry ตัวเดียวในทีม They were ready for it. Yeah, X-Grid still had his. Yeah, Bleed took คื the อ challenge. คือถ้าเยไม่ทำแบบนั้นอ่ะเราจะเข้ายังไงมันไม่มีวิธีเข้าแล้วไงเขาเซตคอมมาแบบนั้นอ่ะ Okay, the dart to potentially try to fake the attack here onto A, but Yay, he's posted up on B with an operator. It's just going to be the full send, rotate over here, but they need to be wary of this. He's already run it once in this overtime. He should have a very strong idea that he could be piloting again on this defensive side. เล่นตามตำแหน่งไง Trying to show a different look. Toxic screen already set up over on A to try to keep a little bit more attention over there. So far it's working decently, but now with that ไปแล้วว่าแล้วชัดมาช็อตนี้เข้าบอมออฟแล้วควันเต็มเลยเล่นยังไงวะเล่นยังไงอ่ะเอาได้ตัวหนึ่งไว้ยังดีไว้ยังดียังดีเอาแล้วคาเป้เอาไปแล้วครับคาเป้เอาไปใช้แล้วแต่สแกรี่ยังไม่ตายมุมนี้ถือว่าใช้ได้ครับบอกเลยมุมนี้ใช้ได้นะไม่เช็คเอาแล้วตัดพลเยอะไปหน่อยครับสวยแล้ว Bleed once again going blow for blow regain a lead and the fact that they're able to get those early trades with Darion and with the no scope from Ye makes it so much more difficult. Carpe opts to go for the operator and then the drone comes out and it's kind of unfortunate timing reveals his position eventually จะบอกว่าเยหมงมันก็มันเป็นตำแหน่งดูลิสโซโล่ด้วยลิสไงเมื่อก่อนเยเล่นช่วงที่เยฮอตอ่ะตอนเล่นเจ็ตเขาก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เขาดังตอนเล่นแชมเบอร์ซึ่งแชมเบอร์อ่ะมันเป็นช่วงที่ไม่โหม่งไงตัวมันไม่โหม่งไงเล่นเจ็ตก็อาจจะโหม่งเหมือนกันแหละมันต้องเข้าอ่ะก็มันดูเลยเสี่ยวไม่เข้าแล้วเพื่อนจะเหนื่อยนะอย่างน้อยคิดในแง่ดีก็คือมันก็คือการเปิดช่องให้คนในทีมเนี่ยใช้คู่กันเลยวะใช้เสือคู่โดรนแล้วก็เข้าก็ต้องเข้าเพราะว่า Big kill found, shock darts flying forward, gets just a little bit of damage there, Yay down to 76, but Insecure with the headshot will be able to finish him off. ไอ้ที่เปิดมุมไม่ดีเลยเราเมื่อกี้นะเปิดซ้ายเปิดขวาเปิดบนเปิดซ้ายตรงประตูเปิดขวาตรงพีระมิดแล้วก็เปิดข้างบนตรงบันไดเปิด3มุมเปิดเยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้นะ Sends out a shot, narrowly missing. Just spraying and praying, hoping to get by something. โดนโพสแพนของT1ไม่ไหวไม่ใช่โพสแพนดิโดนรีเทคตบหลังไม่ไหว I mean, this is a great recovery here for T1. I thought they were going to be a little bit. It's okay. It's held a half. Yeah, we're good. I thought he was going to be a little bit. They were going to be a little bit late to the punch because you had so much of this leading utility coming out. You had the Trailblazer and the drone. เอาจริงถ้าเซตอัพดีๆเอาสโมกปิดจุดระยะไกลที่สำคัญใช่ปะเอาโดรนกับเสือสกายเช็คระยะใกล้แล้วเยตามอ่ะโอกาสรอดเยอะอยู่นะช็อตแรกที่เข้าแต่ประเด็นคือพอหลังจากเข้าไปแล้วอ่ะมันคือหลังจากนั้นต่างหากที่เราต้องคิดอ่ะRight back to even Stevens. 15-15. I mean, I said it before we had the last break. Why not shatter the record for longest overtime? I was gonna get really mad at you if they. I was like, you cursed us. You did it. I mean, in a good way, because I mean, this is a great match. That may be. Time will tell. I don't even remember what the record is. So I don't know either. It's 20-something to 20-something. Saya. Inching, Darion on the opposite side here. โดนซายาเปิดแน่เลยวะช็อตนี้ดูจากทรงดูจากมุมแล้วโดนซายาเปิด Scary as well. Watching. โหเล่นช้าลงเยอะเลยวะคือพอมันเริ่มตึงอ่ะมันเริ่มแบบเขาจะเริ่มลดความเร็วลงทุกช็อตทุกการตัดสินใจมันสำคัญเนี่ยคือมุมอ่ะDrone in the meantime from Carpe trying to scout out the remaining players. He'll catch the back pyramid. Sends out the recon dart. And that can reveal all. They start working their way forward. The fake out there. Scary had been pinged. The side player now gets himself tucked just below the stairs. Here's one up above. Jumps up, finds the kill.
for the reposition. Execute as well, pushing up alongside the wall. ไม่ไหวหรอก Scary flashes, dropping, turns to the side. Darian able to find one with Time player. แต่เดยอนบอกไม่เป็นไรนายทำดีที่สุดแล้วสแกรี่เดี๋ยวเขาจัดการต่อเอง But there's still an opportunity for Egoist and Darian. Maybe turn this ยังไม่ตายอีกเหรอไซด์เพลเยอร์ on for a second ace in this series. Not his second, I should say, but the second. But they need to get the plant. The B site. But never mind. Izu will finally find him, takes him down. Spike was in position with time remaining. T1 continuing to answer back. I mean, Saya just so methodical คือทีม T1 น่ะดูไม่ใช่ทีมแบบท็อปโลกนะแต่ทีมท็อปโลกเวลามาเจออะสกิลยิงซึ่งหน้าซาย่าก็ยิงพังหมดนะจากประวัติเก่าๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ชนะเยอะได้แชมป์หรืออะไรเงี้ยแต่สกิลยิงได้เลยอะThe attacker side round, they're leading them this entire overtime. Both teams struggling in that regard. So ขอแค่ตอนนี้นะสำหรับดีนะเยเปิดให้หน่อยเดี๋ยวพลปิดเยเปิดให้หน่อยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเปิดให้หน่อยเนี่ย3 ตัว 2 ตัวเอาเปิดอย่างนี้ก็ได้ก็ถือว่าเปิดแล้วก็ตายจากไปไม่เป็นไรทำหน้าที่ได้แล้วไม่เป็นไรครับทำดีที่สุดแล้วที่เหลือเป็นหน้าที่เพื่อนที่เหลือเป็นหน้าที่เพื่อนคือไม่ใช่แบบว่าเข้าไปแล้วไม่ได้อะไรเลยแล้วแตกอะ 3v3 as far as players are concerned. Drone pushing forward, it doesn't see him. They're trying to spray him out a little bit, then Carpe challenges through the wall, takes him out. Establish once again here from the side of T1, trying to dissuade the push out on the corner. เฮ้ยพลอยู่กลางดูดิดูตำแหน่งพลดิเอาว่ะเอาว่ะเปลี่ยนตำแหน่งโพสแพนเป็นกลางครับ He's just brilliant. He's just brilliant time and time again in these post plants. แต่ไม่มีใครในทีมมองว่ามันย้อยมาจากตรงกลางHow to make sure that even in bad situations that he can come out ahead. I mean, he's just so thorough. What a wonderful job here by Xcurate at the beginning of the round. ไม่มีใครมองว่าไลน์อัพอะมันมาจากกลางแล้วชิงลงหรือว่าลงมาจากตรงกลางองศามันอะเลยเดินไปที่บ้านครับไปฐานทีเบตเอาว่ะปิดวินว่ะขั้นเทพท็อปโลกจริงGets tagged up a little bit, but could be worse for wear. Shorty in hand with the first one that we've seen. It's a double pump out, maybe to find 1 kill, put some damage down onto the other player, but Execute inside player answering back. And 3v3. Everybody remaining in the lobby right now, full HP. Up in Ye's hands, the TP. ตั้งแต่โอเวอร์ไทม์มาเยก็ไม่ได้เฉิดฉายเลยว่ะ See if Ye is going to be able to reply in time. He's inching forward. The gun barrel. ได้ทั้งตัวนี้ก็ยังดีวะทำหน้าที่ได้ดีแล้วเยดีแล้วแล้วก็เหลือสแกรี่อีกแล้วเวลาไม่พอดิเวลาไม่พอครับ necessarily fully where Izu had gone, but now has a pretty good idea of it. But he also knows that Saya player is going to be swinging in from behind him. Jump up over the top, Scary. Surely he cannot do it again. The fake out, the flash, not connecting the jiggle peak for the time. It's run out. He's trying to drag it across as Izu. Popping swing with him. And T1 มันไม่ทันเวลาน้อยกันไหมครับเวลาไม่น้อยกันไป I mean, there's only so many times ตั้งแต่โอเวอร์ไทม์เยไม่ยิงทำไงดี He is tremendous, but it's a finite resource. Exactly. ได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้ถือว่า doing everything he can. I mean, a great position here by T1 in their post plant with that TP. I mean, yes, Ye does find one off the spot, but วิ่งเหมือนตลกอะแบบเอาฮา has no idea where Izu went, so he has to take a little bit of extra time to figure it out, and that was plenty. แต่อันนี้เรื่องจริงนะแรงแบบพวกอิมมอร์ทัลขึ้นไปอ่ะอิมมอร์ทัลถึงเรเดียนอ่ะเจอวิ่งแบบเมื่อกี้ยิงไม่โดนครับตามลากเมาส์ตามไม่ทันเพราะปกติแล้วมูฟเมนต์ของคนแรงสูงเขาจะสแนปใช่ป่ะพอเจอป๊อปปิ้งสวิงอ่ะลากไม่ทันโดนสายาเปิดเรียบร้อย They want to finish this map right here, right now, and suddenly it's all on Crazy Guy and Scary. Now just Scary.
And surely พอแล้ว another มั้ง 1v5 ace is แบบ too หน้าไหม much to ask. Jiggle peeking, not snappy enough to get the shot. Side player trying to line him up. พยายามอ่ะ Breaks line of sight just fast enough. ค่อยๆไปทีละตัว And he cannot make it ค่อยๆไปทีละตัวตั้งแต่ตัวแรกเลย After so very long. ในที่สุดครับ 6 ชั่วโมงของคู่แรกแมปแรก And despite all the hardships on the day, it is going to be T1 finding themselves with a very crucial win on Bleed's map pick. ทายาโหดจริง It was so well fought by both sides. เห็นความเด่นทายายัง To get themselves through. I mean, what an impressive first map though from มันโหดแบบ really gotta like what มันโหดแบบเด่นอะเด่นเลยอะ You cut out all the nonsense that's occurred. โหดจริง This was a เพราะฉะนั้น damn good map. ทายาเพลเยอร์โฆษณานี้เพื่อนาย How streaky it was. Bleed starting things off 5-1. The T1 rally back for the 6-6 at the half. Into yet again, you know, the T1 taking a lead. Bleed coming back to take it all the way over to overtime. This was a damn good map. ตอนแรกเยออนไฟเออร์นะ Broken up by some unfortunate circumstances. ก่อนที่จะทำเอาก่อนไม่ใช่ก่อนจะพอสเทคพอสอะ No doubt. I mean, that's what I'm certainly hoping for. On fire นะ If this map was any indication. พอแบบพักไปกลับมาคือ And I just love the adjustments round around in overtime here from T1. Some really cool stuff, but เพราะว่าตอนแรกเยท็อปแฟกยิงเยอะเปิดได้บ่อย So we're gonna go ahead and throw it back over to those guys who you haven't seen in a damn long while. ทำอะไรไม่ได้อ่ะพ่อหนุ่มเอ้ย What a banger way to start kickoff with this very first game. You know, the first game, first match, and we already have our first ace by Izu. Now look at the scoreline. I know แมปละ7 ชั่วโมง3แมป21 ชั่วโมงอ่ะพอดีละครับงานนี้ Yeah, I mean, as the casters mentioned, obviously quite streaky in the beginning, but then starting to really adjust to each other and maybe adapt a little bit too much to each other's style as well. เอาจากใจเลยนะจากใจเลยนะไม่ควรเกิน5 นาทีครับควรเข้าห้องต่อไปได้แล้วเนี่ยควรไปเข้าห้องน้ำกินน้ำแล้วกลับมาได้แล้วเนี่ยไม่ใช่พักมันพักไม่ได้แล้วครับนี่คู่แรกแบบแรกพักอะไรปกติจะพักประมาณ 20-30 นาที 20 นาทีประมาณนี้แต่อย่าลืมนะอันนี้คู่แรกแบบแรกไม่มีเวลาให้พวกนายพักแล้วเพราะถ้าพวกนายพักอีกนะจบคู่แรก 3 ทุ่มนะคู่ 3 จบกี่โมงดีอะดีเลย์ไป4 ชั่วโมงครับไม่สิดีเลย์ไป3+2ดีเลย์5 ชั่วโมงคือมันดีเลย์มันประมาณ4 ครึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนแรกดีเลย์ประมาณ4 ชั่วโมงกว่าแล้วก็ตอนหลังอีกประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ A little bit more confidence, right? I mean, that's the thing. You're playing Euro. It is a double duelist composition, but this Euro is more of an initiator. And especially on a map like Breeze, you need to cut in so much space. You need a player like Izu to really snap in and back up behind your opponents. They had no idea he was going to show up at certain spots. They really were thinking about where he's going to show up. ดูสิ่งที่น่าสนใจไปก่อน I am a fan of Izu now. I feel like he's really come into his own, and we really saw that demonstrated here on Breeze. We also saw some head-to-heads with Saya player and Ye on the ops, and that really came in that overtime round, so that was so much fun to watch. Yeah, I mean, both of them having a couple wins here and there, but of course, when it mattered the most near the end, Saya getting the better of Ye. Now, I do want to talk about Ye a little bit, not just Ye's first match in BCT Pacific, but also the Neon as well. A lot of people said, whoa, that's like a very not Ye Asian to be playing in Valorant, but the more we watch it, I get why they picked it up, right? The relay boat still allows you to get out of your own kind of greed or kind of your own duels, and also you have that extra way to slow creep up by putting out those relay boats, stun up people, and then clear out angle by angle. Especially when he kicks things into high gear. You know, he's so good at using the stinger, going so upfront in your face, and then just sliding away. He knows how to play around these corners so darn well, peeking back and forth, that I think that's one of the main reasons why Bleed had such a strong start. Now, I'm really liking what I'm seeing from T1, though, is it's so different than their last iteration last year. Well, yes, yeah, for sure, yeah. Compared to last year, right? Again, playing a lot more aggressively, playing off of contact. Now, again, part of that whole streakiness from both teams in the beginning was that it did feel like they were just playing
before contact, not off of contact, right? It's just like, okay, go get your duels. Whoever wins, wins. But as it went on, especially in overtime, then we saw the off-season T1 of, okay, I will peek, you will get the trade, and we are hoping you get more than one so we come out on top. Now, you can argue whether philosophically that's good or bad Valorant. That's different schools of thought. But I thought T1 really started to get their comms back in order as we neared the end of this match. And Bleed, that's when you start to see them be like, oh, they're like not fighting us 1v1 anymore. How do we adjust to this? But then it was already overtime. You don't have too many rounds to fix. Yeah, and there wasn't any timeouts left either. I mean, that's one of the main things. They kept clashing into each other, and they just got tiny bits of information off of that. And then between the tiny fights in the huge firefights, they really start to come up on their own. And that's something that I think is going to be a big factor for the next map. On Lotus, I mean, you can't always just rush into each other that way. There are 3 sites. You have to be a little bit more careful. Now, Bleed had some amazing streaks as well. We would see these, like, 3, 4, 5 consecutive rounds in a row by Bleed. Then it would swap over to T1. Bleed was looking really good, too. In fact, I think at some point we were quite sure Bleed was going to take this first map. Yeah, I mean, they looked a lot more confident. They seemed to be winning some of the more important duels, especially in the first half, the very beginning of the map, I should say, rather. But I will say, again, once T1 stopped giving them the time of day, I mean, Bleed started to kind of be like, well, we got to go for these fights. Like, where are they? Like, we want the fights. That's how we've won our rounds. And then you start to see them. I mean, we saw, what was it, towards the end of the first half, which feels like eons ago, where they started just forcing 3 rounds in a row to buy up. And then it just doesn't come to fruition, because then at the very end of it, like, Crazy Guys left with an Ares on attack, on Breeze, like things like that, where it's like, oh, you have lost the plot at this point, right? Like, you're only focusing on trying to force these fights, and T1 started backing off. Now, what are we expecting going into Lotus? It's T1's pick for Lotus. Well, okay, we're gonna watch some of these highlights first. We did, in case, this happened so long ago. Well, yeah, I mean, this is a little reminder. Refresher. Yeah, let's remind ourselves, right? I mean, Bleed, good start. I mean, that was a bit of an overheat for sure. But I think, again, it was kind of both of them kind of testing the waters with each other, getting a taste of what the pace is, what the style is really going to feel like on stage when you're playing up against each other's roster now towards the second half. And then especially in overtime, we start to see each of their colors come alive, which T1 is set up trades, go for these contact plays. And then for Bleed, more so than contact, it is about wait for your opponents to show their first hand and then react to it by getting the first kill. Yeah, and that's something that they were really, really good at. But, I mean, apart from just seeing these highlights and how strong they were on Breeze, it kind of gives you an idea of how they might play on Lotus as well. Because one of the things that I'm thinking about is how Bleed plays on Lotus. Last year, I mean, this is a whole new roster. They're going to have to play all different agents, right? They had a Sage, they had an Omen last year. I mean, Scary might still stay on the Omen, of course, but with Ye being in the roster, is he still going to be like a Neon or something? I don't know. It's Lotus, so different. But meanwhile, for T1, I think we can kind of expect them to go for the same thing. You got that Chamber and Excurate. Now he's going to be the one going up against Ye. How's that going to play out? Yeah, the big question for me is while like Chamber's use itself kind of remains consistent despite the map changes, but once you give up C-Site, right, the plants are a little bit more flexible now. There's a lot more space where they can fill the site as the attackers. So Chamber, once you rendezvous out, you're really letting that site go for free on the defensive side. So that's my question of, okay, do they still feel that Excurate's first shot is good enough that it's not going to matter, or have they tinkered with some other Sentinels? I mean, when you go up against a team like Bleed, who can really hit you with the full force of the entire team, one shot's not going to be enough. And I think that's why they also have Izu as that, Astra. That's why you have the Outlaw. It's got 2 shots. Okay. I mean, we'll have to wait and see. One other thing is obviously Crazy Guy. We've seen what he can do with weapons like the Odin and the Ares. A lot of these high pen weapons that can just force people out of certain areas. Now on Breeze, not too many ways to make it crafty and useful. But Lotus, a very different story. Lots of walls that you can just spam through and start to eliminate the process of elimination to go through step by step. I am really excited to see what kind of team comp Bleed is going to have. We were just talking about Neon with Ye. That was totally unexpected. Are they going to carry forward with this, with Ye being that flex Asian player and letting the team really thrive in their comfort picks? Yeah, I mean, I guess also the question of, I mean, is Ye still the primary duelist even, right? I mean, Darion, maybe we got hints that Darion might be. Now he's flexing to Harbor, and Egoist is flexing to Sky. Yes. It's like,
they've really just thrown everything into the pot and mixed it up. A lot of it being mixed up. But I mean, it is a little bit underrated for me, though. I think I want to mention that Egoist, who is usually the Sentinel player, he loves to kind of set himself up for trap plays. When he's swapped over to this Sky, he's still able to frag out a little bit better than like Harpy, for example, I might add. So I do think that that's something that Bleed has an edge up over T1. I'm just backing up my predictions here, Will. I mean, listen, I am not giving Carpe a high grade on that map by any means. He had some highlights, but a lot of those were like, you were already winning the round, right? The impact was not quite there. So I'm with you on that, but we'll have to wait and see. And Ye continues to flex over onto the Sky. Wow. Oh, and Crazy Guy's playing Breach. So it's Ye actually going for the info. Crazy Guy's the one setting up the contact for Darion. Egoist will be going back, but then T1 sticking with that chamber now, mixing in that fade to go alongside the Raze. This is already a big difference. We were looking at some of the stats earlier today on and Jet being one of the highest picked agents for Lotus, and now, you know, we see none of that happening here today. Yeah, I mean, for T1, obviously the operator's on the chamber, right? So yeah, then you can really focus on the Raze. Now that they're honed in on the Raze, the fade coming back also makes sense. You can clear out a bit more with the Prowlers as well. But on the side of Bleed, I mean, they are looking for fights with that composition. Yeah, I like the fade. I like the Raze a little bit more too. I mean, just having the mobility to dive in. Paint Shell's so useful in blocking out information or just to deny a bit of space, especially if people want to execute off of Rock, for example, on A. It's always such an explosive composition. We can't wait to see what happens. Now, I am really excited going to this second map. We started with a breezy Bermuda Triangle, and we're going to go to India's mountains in Lotus. Over to our casters, Paperthin and Achilleos. Bye. Thank you very much, guys, at the desk for breaking down all of the action from a very elongated map 1. But here we are on Lotus. T1's pick, a map that they have looked good on in the past. โอ้ยมาเว้ยเอาหน่อยเว้ยเย่เว้ยสกายอันนี้ได้นะเย่อาจจะไม่ต้องโหม่งแล้วไม่ต้องเข้าก่อนแล้วใช้คำว่าโหม่งเนี่ยน่าเกลียดไม่ต้องเข้าก่อน Some changes here though. Carpe on the fade with the Sky changes, maybe feeling like that's a little bit more comfortable for them. Quick TP out of there for Excurate. Has to dodge the paint shells. Getting away from that one, but I mean, worth noting it. We were checking as soon as we had seen the agent select, and as you discovered, Ye, I mean, 2 career firsts for him here today. Correct. ไปแล้วครับมาถึงเปิดด้วยเสือสกายเช็คบีเสียงเบาตรงวะ On Sky as well in an official match for Ye. So really, again, something we were talking about earlier, Achilleos, is how we're really impressed with the way that Ye is like working with this team. Playing selflessly, fitting in where he needs to. Ego is back on his natural role. นักภาพบอกว่ามันก็น่าสนใจนะคือเยพยายามปรับตัวให้เข้ากับทีมลีก e-sport เขาพยายามปรับตัวเพื่อจะเป็นพาร์ทเป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วก็เน้นเรื่องการเล่นทีมเพลย์มากขึ้นแทนที่จะเป็นโซโล่แบกน่าจะผ่านการซ้อมมาหลายร้อยชั่วโมงครับเดี๋ยวมาดูกันสกายเย Rossi's just been steadily inching forward over towards the A site. And not a lot of utility in the hands of Bleed left. It feels like they're going to wait this out, let Carpe ไม่ได้เห็นเหมือนไม่ค่อยได้เห็นบีชเลยเนาะด่านนี้ไม่ได้เห็นมาสักพักเลย Currently doesn't have any available. Needs to wait for the regen, but แชมเบอร์เป็นที่นิยม that should tell Bleed all that คิ they ว need จ to อย know. So start their rotations over towards the A site. ด่านนี้ดูไม่มีเมตานะ Not quite caught as he was sliding ว่ะ down here. ได้ว่ะตัวนึงแต่ไม่มีบัสแท็กกลับไปครับตำแหน่งตายครับขาตายต้องให้เพื่อนช่วยเท่านั้น Chilling out at drop. Well, there goes all that util. Corner peeking, not wide enough to spot Carpe here. อ้าวลงมาด้วยว่ะเคซี่กายนี่ไง The first bullet to the face. Taken down. โอ้โดนคู่เลยว่ะเอาแล้ว Blind out on the 2 as Saya player plays up into the poison orb. คาเฟ่เอาไป2ครับเยบอกว่าโอ้ไม่ไหวว่ะ Comes up with a 4K. Still โชค standing พอย at ต์ the คือ end จุ of ด it ที่เป็น all. ทางแคบ That's ครับ going to be the first pistol round win here for T1. โชคพอยต์มันถ้าแปลเป็นไทยก็คอขวด Carpe does so well with pistols is click on heads, and I know that sounds kind of basic to say, but he's really good at it. I mean, think of all the times we've seen him with a guardian or a sheriff, in this case a ghost, and he's just popping people. I mean, he's so steady-handed. 100 ชั่วโมงสำหรับนักกีฬานับว่าเยอะหรือน้อยปานกลางครับถือว่าโอเคแล้วถ้ามีเวลาฝึกซ้อมกับทีมหลัก100 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วถ้าน้อยกว่านั้นถือว่าน้อย
pushing up, finding one. And second, Darian able to get off that orb and get out of sight. ไม่ได้ลูกแก้วด้วยป่ะนะเมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้นะ Here from EA behind the box. เช็คด้วย The answer's gonna be yes. Sends out the C's. Looks for the spray, trying to take him down. เฮ้ย There's a K there, but runs out of bullets. แถมระเบิดอีกลูกนึงตายเถอะจริงเอาได้ด้วยตัวนึงแถมเอาเป็นตัวนึงอีก Ultimately, all that he's going to be able to get. Carpe does get tagged down to 39. With the wraparound here, Ego is coming in from behind. Maybe they can get the jump, but okay, yeah, it does get spotted. Paranoia hit, tries to swing out. They tuck in behind rubble. Door now. Tap. Scary. Taking a bit of damage. Answering some back. Still managing to stay alive. They're going to try to flush him out. Scary. They'll be able to do so right as Ego also dies off screen. T1. Losing out on a couple อ๋อ players, แน่นอน taking ครับ a bit มัน of ต้องใช้เว damage, ลา but they close out the คือ Ego. 100 ชั่วโมงหรือว่าหลักร้อยอ่ะอาจจะแบบ300 500 ชั่วโมงมันไม่ได้เยอะครับแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วแหละมันรู้ข้อผิดพลาดแล้วก็รู้ว่าอะไรที่เป็น critical เพราะเป็นมันคือปัญหาใหญ่ที่แบบต้องแก้ถ้าหลักร้อยชั่วโมงเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาใหญ่แล้วนะส่วนมากจะเป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยที่แบบปรับแก้นิดหน่อยที่ใช้เวลาปรับจูน100 ชั่วโมงได้สำคัญมากถ้าซ้อมวันละ6 ชั่วโมงก็ประมาณ15 วันมันจะเป็นการปรับอะไรใหญ่ๆอ่ะซึ่งมันไม่ใช่แค่100หรอกทีนี้อย่างน้อยก็แบบ500ตั้งหลายเดือน Quick dip back, avoiding that fault line. The smoke is going to be coming down. And you can see they were making sure that if anybody pushed through mid, that they had reinforcements there. Make sure it was covered. Now เรื่องความแม่นเนี่ยไม่ห่วงอยู่แล้วสำหรับ T1 นะแต่เรื่องปิดวินน่ะ T1 ไม่เด่นเรื่องปิดวินนะแบบ clutch player หรือการแบบการเล่นเชิงปิดวินอะไรเงี้ยไม่ค่อยเด่นแล้วกันทำได้หมดแหละทุกทีมระดับนี้แต่บลีดนี่จะเด่นเรื่องปิดวินใช่เหรอพลบอกได้ซ้อมจริงแค่15 วันเองเหรองั้นก็ประมาณ100 ชั่วโมงถ้าได้15 วันจริงอะประมาณนั้นแหละ100 ชั่วโมง Paint shells will clear all of the utility. Still going to see that nano tucked into the back side there. Actually, both nanos เริ่มเจ็บคอเนี่ย used for that water side of the sea side. นี่เพิ่ง over and วันแรก bite คู่แรก timing is just absolutely gorgeous. Still going to be found. Carpe is like, okay, I don't need the gives up on the opportunity to pick it up. After missing it the first time. Yay now trying to take that first fight. Spots. Izu somehow ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจริง taking him down and Izu claims another. 10 seconds remaining. ไม่น่าเชื่อว่าเมื่อกี้คือมุมกล้องของเย Scatter to the hills. This is just ไม่น่าเชื่อ so well handled. I mean, T1 ไม่อยากจะเชื่อตาตัวเอง read the positioning of Darian so well. Clean him out, and then Izu just rolls into the site with the Guardian and just runs ไม่น่าเชื่อจริง over. นั่นคือหนึ่งในคนที่ขึ้นชื่อว่า back towards this site to help Darian ยิงแม่น toxic screen and the poison cloud come up with the amount of time that was left on the clock. It wasn't a lot. They knew this was pretty likely to be an A, potentially go through baby door towards B. เกิดขึ้นว่ะ Shift over in that direction. เกิดขึ้นได้อะไรเกิดขึ้นได้ Around the corner. Oh, puts the gun away right as he rounds the corner. Seems like he didn't expect him to be over here at all in the connector. They know where one's at, so yeah, they go jumping forward. And, down very low on HP. Weapon picked up. Scary wants this kill, and he will be able to find it. So a 3K built up for him in the round, but 2-0 ภาพมาเกินไปเร็วไปยังเร็วไปที่จะพูดแบบนั้นยังเร็วเกินไป Yeah, I mean again. ไม่แต่ตอนก่อนที่จะพอดยาวรอบ2อ่ะเยก็ยิงเยอะอยู่นะ That T1 won 75% of their bonuses in all of VCT, including internationals, including here in Pacific, unofficial VCT. มาแย่หลังจากพอดนั่นแหละ They're really the scary part is, and I'm not talking about the guy on the game. I'm talking about the feeling. ระดับเย่แล้วกดดันอาจจะนิดนึง on the defender side. Oh boy. แต่เขาคงไม่ซีอะไรมากหรอก Cross-eye player going to be stunned up as that comes out, but now Nightfall unleashed and Scary taken down. Two swung out here over at the stairs. Darian with that sheriff will be able to put one down. Rotates around up towards drop. Gets himself situated on the site. Baby door broken open. Carpe wary about a push out here. Given the weaponry, I mean, it would just be suicide from Crazy Guy to move out. Stinger at that range.
Yeah, it's not going to go well for him if he does that. Especially versus this. อาจจะฝึกบุกมาหนักก็ได้นะถ้าคิดในแง่ดีสำหรับบีดอีสปอร์ตนะ keep them at arm's length, right? Like you know, on this eco, they're going to be going for some of those close range weapons. You'd rather, I'd be totally fine with a pivot towards C here. Just get out, try a different area, and they'd be right to do so. They seem to have a pretty good read on this, at least looking for lurks as well. You know, you have to expect that someone is maybe going to be going for that backstab to maybe at least claim a gun or something out of the hands of T1. 30 but seconds the left. economy's so good for them already, Achilleos. Like, they've already got an Odin, they've already got an Op. I mean, this is really clean. Yeah, kill found. Ego is now starting to think that this is going to end up being the C site, but as the turret gets cleared, he'll realize that he was a little bit closer to the action than he might have originally anticipated. Corner plant coming down, bite to prevent the push out. Spike planted. T1 will be able to get away with that plant scot-free. As Enzo's not here. He can't hurt you with the Odin. You don't need to be running this. I mean, this is just so tricky. I mean, you're just hoping to snag a couple big guns, maybe. ต้องรอแบบอารมณ์แบบถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้รอวินเปลี่ยนเกม With the Odin around the corner, สถานการณ์พีค one of the จังหวะ last แบบ guys you want to be funneling ult charge to. จังหวะพีคอะไรพวกเนี้ย That pit, I mean, we know how powerful it can be in a post-plant setup. So it will just stay put. Get ready to go down the spike, especially after that warning fire coming through. จำภาพ2 initiator ด่านนี้ไม่ค่อยได้เลย Breach เนี่ยเป็นตัวที่ไม่เห็นคนเล่นมานานแล้วนะพักหลังๆที่ดูแข่งด่านเนี้ย Viper hit มาก This time around he's using the snake bites to buy time for Carpe to clear that turret, so Carpe should probably only have to worry about one other angle, and that's the baby door. Viper ทิ้งไปอ่ะ And so it's really good, like methodical stuff here, making sure that all their bases are covered. And even better coming into this round. ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้เรื่องการจัดลำดับนะ T1 อาจจะเก่งขึ้นทั้งนั้นที่บีดเก่งอยู่แล้วหรือบลีดอาจจะยังไม่ถึงยังตอบอะไรไม่ได้จนกว่าจะมีคู่ต่อไปคู่รอบต่อไปที่เขาเล่น And you can funnel things แต่ around สยามเพลเยอร์นี่ switch who's โหดอยู่นะ based โห on ดมาแต่ where ไหนแต่ไร your แล้ว ult cycles are and things like that. So I love the way that they maneuver this map. But now you've got the big boy guns in the hands of Bleed as well. Yeah, crazy guy there with that open. Saya just gonna get sprayed down, put it into good use. Carpe trying to creep forward, spray continuing as Ye won't be able to find him. It's gonna be they're just trying to push up into the smoke. Ends up getting taken down. TP into the corner. Crazy guy decided to back away. ดันไปหาโอดินตัดไป2ด้วยโอดินวินแบบนี้ก็ได้เหรอ But now it's just Excurrent and Izu, last one standing. Excurrent honed in on this position. Smoke comes in, trying to creep up. Trying to play this quietly. Hold on the plant, the aftershock, and it will interrupt that. He actually could have stayed for it. Doesn't. Decides to pull off. เจ็บนั่นน่ะลดไปนิดนึงนะ Plant once more. There he is in heaven. Script puts some good damage down, but cannot get the kill. And it's a quick little pivot there from EA around. โอเค Corner to take out Izu. อย่างนี้เรียกวินกำลังใจไหมเดินมาโดนยิงทะลุความแตก2 A little bit surprised that we hadn't seen a timeout called prior to this round, but they managed to get it done on their own terms. Yeah, a lot of trust in Crazy Guy in his ability to IGL for this squad. So มันส่งสโมกไงคือการเอาโอดินมามันก็ช่วยนะช่วยคือเขายึดพื้นที่คืนไม่ได้ก็เอาโอดินสแปมไปแล้วกัน Excurrent เขาเก่งมาในเคาน์เตอร์วาโลอาจจะไม่ได้แบบมีชื่ออะไรมากไม่ได้มีชื่อในซีระดับโลกแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันแต่เขาเล่นในเพจเก่ง Tricky now as Darion, an operator, gonna be watching towards Mound. No contest. รู้สึกเหนื่อย Everybody, including the Killjoy util, gonna be over towards the A site. T1. โน1เอเชียเลยเหรอเฮ้ย Try to clear a little bit of extra space. Might have cleared one of the nano swarms. มีแล้วสกิลดีเทคกับวินเนี้ยถ้าไม่ได้วินนี้จะได้วินไหนวะก็ต้องวินนี้แล้ววินนี้สำคัญมากนะสำหรับลีดBirth of ultimates that are available on the side of Bleed. มีอัลติใหญ่2อันสำคัญมาก worrisome here for T1. เซตอัพรีเทคได้แบบง่ายๆเลย Dissipates, but no one willing to peek out. Trailblazer will go through
And that could be somewhat problematic and will get cleared out. So, Izu's position still going to remain a secret. ใช่ไม่มีไวเปอร์แล้วด่านนี้กันยากครับรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ดูแข่งมาด่านเนี้ยถ้าไม่มีไวเปอร์อ่ะจะกันไม่ค่อยอยู่ Be sending it, has everybody crowd back, but this kind of forces them in towards the middle of the map. So as the strike gets ready to come through, they're actually not in a bad position. แล้วตัดสินใจจ่ายแมงมุมมาช็อตนี้พร้อมจ่ายโรลลิ่งทันเดอร์ได้ด้วยเฮ้ย Getting taken down, Egoist with a nice spray control, managing to find the kill, and now it's going to have to be a pivot back over towards this A site with barely any time remaining. 10 seconds left. It's over towards the right. Ye trying to spray out the box. Carpe. เอาไว้เฮ้ย The haunt up over the top. เอาไว้ Just one. Ye going to be taken down. Tap onto the door. โอ้ไม่ได้ด้วย to escape. ช็อตนี้เดินเข้าทีไปเรียบร้อยแล้วตัดตัวหลังแต่โดนโอทินตัดไปครับ Takes him down now a 3v3. All still in the hands here of Darian. วินนี้สำคัญมากนะอย่างที่บอกสำหรับบีนะจ่ายอันตีใหญ่ไปนะจ่ายอันตีใหญ่ไปนะจ่ายไปเยอะนะเรียบร้อย Put it right back down. T1. Looked like that was completely spiraling out of control for them, but they managed to find stability. I'm seeing some like interesting things out of T1. Like they like to absorb utility sometimes with these ops. Like you know that like, a flash or something is coming, but they're still going to challenge that angle. That rolling thunder comes through. Now Xcurate able to dodge it, but he's still willing to challenge the repush out. They ride the rolling thunder out, immediately pivot back towards A. Izu there quick with the TP to get over. ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงจ่ายตีบีใช่ไหมไม่ได้แบบตั้งใจดูแบบละเอียดมันต้องย้อนไปดูถ้าอยากเห็นแต่ก่อนที่เราจะไปดูอัลติบีชอะฉันว่าเรามาดูอะไรที่มันน่าสนใจกว่าอัลติบีชดีกว่าโฆษณา is trying to get away with and gonna reiterate this but you have to imagine that every round that slips away from bleed here on this defender side ตาแรกแบบแรกอะเยเล่นดีตอนก่อนโอเวอร์ไทม์แต่พอโอเวอร์ไทม์ปุ๊บเนี่ยมันเป็นเทคนิคอลพอส2 ชั่วโมง I mean we've seen it กลับมาก็คือหายไปเลย Lotus isn't a better sided map when you play it here in Asia. At least it has been, obviously, with the recent changes. That could very well change during this season. Time will tell in that regard, but this is a very strong starting for the side of T1. And I mean, we're seeing a complete inversion of what happened on map 1. That was Bleed 5-1 in the lead. The timeout gets called going into round 7. T1 start to rally back. They managed to make it a 6-6 half. Can Bleed do the same? They still have 2 ultimates coming into this round. Egoist, though, not being able to pick up nearly as many kills off the rip here, is still lagging behind when it comes down to getting that lockdown. Yeah, absolutely right. And only one away from a pit as ตอนแข่งโอเวอร์ more problems. รู้เรื่องแต่ว่าใช้เวลาอยู่ช่วงแรกๆมันพูดเร็วเกินเดี๋ยวก็ชินฟังไปเลยเดี๋ยวก็ชิน Still able to keep the big guns in hand. Xcurate on that op once again. This time going to be watching over the mound, and it is just Egoist over here. You do have a little bit of backup from Crazy Guy with the breach util. A little bit more focused towards B with this heavy push out towards the front of A. Should be decent information for Bleed. See how they want to play off of it. ตัวคอมอ่ะ Nano going to be cleared. Alarm bot still set up inside B. คอมที่เป็นบรีชกับเรสอ่ะมันจะออกแนวชิงจังหวะพอมันชิงจังหวะปุ๊บถ้าเกิดว่าใช้สกิลไม่โดนแล้วตัดไม่ได้อ่ะตอนปล่อยสกิลอ่ะมันทำให้เล่นยาก They end up moving forward. I mean, paranoia from Scary into a show. แล้วถ้าใช้สกิลตัดจะไม่มีสกิลดีเทคก็เลยต้องเก็บ They're just waiting. I think ก็แผนเขาแล้วเนาะ They're just waiting for kind of a trade here. จะพูดว่ามีสายล่างไหมมีครับแต่ถ้าเกิดว่าแพ้แม้แต่รอบเดียวจะไม่เข้ารอบต้องไปตัดกันในรอบเพย์อินถ้าอยากเข้ารอบเลยต้องชนะหมดเลย They widely managed to get away scot-free. ต้องเป็นที่1ของกลุ่มถ้าอยากเข้ารอบเลยอ่ะ Beautiful bite. Folks dropped in. Nano going to be popped. เอาทีมเดียวอ่ะเอาทีมเข้ารอบทีมเดียว Running low on time. They have to be able to get this spike planted. เข้าใจยากนิดหน่อย Back of water. Plant now coming down. Izu gets himself into a forward position, tucked up into the corner. Side player just answering back with a little bit of spray. มาดูดิแผนฟูลรีเทคอันเนี้ยฟูลรีเทค Making that first contact. Tries to TP out. Gets himself up inside the รอดด้วยเว้ยออนิว will be flushed though. Scary spraying away. Managing to find the kill as Carpe tries to lurk forward. Shorty in hand. Take down any of these low decayed members on the side of Bleed.
now they're skirting around the sides of it though. Execute not ready for the double swing to come through off the backside of Darian going down. They give themselves a chance. Carpe Howard bouncing out. ไปเรียบร้อย The swap to the shorty, the push in. And Rossi says I've got a shorty of my own. เลทมาก Smiles abound here on the side of T1. ไม่ใช่เลทธรรมดา As they make it 6-1. Yeah, and I mean T1. ไม่รู้จะใช้คำว่าเลทมันเลทมากเลยอะ Some great decision making ดี there. เลยประมาณ5 ชั่วโมง Drop down and catch bleed just a little bit off guard. Izu snappy with the headshot on the crazy guy as he tried to push that corner. Great maneuvering too. Yeah. Eventually he just gets sprayed down, but I like it. I mean, he was really making it harder though, and giving extra information on the positioning of the multiple guns. 2 or 3 are spraying through there. Makes it a little bit easier. Let's play. Watch them, and there it is, the tour de force from Xcurate, gonna be popped, but no double ops. Weren't able to keep it from the previous round. เนี่ยลองดูการตั้งรับของบีดดิแบบไม่มีไฟเปอร์ชิงจังหวะปึ๊บยึดปึ๊บถอยแล้ววิธีการเล่นของT1คือยังไม่ไปอยากจ่ายแล้วก็จ่ายดิอยากสตันก็สตันดิคือสกิลที่มันรีเซ็ตได้คือสตันกับนกสกายอ่ะอยากใช้ก็ใช้ดิเขาไม่เข้าอ่ะแล้วก็รอพอจ่ายเสร็จแล้วค่อยเริ่มเดินเกมTrailblazer goes in, does get the stun. Scary trying to throw the paranoia. Crazy guy. Sheriff in hand, takes out Izu. Folks now gone as on up over the top. No reveal going to be found here onto Egoist, but he has to backpedal. He can find a kill. Getting that lockdown. บีดฟอร์มตกไหมเราจะไปรู้ได้ยังไงนี่ไลน์อัพนี้เพิ่งรายการแรกไม่ใช่หรอเอานกไม่เนี้ยเหรออุ้ยตายแล้วเดี๋ยวบอกใครนะว่าจะพูดอ่ะโอดิน3อย่าไปบอกใครนะถือว่าไม่ได้พูดแล้วกันไม่ได้เล่นวาโลแป๊บเดียวเองไม่รู้ซะแล้วอัพแต่ทำอะไรวะเนี่ยไม่รู้เลย Just you can see the confidence they have, knowing it is an eco, of course, but จุไว้ still the backup is there from Rossi immediately to help Saya player out. I know they've got a couple players over there. They just want to smother him with gunfire. No problem. ต้องทำคลิปอัพเพจแล้วว่ะอย่างเงี้ยรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าอัพทำคลิปอัพเพจแล้วตามแพจไม่ทันแล้วเนี่ย Playing off of each other, good util. Scary, maybe. เอากล้องเฮ้ยโอ้โหไม่ให้ดูหน่อยเหรอ He took down Carpe. So a little consolation prize in the back end. I mean, look, a really nice turn on the flash, but ultimately it's an Odin. So the spray down is, it's not that impressive. No, it's not hard. He held him on. ถ้าจะเป็นการแย่แล้วนะ What it has been impressive is just the ปั๊มคอมเมนต์ปั๊มไลค์ได้ไหมอ่ะตอนเนี้ยรบกวนกดไลค์ได้ไหมครับปั๊มไลค์แทนได้ไหม gold out of just absolutely nothing. Yeah, and this just continues to compound Bleed's problems where you're able to keep these power weapons available for T1 right back into the op as Xcurate after his ult against the eco. Really good time to have that ult in cycle. ไอ้สกินเนี้ยไอ้รีคอนเนี่ยมันดีตรงไหนวะGood opportunity to go pretty deep into this one without having เจ้าสัตว์ซื้อมานะในตลาดมืดอ่ะ I mean, obviously they're playing really well, but let's say Bleed is able to string a couple rounds together. Carpe though, Nightfall, Egoist, sitting on a lockdown, waiting to maybe play back and use it for a retake potentially, but they're playing so close. That flash. โอ้ย tells them there's quite a few people in here, and Egoist needs Face your fear โอ้เอาได้เว้ยตัวนึงแล้วมีอัลติรีเทคครับล็อกดาวน์ Lockdown setup. Oh, that alley side's not the greatest, but still can disrupt T1's defenses, especially stop this guy from playing forward into the site. As Izu on the ได้ฟรีได้2โอ้โหเรียบร้อย And that's as the lockdown gets invested. The comms just can't come through fast enough. They need to make this one work. Heels coming in. Flash in. Xcurate turning away. Spots one. Says hello. Takes a TP out. Oh, he's not ready for it. They just have no idea. Just gets the backstab onto Ye. Completely unsuspecting. Oh. Just deeps in the night, Achilles. FIFA the onslaught มาก็เทน continues. ขอบคุณครับ It's just unbelievable the way that they're working this map. I mean, Izu, brilliant patience once again.
Saw it a little bit on Breeze on the Yoru, where he's able to really kind of take his time, those dimensional drifts, and here just his positioning, and then X-Curate with the unexpected TP there, not able to be mentally accounted for by Bleed, and he may be going to another timeout. ปล่อยเดดแอร์เลยอะ Bleed now burning their second time out. ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะรีแอคกับช็อตนี้ยังไงเราแค่ขยับเมาส์ไปแล้วก็ insert ad. Find themselves down 1-8. This is a desperate but necessary gamble being rolled right now here by the coaching staff. Deciding to intervene. แบกยังไงอะ After this, you're just casting them off and hoping for the best. No doubt. จะแบกยังไงก่อน But it's definitely a team, a lot of experience here. Yes, they had to qualify through Ascension, but these guys have been around the block quite a few times. I mean, of course. That's like, I'm not even just talking about yay. Like literally winning international events is scary. Right. I mean, Darion, these guys have been around for a little. Egoist has been playing for forever for SMG and X10. I mean, these guys, excuse me, Egoist. ถ้าเอาจากความคิดส่วนตัวนะ Really talented top to bottom. We saw it on Breeze, but this is T1's map. This is where they want to hang. Yeah. It's like this in, I mean, assuming that it's similar to the previous season. คอมมันโดนกดดันหนักมากเลยอะ Two of the ones where you really don't want to face off against these guys. They get out early, cross พื้นที่เล่นมัน still two players looking forward. Now they have to backpedal over here on this A side. One's going to be noted. TP across, but โอ้โหเอาว่ะ doesn't go deep enough. Scary gets caught. สแปมเข้าไป Spray, good enough to come up with a kill. ได้ Easily ฟรี down เล to ย the sliver. 3 HP remaining here for the Yeoman. Just likely going to sit back. Wait for the smokes to come back up as the rest of his team try to clear the way. But crazy guy no. Holds the line, comes up with 2 kills. Carpe side ไม่มีช็อตฮีโร่ก็ไม่มีวินนะ ไม่มีช็อตฮีโร่ไม่มีวินนะ kills of his own. เนี่ยคนนี้เด่นแล้วเนี่ยอีซูซู It just เนี่ย feels like every single time เด่น they นะ get themselves into an advantageous position. You know, ตั้งแต่ 1 แมตช์แรก step นะ forward and then 5 steps back. Somebody on one just digs him out. I mean, X-Curate clean with the op, finds the final 2 kills. It's just, it's so impressive. คือการที่ไม่มีไวเปอร์มัน I mean, มัน obviously จะ when ไม่ you're ค่อย up มี by พื้น this ที่ much, เล่นค you're รับจะจ่ายสกิลไวก็ Play loose. Exactly. And Izu ถ้า there จ่ายไว does แล้วเขาไม่ do it, มา and he มันก็ gets เสีย away สกิล with ฟรี it. อะ But when you have that advantage, when you can try to, push stuff that maybe your opponent isn't necessarily นี่ไง expecting, you know you've done a damage to him. You've put him on the back foot. And you expect them to maybe try to rotate back off of this. They've taken so much contact. They just lost 2 players on A side. T1 says, nope. We're just going to keep the pedal to the metal. มุมนี้อีกแล้ว Back forward there and again. โอ้โห ยังไม่ทันเล่น เจ็บ 2 คน Finding a good amount of value here. The smoke goes down. Yeah, you're going to be able to find 1, but ได้ตัวเดียว both now taken out. จ่ายเลยว่ะ แล้วโดนมาน่ะ Crashing across, and I think it maybe hit. Just 2 players here. โดนแต่ว่าไม่เอาครับ But a beautiful response from Carpe with his utility to make sure they don't really have any ability to play off of that rolling ตอน thunder. บุกอาจจะดีก็ได้อะแต่ตอนการมันกันไม่ได้เลยว่ะ ไม่มีพื้นที่เล่น A little bit panicked. Look at Scary. He's not going on this rotation quite just yet. Seems like they haven't fully identified that all คือบางวินอาจจะได้นะ คือบางวินมันจะมีบางวินที่บลีดมีโอกาสจะได้แต่ว่าพลาดก็มี แต่ภาพรวมอะภาพรวมนะโคตรเสียเปรียบเลยอะพื้นที่แทบไม่มีเลยอะ Egoist, the first to fall. Now they know. เฮ้ยเอาเว้ย สแนปไปทีนึงหล่อๆโดนยิงหลังบายคาเป้ Finding 1, sends it down. I mean, you can see he's expecting him to be on the site. Scary just now arriving. ได้ทำมิ่งเฮ้ยเกือบไปแล้วนะพล Finally able to lock in. This is arrival once again. Spell disaster. It's a push up. เอาว่ะ It does. Scary has somehow, some way. เอาเว้ย Might not be there. อะไรไม่รู้แต่ว่าได้วิน But he still is Clutch. able to finish things out. 2-1 their second round win. And there's some really interesting things ดู that เย Bleed tries at the beginning of this round. ทุกคนจำได้ไหมใครได้ดูแมปแรกปะได้ดูแมปแรกปะโอ้เยนี่ยิ้มกว้างเลยตอนที่พลคัทอะทุกวินที่พลคัทเยนี่ยิ้มใหญ่เลยดูเมื่อกี้นี่ pulls it back and says, I'm going to try to trick him a little bit as they're trying to cut back behind their toxic screen. See if I can, catch him sleeping a little bit. And T1 reacts to it really nicely. And, I mean, somehow, some way, Scary finds a way to get this done. But, I mean... You can tell his lateness threw them for a loop. Yeah. They expected, he's going to be in the side already. And that's fine. He gets the round win, but the
the biggest issue is just how much damage continues to be A dealt. ก็ไม่ได้พื้นที่ Now we go into the C final round. ก็ไม่ได้พื้นที่ Finally, they do still have that full purchase coming in. A couple half ก็ armors. เดาให้ถูกอะเอาแค่นั้นแหละอะคือวิธีเดียวที่จะกันอยู่ก็เดาให้ถูกอะมันไม่ได้พื้นที่เลยเนี่ย So really powerful execute utility available for โอ T1. เคเริ่มใจกล้าแล้วเริ่มยึดเขายึด C แล้วเห็นไหมคือพอมันไม่ได้พื้นที่มันเล่นยากครับมันโดนโยกหัวทิ่มเลยม่านไวเปอร์อันเดียวยึด A โอ้โหอะไรวะเนี่ยยึดนานก็ไม่ได้ครับยึดพื้นที่นานไม่ได้กลับไปแล้วปั๊บแล้วย้อนลอยกลับมา C really helping keep T1 ทายาเพเยอร์อย่าบอกนะ mentally in it during that breeze อย่าบอกนะจะเอาติเยตัดใจจ่ายเอาติเป็นที่เรียบร้อยต้องคอมมิตที่ C ครับช็อตนี้แล้วจ่ายเอาติเข้าไปแล้วเจอไหมไม่เจอครับเรียกว่าไม่เจอแล้วกันสวยไว้โอเคตัวเปิดเฟลแบบนี้อะไรก็ดีตัวเปิดตายอะไรก็ดีสำหรับฝั่งตั้งรับ Looks like they are very well poised to get themselves up to 3, especially as Izu will fall. ค่อยๆทีละวิน finding nothing. The flash is not connecting, but nor all the off shot. ทีละวิน being surrounded. A flawless round to end out what was a very rocky half here. มีภาพเพราะว่าคอมมันออกแบบมาให้บุกได้ดีครับ I mean there's got to be some confidence here for Bleed if they can pick up the pistol on their attacker side. ทุกคนมีภาพไหมถ้าใครมีภาพช่วยบอกด้วยนะหมายถึงภาพที่แบบภาพโฆษณามีไหมCurses be damned. They looked pretty good in those last couple rounds. It looked like they finally kind of got their heads on straight at least enough. No, we're on Lotus 10-2. That's the real curse on this map. Oh. I mean, Derek's isn't playing. คือเอาภาพรวมคอมก่อนนะภาพรวมคอมอ่ะที่บลีดเลือกมาเล่นน่ะมันคือชิงจังหวะมันต้องจ่ายแล้วเช็คจ่ายแล้วปาดทีเนี้ยพอมันเป็นฝั่งตั้งรับอ่ะมันไม่สามารถที่จะจ่ายตามใจฉันนะ If this goes deep enough, if T1 doesn't just come out and kind of คอมบีดบุกไงโอ้ดีกว่าตั้งรับเยอะดีกว่าตั้งรับเยอะ Potentially that double op setup or an op at a 2 or a 4, the Odin as well. These things, as we saw at the AVL, were really difficult for teams to deal with. เท่าที่ดูมาตั้งแต่ดูแข่งด่านนี้มาใครไม่เล่นไวเปอร์นะกันไม่อยู่ Rossi so smart with his positioning. ตั้งแต่ดูมานะช่องที่ไม่ใช่ช่องทีมที่กันอยู่เยอะๆตอน DIX comeback หรือว่าแบบคู่ไหนก็ตามอ่ะที่กันเยอะๆส่วนใหญ่เอาไวเปอร์ไวเปอร์ทำให้กันหนึบ Give enough of an economy over to T1 that they can do that because that's part of why this slid out of control in the beginning. Is you lost the bonus. ต่อให้ทีมคอมบีดมันบุกได้ดีอ่ะคอมทีวันมันก็เจาะยากอยู่นะเอาจริงนะเจาะยากนะ Forward position out here. Stun goes across, tries to get a sight out of the sky, but shot was well enough off. But look at the read here. Overall from T1, Trailblazer spotting nothing. They have the 4-man stack set up. Crazy guy, put the K onto him, just eating even more damage. Now knocked down to 14. Flash comes in to try to dissuade any counter push out. Those have to be utilized here from Ye to keep everybody up. We'll be able to push him back to full. Right there. But overall, it seems like T1 with a very good idea of how Bleed was going to open this attacking side. ก็โอเคอยู่นะเทรดเลือดไปคุ้มนะวินนี้เพราะว่าเยซื้อฮิลมาเอาฮิลมาถือว่าเทรดเลือดกันได้ Yeah, rather the Nanoswarm just to take out that trademark, try to add to the confusion here, the ambiguity. Look at this, Ye completely unfettered coming over towards the A site. There's no one else here. Right now, for T1, they are completely shifted over to the western side of the map. So, ไปแล้วครับทำหน้าที่ตัวเปิดครับไปแล้วครับ Taking a very forward position. Looks like he will just pull back away from. มันอยู่ที่จิตวิญญาณเพราะว่าดูลิสต์ตายไปแล้วคนที่2ที่ตามก็คือเยนั่นเองสกายเล่นเป็นแบบดูลิสต์ลองอ่ะอย่าเรียกว่าตัวส่งของเลยมันก็แนวดูลิสต์ลองอ่ะสกายอ่ะ He's still just hovering for his teammates to go for this rotation, but look at the lurk now from Scary. Outside C. Should have heard them cutting through across connector. Find the timing.
สแกรี่เดินซียาว Waiting to hear any kind of tap on the spike. The aftershock at the ready. Rossi waiting to try to push the door. Here on the turret, the push forward. Headshot coming in. Ego is good for 2. Xcurrent able to find 1, but the push up. The right clicks come in. เหลือสแกรี่กับเยว่ะ2 คนว่ะ Across, Xcurrent down to 24 HP. Swings in, sees Ye's shoulder for just a brief little moment. Tries to get him, manages to get it done. Scary though, swinging on the corner. Taken down by Carpe. It already held at the half. Gets the finish on the defuse. That's going to be T1 tying up the score line in regards to pistols. 2-2 in the series. จริงๆแล้วการที่นกสกายไม่รีมันอ่อนลงเยอะเลยนะ patience here อ่อนลงเยอะนะ T1 everybody on the same page able to stymie this initial hit set themselves 1 player ahead an Xcurrent พูดยากเว้ย couple bullets left มันคือเข้าแบบลายอ่ะเข้าแบบมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วโดดเข้า runs out catches Ye แพ้ไม่ได้ตกรอบครับแต่ถ้าแพ้เนี่ยจะไม่มีโอกาสได้เป็นที่1ของกลุ่มใช้คำนี้แล้วกันมีป่าวะมันก็มีแหละแต่เรียกว่าไม่มีดีกว่ามันมีแบบลิสลี่อ่ะก็ต้องไปแบบไปแข่งแบบเหนื่อยๆอ่ะgoes jumping forward. Trademark still goes out, but the check over towards Baby Door. Nobody going to be spotted there. ยังไม่จีจี Now coming in, Util starting to be dumped. The Haunt gets the reveal, and Carpe mows down 2. Gets himself a 3rd. จำฟานาติกแล้วฟานาติกเคยโดน 11-3 แล้วพิษ Down goes the reload, but จำได้ไหม player gets on top of him fast enough, and the fuse is being stuck. Crazy guy won't even be involved. Not even a part of the picture here. Kickoff คือรายการก่อนลีกเริ่มมีบ้างก็ได้นะเพราะว่าปีนี้ปีที่แล้วปะปกติมันจะมีรายการหนึ่งชื่ออะไรนะ ล็อกอินปะอะไรประมาณนั้นนะชื่อประมาณนั้น มันเหมือนปีนี้มันไม่มีปะมันต้องมีช่วงปลายปีมันหายไปมันกลายเป็น Kickoff to set the pace for T1 to give them these early leads in the halves and the outlaw there floating around in Xcurrent's hands didn't even need it. Everybody else just getting the job done. Now let's see what they're going to do. Just hang on to the Outlaw, a couple Bulldogs, and a Vandal there for Carpe. แต่T1ถือว่าประสบการณ์อะไรเยอะกว่าบลีดนะประสบการณ์เขาถึงเขาจะไม่ได้แชมป์อะแต่เขาก็ซัดกับทีมระดับท็อปโลกมาเยอะแล้วทำได้ดีพอสมควรครับมีสูสีบ้างแต่ฟอร์มค่อนข้างแกว่ง Again, I mean a really heavy stack here from T1, just expecting this aggression over towards C. Yeah, they're really leaning on that side of the map and letting Xcurrent kind of play these one and done. เดาล้วนๆอ่ะอยู่ C 4 ตัว Very early. Let's see if she's got any angle to work with whatsoever here with the smoke, just perfectly cutting them off. So nothing spotted, and if they decide to enter in through door, go through tree, not gonna come up with much of anything there, but yeah. It's not wrap around coming through the turret. Yeah, it's not watching in behind. Turn over to the side. โอ้เรียบร้อยตัดไป1นะเหมือนจะเข้าใจว่ามีตัวเดียวครับมีสแกลลี่ตัวนึงแล้วสแกลลี่ตัดไป1ช็อตนี้สำคัญชะไหนเฮ้ยเอาได้ว่ะอะไรวะน่ะ Plant now pivoted in towards the B site. ได้เฉย Forced back, forced even lower. 5 HP remaining here on this chamber. It's going to be Ye staying within the site. ขอบคุณสตันเหรอต้องขอบคุณสตันของเคซี่กายป่ะช็อตเมื่อกี้เกือบไปเกือบตายฟรี Right on the corner, the ping coming down. Did they read the double approach though? Paranoia managing to avoid it. เอาไปด้วยตัวหนึ่งเว้ย Rossi now it's just easy and Xcurrent in between the two of them. เอา Rossi ไป HP. The push forward. Blast pack. That one to arm. The Guardian shot. More than enough to go ahead and find the kill. And in the end, it's going to be Xcurrent making his exit. Just trying to get away. Hold on to that outlaw, but he does not. Okay. ยังไงดิ Actually might swap the gun. Either way. Bleed. เกมนี้ยังอีกยาวไกลหรือเปล่า Able to really get คู่แรกจะจบกี่ทุ่มอะครับ4 ทุ่มเหรอเอาจริงเหรอ A tough kill there. That is not easy to do. วันนี้ว่าจะดูคู่1กับคู่3ไม่ต้องดูแล้วมั้ง Just a little bit easier here and scary. You know, Carpe tries to challenge here, knowing that he's hit him with his utility. They're both nearsighted, and he's going to try to gamble on it, but scary. Able to just barely. อ้าวช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นหรือเปล่าใช่เลยครับช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นมาแล้ว
again, you know, Egoist พักชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจกันก่อน a little bit, but without that turret there to give the early notification, made things a little bit harder for Bleed as they really had to react well quickly to that. Unfortunately, you got a guy like Scary there. Yeah. DIX DFM. Huge. มาดิพวกนี้ทารอน Carpe surviving. Could very well change. พรุ่งนี้ก็ต้องมาครับทารอน มาแน่นอนทารอนทีมซีเคทเจอแน่ Are hanging in there by a thread. 7 rounds consecutively. จัดที่เกาหลีครับ Just to tie things up. คู่3อะไรนะโกโบเซต้าปะ Try and extend this all the way to split for that. โกโบเซต้าคู่3 See though, enough damage dealt. Outlaw is held on to, or actually it's going to be purchased back up, I should say. Only a Nightfall to speak of for ultimates. A few away from the Seekers as yay, but for now T1, no Sheriffs. Keep your eyes on Carpe and Izu. They can do damage with it. And a Guardian and a Bulldog still have to be floated or Bleed. Fast take towards Rubble. It's T1, not going to contest. Shots going out. Okay, I mean, Rossi able to find one Carpe. Picking up another there with that Sheriff, but crazy guy. ก็ได้ตื่นเต้นอยู่นะ Looking for the ult of his own, and oh man. ได้ตื่นเต้น Not giving their side player not having the จบที่ opportunity หน้า A to ว่ะ blind fire. ให้มันจบตรงนี้ Puts a lot of pressure here onto Excurate. He does have 5 Headhunter bullets. Outlaw picked up again, but surely this is impossible. เริ่มมา Well, that doesn't help. เปิดตำแหน่งเรียบร้อย Revealing จัดไป Looks for a second for a moment. I thought it was going to happen, but they put him down. ได้ตื่นเต้น เน้นความตื่นเต้นอย่างเดียวเลย Themselves in ตอน this นี้ one, now up to 5. Still economic damage being done to Bleed. And that can make things all the more difficult to get themselves back into a spot where the rounds are rather close. And now finally, T1 is able to get into their full buy with the operator, with the Odin. ยังไงวะเนี่ย Now you have the Rolling Thunder though. ต้องเลี้ยงโมเมนตัมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆวินนี้เป็นวินฟูลบายวินแรกอย่างเป็นทางการของ T1 Trying to push towards C immediately. Rossi shifting over from Waterfall. Odin up. Izu waiting there, looking for a response off the orb. None coming from T1. Let's see how they want to navigate this. This looks like Rolling Thunder onto the site. Rolling Thunder into a quick entry, but it's far enough. Gets the push back there briefly onto Izu. They're not going to be found. คุ้มแหละได้เอ็นที่ไซส์แบบไม่ต้องคิดเยอะ Waiting to try to go for this spray and pray. Oh, spots one. Shots start flying. Aaron gets himself out to safety as the plant now. Ready to come through. โดนยังตัดไปว่ะสายาเพลเยอร์ตัวท็อปโดนไปก่อน comes back in as Carpe able to put him down. T1 start inching their way forward here onto the side. Fault line, however, going to be slowing their approach. Flashes at the ready. First one going to be sent. Scary trying to play back here at water. Swinging back around. Carpe continues to advance forward. But Crazy Guy and Equus find one apiece. It's all on Rossi. Managing to come up with 2. Juggling back the weapons. The 5 HP. Rossi. It would have to be a headshot. ไม่น่า To tap in. Nano. Lob. Both of them just on the outskirts of them. He stays alive. Okay. ตอมใจตายเหรอ Not sure what happened there. You know? I think he tried to. Maybe he thought it was going to end a little bit sooner than it did. ใช่เพราะเขาน่าจะพยายามแบบขยับทีละนิดเพื่อจะแตะได้อะlast as long as it did. แต่เลือดเหลือน้อยเกิน It's all good. Little oopsie. อยากเห็นรีเพย์อะ I mean, answered back. Very good damage. Coming up with the skills in the back end, but Bleed, I mean, 3 rounds consecutively now. That second timeout is still in the back pocket of T1. Question is, อะไรอะรีเพย์นั้นคืออะไรอะจะดูตอนที่เขาไปแก้ให้ดูอะไรวะเมื่อกี้จะดูว่าเขาตายยังไงเขาขยับเยอะไหมจับจอคิวจอยที่ยืนอยู่ข้างหน้ายืนเฉยๆทำไมอะ And Carpe kind of overstepped his bounds. Yeah, he got one. Oh, they remember. Yeah. They remember. Getting the read on this one ครับ now. เดิมเช็คซ้ายนั่นไงเช็คซ้ายเจอขวาบินครับแล้วอีโคราวไงเอาปืนไปแจกแล้ว2 กระบอกครับ It goes in the back of these kills. And that's a weapon recovered. Izu picks up the Phantom. The pivot now here into the B site. ต้องตัด Down below.
ไม่ตัดไม่ได้ตัดไปแล้วหนึ่งลอสซี่ไม่พอต้องตัดอีกโอเคเขารู้ไงยังไงก็ต้องตัดเมื่อกี้ต้องตัดไอตัวข้างบนหัวให้ได้เมื่อกี้จริงๆแล้วตัดได้ชนะเลยไอแชมเบอร์บนหัวเมื่อกี้เขาพยายามแล้วนะเขาพยายามตัดแล้วนะตัดไม่ได้ไงแชมเบอร์มันก็แอบมันเล่นเชิงแล้วก็แอบThey're just expecting the play and the TP right back up. Yeah, just moving ahead of that smoke, just getting ready for the push out because he knows, okay, they're going to push in. They know that they have him stunned. I have to get covering fire. And then Izu, คือการเข้าซีแบบเมื่อกี้ I mean, he's been clean with the sheriff. Remember that kill he got onto Gay while he was sliding in A-Bait on Breeze. ไม่รู้ว่ะไม่มีไวเปอร์อย่างเงี้ยมันก็ยากอ่ะคือมันอาจจะดูดีกว่าตอนตั้งรับก็จริงอ่ะแต่มันก็ยากอยู่ดีอ่ะ Over at C. ด่านนี้คือไวเปอร์โอเมนมันเก่ง Jumping across the swing outside player takes the challenge, takes down Yang. Rocket. เอ้ยไม่ตาย Find the kill. Looks like he's got the misread. But the Carpe pulled back over towards Baby Door. อะไรวะน่ะ Slid over to the left. Izu, however, will be felled. The pit will drop. C does become a solid option here for Bleed. And does Bleed recognizes Carpe's position. They're going to clear it with the nano. A toxic screen gives Carpe just enough room to peek in. 3 เท่าครับ Has Excrete realized this position change though? โอ้ยอย่างนี้ไม่น่ารอดไม่น่า Jiggle Peak spotting nothing. The gun barrel. No, doesn't matter. ไม่รอดจริงแต่ว่าเทรดไปได้ครับไม่แย่ Keeping it in a 2v2. Spike, however, still here in the hands of the Killjoy. อยู่ที่จังหวะการเข้าไซส์ถ้าวางได้ความได้เปรียบจะเป็นของบลีดแทน Quickly swing in, waiting on the cross. The shot gonna connect. แบบตื่นเต้น Now it's 2 players set up on the site here for Bleed. Carpe still has a few options here in his back pocket. มันไม่ค่อยคอมโบกันเท่าไหร่อ่ะตำแหน่งอ่ะ util maybe clear a little bit of space, get some info. On the prowler both there. One มันไม่ค่อยแบบ Rossi. มันไร้ซึ่งการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะAgainst Scary, however, เห็นไม่ได้คือทำอะไรไม่ได้เลย TPing up here towards rope. ไม่ได้อ่ะ They're holding forward though. Just sticking to it, covering fire, coming down the double swing, and that's gonna do it. คือมันคือจุดตำแหน่งเมื่อกี้ตอน 2-2 อ่ะมันไม่รู้ว่ะมันต้องสักคนนึงต้องตัดสินใจอ่ะวางบอมแล้วได้เปรียบใช่ไหมมีอะลามบอทแต่ว่ามันต้องตัดสินใจว่ะเขาเลือกจะแยกแล้วก็วัดดวงอ่ะน่าเสียดายจบสักที8 ชั่วโมง7 ชั่วโมงWhat a tremendous breeze effort. My God คู่แรก7 ชั่วโมง This T1 squad. I think it's the best map that we've had of the year so far. 7 ชั่วโมง1 แมป But yeah, I mean, you can see it on their faces overall. It's been hard fought. But again, หมดคำจะพูดเลยอ่ะ keeping up the speeds. เอาเป็นว่าวันนี้ circumstances weren't fantastic by any stretch of the imagination. Both teams were looking to persevere, but T1, when it comes down to this Lotus, it just seems to be, you know, their bread and butter. Yeah, it clicks well for them, and so many things about this map suit their style. You know, they're really good at clearing their angles. They're really good at recognizing what space they've left open, where potential enemies might be. So they use their utils so well to clear that. They can shuffle their power weapons around between their various players, who can put them to great use. You know, the way you can cycle these ults. ซัดหน้าเขาไปทีนึงเมื่อกี้ ใช่ไหมเมื่อกี้ซัดหน้าเขาไปทีนึงไหม power weapons around between their various players, who can put them to great use. ซัดหน้าสายพยาไปทีนึงบับเข้าให้นี่ไงนี่รีเฟกไวดูรีเฟกสายพยาบู๊เป็นไงรีเฟกธรรมชาติอ่ะไปเถอะวันนี้เราใครจะดู RQTG ใช่ปะใครจะดูนะเชิญเราอาจจะกลับมาในคู่ที่3ครับคือ Global Esport เจอกับอะไร I'm gonna give you Dan the Penguin. Global Esport เจอเซต้า Now Izu, you monster man. แต่ว่าคู่2อ่ะ
Today, not the easiest game, not the easiest today, but คือสตรีมตั้งแต่แดดส่องตรงประตูอะจนตอนเนี้ยเช้ามืดสนิทอะเพิ่งจบคู่เดียวอะ이주 선수와 오늘 정말 다사다난 하루였지만 개막전 승리와 함께 이주 선수의 첫 번째 퍼즐 คู่3ไม่แข่งวันนี้แล้วพูดจริงปะเนี่ย 오늘 소감이 어떠신가요? 퍼시픽 데뷔 경기부터 좀 처음 겪어보는 오랜 시간 퍼즐 때문에 솔직히 정신력 유지하기도 힘들었고 집중하기 좀 힘들었는데 저희 같은 팀 형들이 잘 케어해줘가지고 끝까지 멘탈 잡고 집중해서 잘 이길 수 있었던 것 같아서 좋습니다. Well, with the long tech pause, it was hard to keep myself focused and concentrated, especially because this was also my Pacific debut. But you know, my teammates, they helped me stay concentrated and also they kept the mood up and the vibe up. So props to them. I was able to perform very well, and we were able to walk away with the win. ไหนเขาประกาศตรงไหนว่าคู่3ไม่แข่งวันนี้อันนี้ดูในเว็บมันบอกว่า4 ทุ่มครึ่ง 2주가 미래다. 이렇게 얘기를 하셨는데 좀 동의하시나요? Now I want to quote Trover on the next question because he kept saying สรุปแข่งไม่แข่ง is the future man. เพราะจริงๆแล้วอยากดูเนี่ยอยากดูเซต้าโกลบอลอีสปอร์ต 그럼요. Yes, of course. All right, Izu, you definitely proved yourself today and surprised all of us with what you can do. What are your expectations for this year and also many more years to come? ถ้าเกิดว่าถ้าคู่3แข่งวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันคู่3แต่ถ้าคู่3ไม่แข่งเราเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเราเจอกันพอแล้วนานไปป้า7 ชั่วโมงอ่ะถ้าดูต่อคือ10 ชั่วโมงอ่ะขยันไหมป่ะไหนขอดูนี่มีคนขยันไหมโอ้โหขยันกันใหญ่เลยพี่นี่ขยันจัดเลย이 게임의 페이커는 누구냐 했을 때 제 이름이 나오게끔 แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาจจะลองเปิดสตรีมคู่ Twitch แล้วเดี๋ยวไปลองเซตอัพ TikTok Well, for this year, I want to win the Pacific Trophy, and I just want to be remembered as a player that when someone asks who is the faker of Valorant, and everybody says Izu. Now, give it up for Izu, everybody. 승리 축하드립니다. 감사합니다. And we also have a special celebration for the fans on site. You have to sign this penguin with a marker. 사인하시고요. 배에다가 해주세요. Right in the stomach. Special because this is his first win. All right. And he's gonna throw it to wherever. So make sure you make some noise, everybody. Who wants the penguin? 던져주시면 됩니다. 힘껏 던져주세요. All right, congratulations. Now, congratulations, Izu, once again. Thank you for the interview, and I'm gonna let you go. Go get some sleep. Well done tonight. Well, the night is still young, everybody, but I'm not getting any younger, so I'm gonna toss it over to the desk. 제일 큰 세계 대회에서 한번 우승컵을 들어보고 싶어요. 챔피언스는 또 중요한 대회니까 모든 선수들이 기다려왔던 무대죠. 챔피언스 우승이 목표예요. 진짜 우승밖에 없는 것 같아요. 무조건 이제 우승해야 되고 발로란트 챔피언스 우승 트로피 아닐까요? 마스터즈는 챔스를 가기 위한 하나의 길일 뿐이니까 챔피언스를 기약하고 챔피언스는 또 중요한 챔피언스 우승이 우승 못하는 제일 큰 세계 대회에서 가기 위한 이제 저희 길을 이제 챔피언스 우승과 우승하고 당당히 트로피를 들어올려고